Þegar framhaldið á Alþingi, útbýtt á fundinum á þingskjali 893 matvælaframleiðsla á Íslandi, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra á þingskjali 911, kostnaðargreining í heilbrigðiskerfinu, það er fyrirspurn flutningsmaður Hanna Katrín Friðriksson, á þingskjali 912, krosseignatengsl í sjávarútvegi, fyrirspurn flutningsmaður Þorsteinn Víglundsson, á þingskjali 913, gæsluvarðhald og gæsluvarðhaldsúrskurðir, fyrirspurn flutningsmaður Þorsteinn Víglundsson, á þingskjali 914, tillögur Lögmannafélags Íslands gjafsóknarreglur, það er fyrirspurn flutningsmaður Helgi Hrafn Gunnarsson, og á þingskjali 915, vefjagigt, fyrirspurn flutningsmaður Halla Signý Kristjánsdóttir, og á þingskjali 916, kosningar til sveitarstjórna, frávísunartillaga frá Bergþóri Ólasyni. Forseti gat þess við upphaf þingfundar í morgun að hann ráðgerði atkvæðagreiðslur nú eftir hádegishlé. Af þeim verður hins vegar ekki að sinni, en forseti mun skoða það þegar líður á daginn hvort ástæða sé til þess að láta boða atkvæðagreiðslur, og þá verður það gert með SMS-skjali, með sendingu með að minnsta kosti 30 mínútna fyrirvara. Nú er tekið fyrir 10. dagskrármálið. Það er sérstök umræða, tollasamningur við ESB og Íslands landbúnaðarvörur. Málshefjandi er hv. þingmaður Birgir Þórarinsson. Hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson verður til andsvara. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti. Íslensk stjórnvöld undirrituðu tollasamning við Evrópusambandið ESB landbúnaðarafurðir haustið 2015. Samningurinn tók gildi 1. maí síðastliðinn. Nú þegar samningurinn hefur tekið gildi er nauðsynlegt að ræða það hér í sérstakri umræðu hvaða áhrif hann kemur til með að hafa á íslenska búvöruframleiðslu. Hversu vel var staðið að samningsgerðinni og hvaða áhrif það hefur á samninginn að Bretland, okkar stærsta og besta markaðssvæði, kemur til með að hverfa úr samningnum á næsta ári við útgöngu Breta úr ESB. Herra forseti, ég mun nú tiltaka hér á eftir nokkur atriði sem ég tel að sýni glögglega ekki var nægilega vel staðið að samningsgerðinni fyrir Íslands hönd og hversu óhagstæður samningurinn er Íslandi. Í fyrsta lagi endurspeglar samningurinn ekki stærðarmun markaðanna. Markaðssvæði ESB telur 500 milljónir manna en Ísland 350.000 manns. Öll almenn sanngirnissjónarmið mæla með því í samningum sem þessum að tekið sé tillit til stærðarmunar markaða. Það var til dæmis gert í samningum Alþjóðaviðskiptastofnunarinnar landbúnaðarvörur frá 1995. Þetta er grundvallaratriði í samningsgerð að báðir aðilar megi vel við una. Því er ekki fyrir að fara í þessum samningi. Tökum innflutning á ostum sem dæmi. ESB fær að flytja til Íslands 230 tonn af sérostum. Og hvað er sérostamarkaðurinn á Íslandi stór? Jú, hann er 240 tonn. Þessi 240 tonn eru framleidd í Búðardal og þar starfa 25 manns. Ég spyr, er pláss fyrir 230 tonn aukalega frá ESB inn á okkar litla markað? Svarið er nei, að sjálfsögðu ekki. Og hvað fáum við Íslendingar í staðinn? Við fáum ekkert. Við fáum ekkert að flytja af sérostum til ESB. Ekki neitt. Ostainnflutningur ESB til Íslands í þessum samningi nemur 12–15% af markaðnum á Íslandi. Og þá er átt við almenna osta og sérosta. Útflutningur okkar til ESB er brotabrot af markaðnum í ESB. Það sjá það allir að þetta er hróplegt ójafnvægi. Við þetta bætist svo enn meira ójafnvægi sem er að tollfrjálsar innflutningsheimildir til Íslands á sérostum taka gildi í einum áfanga, en trappast ekki inn á 4 árum eins og útflutningsheimildir Íslands til ESB. Og undir þetta skrifaði samninganefnd Íslands. Þetta kallar hæstv. Landbúnaðarráðherra tækifæri fyrir íslenskan landbúnað. Þetta kalla ég að semja af sér. Í öðru lagi vil ég nefna sérstaklega að engin úttekt fór fram á áhrifum samningsins á innlenda búvöruframleiðslu. Það er mikill annmarki á þessum samningi. Í alþjóðlegri samningatækni er það grundvallarregla að hafa víðtækt og gott samráð við hagsmunaaðila.
ESB hafi til að mynda reglulegt samráð við sína hagsmunaaðila í þessari samningsgerð. Fyrir því hef ég öruggar heimildir. Íslenska samninganefndin vissi ekki hvaða áhrif samningurinn myndi hafa á íslenska búvöruframleiðslu þegar hún skrifaði undir. Auk þess sem samráð við hagsmunasamtök bænda á Íslandi í samningsgerðinni var lítið sem ekkert. Þetta er verulega ámælisvert. Í þriðja lagi hefur sú breyting átt sér stað eftir að samningurinn var undirritaður. Á okkar stærsta og besta markaðssvæði Bretland er að ganga úr ESB og þar með tollasamningnum. Bretlandsmarkaður er annar stærsti markaður ESB með 66 milljónir íbúa. Fullkomin óvissa er hvaða áhrif þetta kemur til með að hafa fyrir okkur. Það má til dæmis nefna það að skyrkvótinn okkar, sem er ágætur eða rúmlega 3.600 tonn, var hugsaður á Bretlandsmarkað. Við vitum ekkert hvað verður hann. Samhliða þessu hefur sterlingspundið fallið 30–35% frá því að samningurinn var gerður. Þessir þættir hafa afgerandi áhrif á útflutningsforsendur Íslands á skyri til Bretlands og má segja afdráttarlaust að forsendubrest sé að ræða. Herra forseti, tollasamningurinn við ESB setur innlenda búvöruframleiðslu í mjög erfiða stöðu, ekkert var gripið til mótvægisaðgerða vegna samningsins af hálfu stjórnvalda, þrátt fyrir að starfshópur á vegum landbúnaðarráðherra hafi mælt fyrir svo. Bændur eru mjög óánægðir með samninginn, hafa miklar áhyggjur af honum enda hefur hann áhrif á íslenskan landbúnað, áhrif sem skipta milljörðum. Í ljósi ofangreinds vil ég spyrja hæstv. Landbúnaðarráðherra, hefur hann ekki áhyggjur af áhrifum samningsins á íslenska búvöruframleiðslu eins og forysta bænda? Hvers vegna hefur ekki verið gripið til mótvægisaðgerða? Hvaða rök mæla gegn því að óska verði eftir því að samningur verði tekinn upp að nýju vegna breyttra forsenda? Og að lokum, er eðlilegt að gera samning sem þennan þar sem hallar svo augljóslega á annan samningsaðilann, íslenskan landbúnað? Til máls tekur hæstvirtur sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. Málshefjanda frumkvæði þessar umræðu sem hér á sér stað. Við höfum skipst aðeins á skoðunum þetta mál í óundirbúnum fyrirspurnum sem að gefa ekki tækifæri til mjög mikillar eða djúprar umræðu. Þannig að það er ánægjuefni að við séum þó komin á þennan stað að við séum að ræða þetta sérstaklega, þó svo að ég sé ekki aðili að þeirri samningsgerð sem að hv. þingmaður harmar svo mjög að skuli liggja fyrir. Þetta er eins og kom fram í máli hans samningur sem að unnið var alllengi. Hann hófst í rauninni að samningsgerðin hófst meðal annars af hálfu íslenskra stjórnvalda árið 2012, ekki að frumkvæði stjórnvalda heldur að frumkvæði sláturleyfishafa og samtökum afurðastöðva í mjólkuriðnaði aukinn markaðsinngang til Evrópu og stjórnvöld lögðu upp í þá vegferð með samfélaginu og endar á þann veg að 17. september árið 2015 þá er þessi samningur gerður. Að sjálfsögðu við skiptar skoðanir fólks eins og eðlilegt er þegar við erum að takast á stór hagsmunamál, en þetta hefur tekið tíma og tók tíma að koma þessum samningi til enda, 3–4 ár. Og af því að hér var spurt hvort það sé möguleiki hjá því að segja þessu upp örugglega vegna breyttra forsenda eins og ég skildi hv. þingmann, og hann er þá að vísa til þess að Bretland sé í útgöngu viðræðum við Evrópusambandið, og ég held að ég geti fullyrt það að Bretar sjá ekki einu sinni fyrir endan á því samtali milli Evrópusambandsins og Bretlands og því síður Evrópusambandið, og hvað þá við Íslendingar sem að sitjum þar ekki einu sinni á hliðarlínunni en fylgjumst með því sem þar er að gerast. Þá held ég að sé dálítið snemmt að spá fyrir það með hvaða hætti við getum tekið upp slíka samninga við Breta. Ég vil nefna það hér að því að hér er spurt hvort að ég hef ekki áhyggjur af þessu fyrir íslenskan landbúnað, þessum samningi. Þá vil ég nefna það hér í þessu sambandi, ég held að sé ágætt að hafa það á hreinu, að samkvæmt þessum samningi sem að hér er til umræðu, þá voru felldir niður tollar á rúmlega 340 tollskrárnúmerum.
lækkaðir á 23. Af þessum 340 númerum þá báru þá þegar 244 númer engan toll. Þannig að þetta hafði engin áhrif á þann stabba. Með samningnum hins vegar skuldbatt Ísland sig til þess að setja þessi 244 númer áfram bara að halda þeim í 0 tolli. En af hinum 100 númerunum sem eftir standa eða út að standa, þar er að ræða unnar landbúnaðarvörur svokallar og stærstu flokkarnir þar í eru pizzur, pasta, súkkulaði, bökunarvörur, kökur, brauð, keks og súpur og svo framvegis. Þannig að innihaldið að þessu leytinu til virðist ekki hafa mjög mikil áhrif á okkur, en það sem er að gerast og hefur gerst, og við sjáum það bara í vaxandi innflutningi á kjöti til dæmis, að við erum að flytja inn á árinu 2017 3.600-700 tonn af nauta-, svína- og alifuglakjöti, þrátt fyrir að kvótinn sé ekki nema 778 tonn. Þannig að eftirspurnin innanlands, henni er mætt með innflutningi á kjöti til dæmis á fullum tolli. Og það er umhugsunarvirði bæði fyrir okkur sem að hér stöndum og síðan ekki síður bændur, og ég veit til þess að bændur sjá í þessu tækifæri til þess að auka sína framleiðslu hér innanlands og jafnvel að hækka verð ef að því er að skipta. Þegar það er fullyrt síðan hér að ekki hafi verið gripið til mótvægisaðgerða af hálfu ríkisins á grundvelli þeirra tillagna sem að landbúnaðarráðherra bárust 2016, þá er það rangt. Það voru 8 tillögur í þessum pakka. 2 eru komnar til fullra framkvæmda. Það er verið að vinna á fullu gasi í 3 þeirra og þá standa væntanlega 3 út af, og það er nú sú staða sem að uppi er varðandi þessar 8 tillögur þar sem fullyrt er að það hafi ekki verið gripið til neinna mótvægisaðgerða. Þetta er staðan í þeim efnum. Ekki að fullu lokið, það skal alveg viðurkennt, en ég leyfi mér samt engu að síður að fullyrða að þær munu ekkert allar komast til framkvæmda, en ég mótmæli því þegar því er haldið fram að það hafi ekkert verið unnið í þeim. Það er einfaldlega ekki rétt og það er miður ef umræðan er tekin á slíkum forsendum. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, ég vil byrja á að þakka málshefjanda hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir að hefja þessa umræðu. En ég held að við séum óhætt að fullyrða að öll viljum við sjá öflugan og traustan landbúnað á Íslandi. Við erum stolt af íslensku landbúnaðarvörum og öll segjum við sögur af því hversu hreinn og grænn íslenskur landbúnaður er þegar við fáum tækifæri til þess. Það er því í mínum huga mjög mikilvægt að við styðjum vel við íslenska landbúnað og uppbyggingu hans. En ég verð að viðurkenna að ég tel að beiting tolla sé alls ekki besta leiðin til þess að gera það. Herra forseti, satt best að segja hef ég aldrei skilið almennilega að bændur séu ekki einmitt stærsti þrýstihópurinn á að Ísland gangi í Evrópusambandið. Enda ófáir sem að leggja mikið í landbúnaðarmál og Evrópusambandið. Ég bjó til að mynda í Skotlandi tíma og hitti þar meðal annars bændur í Hálöndunum sem voru mjög ánægðir einmitt með þau tækifæri til nýsköpunar og bættrar nýtingar lands síns sem að Evrópusambandið hafi fært þeim með beingreiðslum og grænum styrkjum. Það eru fáar atvinnugreinar jafn mikilvægar fyrir okkur Íslendinga og landbúnaður og það eru mikil sóknarfæri í landbúnaði og mikilvægt að styðja vel við landbúnað til að mynda með því að endurskoða búvörusamninga með það að markmiði að bæta kjör og aðstæður bænda en sömuleiðis að tryggja neytendum sanngjarnt verð og gæði. Þannig þarf að draga úr samtengingu framleiðslu og stuðnings ríkisins og færa stærri hluta stuðningsins við landbúnað til sjálfbærrar nýtingar landsins. Samfylkingin leggur áherslu á að styrkjaumhverfi landbúnaðarins tryggi einmitt rekstraröryggi og afkomu bænda og að rekstrarumhverfi landbúnaðarins sé með þeim hætti að það styrki byggðir, auki frelsi bænda og leiði að sér hagkvæma og vistvæna gæða framleiðslu. En það tryggjum við ekki með endalausum verndartollum, heldur einmitt með því að styðja bændur beint og við landbúnað. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, það er ljóst að með þessum tollasamningi sem hér er til umræðu felast bæði tækifæri og áhætta.
tækifærin liggja í stórauknu aðgengi íslenskra afurða, skyrs, lambakjöts, tollfrjálst inn í Evrópusambandið. Er það sérstaklega mikilvægt í tilfelli skyrsins fyrir íslenska kúabændur, en umfram framleiðsla hefur verið flutt út í formi dufs þegar tollkvótar skyrs hafa klárast með tilheyrandi tekjutapi fyrir kúabændur. Í tilfelli lambakjötsins er það mikilvægt í ljósi alvarlegrar stöðu sauðfjárbænda sem rétt er að minna á hér. Ef sauðfjárræktin á ekki að minnka verulega að umfangi þarf að finna aukinn markað fyrir það kjöt. En það er líka áhætta fyrir svína- og alifulla ræktendur, fyrir kúabændur og óbeint fyrir sauðfjárbændur líka. En það er rétt að minna á að kúabændur eru í hálfgerðri spennitreyju í núverandi kerfi. Verðlagsnefnd ákveður verðið á stærstu tekju- og gjaldaliðum, stundum líða mörg ár á milli ákvarðana, en síðast var heildsöluverð á mjólk breytt 1. janúar 2017. Stóri vöruflokkar eru seldir undir hráefniskostnaði og því verður afurðafélag bænda að selja aðrar vörutegundir, þar á meðal sérosta, á hærra verði til að dekka þann kostnað. Þetta kerfi á sér djúpa rætur í kjarabaráttu bænda fyrr á árum. En ég ætla að beina spurningu til ráðherra. Sér ráðherra fyrir sér að það geti verið hluti af þessu að takast á áskoranir sem felast í tollasamningnum, að breyta fyrirkomulagi verðlagsnefnda líkt og kveðið er á í búvörusamningum frá 2016 og hver er hin pólitíska sýn ráðherra á hvernig skuli breyta. Einnig hver er hin pólitíska sýn ráðherra á magn tolla þeirra vörutegunda sem enn bera toll. Í 13. grein samningsins starfsskilyrði nautgriparæktar frá 2016 er talað að landbúnaðarráðherra beiti sér fyrir því að magn tollar á undarunnum dufti og ostum verði uppfærð til að endurspegla breytingu á verðlagi síðan þeir voru settir á. Tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðvesturlands, Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, þetta er ekki ný umræða. Byrjum á neytendum. Fyrir 3 árum síðan gaf Viðskiptaráð Íslands út bækling þar sem heitir Hverjar eru okkar ær og kýr, þar sem fram kemur að með leyfi forseta sé litið til allra heimila myndi afnám tolla skila neytendum 10 milljarða króna á ári í formi lægra vöruverðs. Og með leyfi forseta afnám tolla á landbúnaðarvörur myndi spara fjölskyldum 80.000 krónur í matarútgjöld á ári. Þetta skiptir máli. Þetta eru neytendurnir. Þegar það kemur að búvöruframleiðendum skulum við horfa til á hvað megin forsendur eða megin ástæður fyrir álagningu á tollum á innflutt matvæli og það var tekin saman greinargerð hjá stjórnvöldum undir stjórn Geir H. Haarde, þannig eins og ég segi, þetta er ekki ný umræða, en þar kemur fram, skulum byrja númer 4, tekjuöflun ríkissjóðs, það er afgreitt á þann hátt að það voru einhverjir 150 milljónir sem voru þá inn en áætluðu það í formi meiri umsvið að myndi koma 900 milljónir til baka, þannig að ríkissjóður myndi græða á þessu. Þriðja atriði, neyslustýring, það er að tollum beitt til að draga úr eftirspurn á vörum sem taldar eru óhollar eða óæskilegar. Það eru alls konar sykurskattar og svo framvegis aðrar leiðir sem eftir að fara í því efni. Númer 1, vernd fyrir innlenda búvöruframleiðslu. Og já, það eru hagsmunir sem þarf að horfa til. Að verja innlenda búvöruframleiðslu á alls konar forsendum og það er alls konar gildi sem liggja þar á baki og það er alveg málefnalegt að skoða og horfa til þess. Og í sér lagi fyrst hún hefur verið til staðar að hún sé ekki þá felld úr gildi nema á þá málefnalegum forsendum og með þá þannig alls konar mótvægisaðgerðum að það kom ekki harkalega fram við búvöruframleiðendur. Og þá er spurning, hvað er hægt að gera? Nú, það er til dæmis hægt að gera það að fyrst að tollar eru svona óskilvirk leið. Þeir kosta neytendur svo miklu meira heldur en ígildi verndarinnar fyrir búvöruframleiðendur að ná þessum peningum inn með öðrum hætti, fella niður tollana, ná hann þessum tekjum, skila þeim til búvöruframleiðenda í formi styrkja en afgangurinn myndi skila sér í lægra matvælaverði og ríkissjóður myndi græða pening. Neytendur græða, búvöruframleiðendur græða, stjórnvöld, ríkissjóður græða. Við græðum öll að fara þá leiðina. Nema hvað að tollaverndinni er svolítil vernd til lengri tíma og skulum tala það í næstu ræðunni. Forseti biður hv. þingmenn að virða tímamörk. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis afsakið, Líneik Anna Sævarsdóttir.
Virðulegi forseti. Hér ræðum við áskoranir sem fylgja tollasamningi ESB og Íslands landbúnaðarvörur. Samningurinn staðreynd og hluti af því viðskiptaumhverfi sem við höfum skapað okkur. Honum fylgja áskoranir og honum fylgja líka tækifæri fyrir bændur ef rétt unnið úr aðstæðum. Það mikilvægt að stjórnvöld og löggjafinn búi íslensku landbúnaði þannig starfsumhverfi að þessi tækifæri nýtist. Meðal þess sem þarf að fara í strax að ljúka vinnu við þær 8 aðgerðir sem skilgreindar hafa verið sem mótvægisaðgerðir vegna tollasamninga. Þær aðgerðir voru skilgreindar af breiðum starfshópi á vegum sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra á árinu 2016. Það eins og hæstv. Ráðherra gerði grein fyrir áðan, þá eru 2 af tillögunum komnar til framkvæmda, 3 í vinnslu og 3 hefur ekki enn verið tekin ákvörðun. Ég vil því hvetja hæstv. Ráðherra til þess að hraða vinnunni við þessar aðgerðir, því það enn tími til stefnu, því að samningarnir kom ekki að fullu til framkvæmda fyrir árið 2021. Eina aðgerðunum sem í vinnslu lýtur að gæðakröfum til innfluttra vara og vil ég brýna hæstv. Ráðherra til að fara hratt og vel í gegnum þá vinnu, því það hlýtur að verða lágmarkskrafa íslenskra neytenda að sú matvara sem seld hér á landi sé framleidd undir sömu kröfum og gerðar eru til matvælaframleiðslu hér. Þetta eru kröfur aðbúnað búfjár, heilbrigði búfjár, sjálfbærni við framleiðslu og kolefnisfótspor við framleiðslu og á leið til neytenda. Annað væri mikill tvískinnungur. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurlandskjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti, það var Suðurkjördæmi sem ég kem úr. Virðulegi forseti, ég vil þakka málshefjanda, hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni, fyrir að hefja máls á þessu hagsmunamáli bænda, sannarlega, og okkar allra. Þessi tollasamningur ESB og Íslands sem tekur gildi nú 1. maí. Þetta getur sett landbúnaði mjög erfiða stöðu og ljótt að heyra ef að ekkert samráð verið haft við hagsmunaaðila, eins og hv. málshefjandi kom hér inn á. En ég vil líka minna á það að ályktun búnaðarþings núna frá því í mars var sú að búnaðarþing krefðist þess að ríkisstjórn Íslands og Alþingi taki afstöðu með innlendri matvælaframleiðslu með því að styrkja tollavernd íslensks landbúnaðar, og krafan var sú að þessum samningi yrði sagt upp af hálfu Íslands. Svo mörg voru nú þau orð. Íslenskur landbúnaðarveruleiki, heilbrigði íslenskrar landbúnaðarframleiðslu mjög mikill. Lyfjanotkun í íslenskum landbúnaði mjög lítil ef miðað við notkun sýklalyfja í Evrópu. Sem dæmi má nefna í ferskum kjúklingi á kjötborum í Evrópu hefur mælst meira en helmingur varanna sýktur af salmonellu og kamfólibakteríu. Íslenski kúa- og sauðfjárstofninn að mestu lausir við þá dýrasjúkdóma sem Evrópulöndin að kljást við og eru þar landlægir. Þetta eru verðmæti sem ekki má fórna. Í staðinn fyrir það þá lausnin sú auðvitað að flytja hingað inn miklu meira magn af landbúnaðarafurðum sem fjöldaframleiddar eru fyrir risamarkaði Evrópu með sýklalyfjaaðstoð. Á tímum þegar við tölum mikið að minnka mengun í öllum kemum samfélagsins á að flytja vörurnar hingað alla leið með tilheyrandi mengun og rústa innlendri framleiðslu í leiðinni og taka áhættu með að bera hingað sjúkdóma sem við blessunarlega höfum verið laus við hingað til. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, afstaða Íslands almennt til samvinnu og samstarfs við önnur ríki mun ráða
meiru þjóðarhag en nokkru sinni fyrr núna í sögunni að mínu mati. Það gildir einu hvert litið í samfélaginu, hvort að viðfangsefnið lýtur að vörnum landsins, umhverfismálum, menningu og efnahagsmálum og viðskiptum og neytendavernd. Sérhvert skref í alþjóðasamvinnu sem við höfum tekið að mínu mati, hvort sem það væri NATO, EFTA, EES og ýmsir fríverslunar- og tollasamningar sem við höfum gert, þeir hafa bætt efnahag landsins og eflt leið velferð fólksins alls í landinu. Í samfélagi þjóðina erum við Íslendingar nefnilega ekki eyland, við erum hluti af heild og við erum ekki bara í þessu að vera hluti af heildinni til að hafa af evrópskum nágrönnum okkar ýmislegt gagn, heldur líka til þess að leggja okkar af mörkum. Og við sem trúum því að þátttaka í alþjóðasamvinnu skili samfélaginu meira en einangrunarhyggja, við sem trúum á að frjáls og opinn markaður sé meira til heilla fyrir fólk, fyrir fjölskyldur, neytendur en hindranir og alls kyns tálmanir, við sjáum tækifæri í svona alþjóðasamningu sem við erum að ræða eins og hér tollasamningu þar sem verið að lækka tolla á ýmsum nauðsynjavörum til íslenskra heimila. Og það þarf einhver að segja mér það tvisvar ef að ríkisstjórn undir forystu Framsóknarflokksins þá og í samvinnu við Sjálfstæðisflokkinn hafi ekki haft samvinnu og samtöl við helstu hagsmunasamtök. Ég bara geng út frá því að það hafi verið gert, enda eðlilegt að samráð hafi verið haft bæði við bændur sem neytendur. Við skulum vera minnug þess að einn stærsti útgjaldaliður íslenskra heimila á eftir vaxtakostnaði, og auðvitað það herkostnaður við íslensku krónuna, það matarkarfan. Matarkarfan á Íslandi 20% dýrari hér heldur en annars staðar í Evrópu. Að lækka matvælakostnað heimila því ein mesta kjarabótin fyrir fjölskyldurnar og eitthvað sem við öll eigum að hafa í huga núna, ekki síst þegar kjarasamningaviðræður eru yfirvofandi. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka málshefjanda hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir að hefja umræðu á þessu þarfa máli og hæstv. ráðherra viðstaddur umræðuna. Og vil byrja á því að nefna að forysta bænda hefur sagt að þessi tollasamningur sé fáheyrður, óbilgjarn og ósanngjarn. Horfum til dæmis á Bretlandsmarkað sem okkar besti og auðveldasti markaður. Fraktinn ódýrari og markaðssvæðið það næststærsta innan ESB. Besti parturinn í þessum samningi, skírkvótinn, var einmitt hugsaður á þennan markað. Þetta ríkir nú fullkomin óvissa vegna úrsagnar Bretlands úr ESB. Ef ekki rétt að taka upp þennan samning við svo verulega breyttar forsendur, þá veit ég ekki hvenær það rétt, ef það ekki núna. Það þarf ekki einhverja sérfræðinga í samningum til að sjá að það hljóta allir að sjá. Það himinn og haf á milli þeirra áhrifa sem þessi samningur hefur á íslenskan landbúnað eða landbúnað í ESB. Hæstv. forseti, í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar beinlínis gert ráð fyrir því að bændur fái lakari kjör ár frá ári. Bændastéttin eina stéttin sem sætir því í þessari áætlun á meðan kaupmáttur eykst alls staðar annars staðar. Þá tekur til máls hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. málshefjanda þessa umræðu og ég myndi nú beina þeim orðum til hv. þingmanns Birgis Þórarinssonar. Hann kannski frekar átt að fara fram á það að fari fram opinber rannsókn á því hverjir gerðu þennan tollasamning sem hann tekur hér til umtals og síðan hvernig unnið var úr honum hér í þinginu, og vil bara benda á það þegar Alþingi afgreiddi hér búvörusamninga haustið 2016, þá var það bændum ljóst og það var allum þingheimi ljóst að það hékk algjörlega saman úrvinnsla búvörusamninga sem þá hefðu verið gerðir til 10 ára og þá voru afgreiddir í þinginu og þessi tollasamningur sem hér til umræðu. Og þar var brugðist til mótvægisaðgerða, þar var verið að bregðast við þessum stóru breytingum sem sannarlega verða núna 1. maí. Þetta einhverjar mestu breytingar í starfsskilyrðum íslensks landbúnaðar sem orðið á seinni árum. Og þá skiptir máli hvernig við höldum áfram að vinna úr því, hvernig við höldum áfram að mæta þessum stóru breytingum. Efnislega ætla ég ekki að dæma þennan tollasamning og hvernig hann uppbyggður í þessu sinni, heldur einungis að horfa til þess
hvernig við getum síðan áfram unnið með það að standa vörð íslensku framleiðsluna, hún standist þessa samkeppni sem kemur og framkvæmd tollasamningsins og breyting hans náttúrulega að falla hér til á þeim tíma sem náttúrulega óskaplega erfitt að takast á við. En ég horfi til þess að við þessar stóru breytingar sem nú eru að verða, að þá verði afurðastofa bænda líka að bregðast við með þeim hætti og sú grundvallarbreyting að verða á íslenskum markaði með íslenskar búvöru með þessum stóru innflutningsheimildum hingað sem að hv. málshefjandi sannarlega rakti hér og ég tek undir, að sameining afurðastöðva verður að eiga sér stað. Ég get vel séð fyrir mér vegna þessar eðlisbreytingar sem eru orðið hér á markaði, á sláturhúsamarkaðurinn eða kjötvinnslugeirinn geti þurft að sameinast í eitt fyrirtæki. Mér sé engin efnisleg rök fyrir því lengur að halda því fram að það þurfi með einhverjum hætti að tryggja einhverja samkeppni hér á innanlandsmarkaði þegar þessi stóra breyting hefur orðið, þar sem við getum sagt að við horfum til þessa stóra markaðar í heild sinni. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, tollar eru tímaskekkja, tollar eru tímaskekkja, tollar eru tímaskekkja. Ég get í rauninni ekki verið skýrari, herra forseti. Að því sögðu þá ég hlynntur því að íslensku bændur búi við stuðning frá hinu opinbera. Tollaleiðin hins vegar ekki góð leið til þess. Það hefur verið margsannað, en þetta eitt af það fyrsta sem ég kenndi nemendum mínum í viðskiptafræði í háskólanum. Tollaleiðin bæði vond fyrir bændur og neytendur. Hún hækkar verðið, dregur úr nýsköpun og reynir að bjaga markaðslögmálin sem afar erfitt að gera á neytendamarkaði. Stuðningsleiðir í landbúnaði sem trufla bæði framleiðslu og eðlileg utanríkisviðskipti eru margar dæmdar til að mistakast. Hin skynsamlega leið til stuðnings á landbúnaði og dreifðari byggðum eru beingreiðslur og grænir styrkir. Herra forseti, núverandi landbúnaðarkerfi eitt af dýrasta í heimi og það því slæmt fyrir skattgreiðendur en einnig kerfið óhagkvæmt fyrir neytendur sem greiða hærra verð en ella og búa við minna úrval. En landbúnaðarkerfið einnig slæmt fyrir bændur sem margir hverjir hafa það slæmt fjárhagslega. Kerfi sem þjónar engum eða fáum eru ekki góð kerfi. Því tel ég að við eigum að fara í róttæka endurskoðun á stuðningskerfum landbúnaðarins þannig að hagsmunir bæði bænda og neytenda verði í forgrunni. Við viljum öflugan landbúnað og örugg matvæli þannig að bændur geti lifað á mannsæmandi kjörum. Við viljum líka kerfi sem þjónar neytendum en hagsmunir neytenda og bænda eru ekki andstæður. Við getum einfaldlega gert betur fyrir báða þessa hópa. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, ég þakka hv. málshefjanda Birgi Þórarinssyni þessa umræðu og fagna því að þetta sé rætt. Ég fagna líka hv. Samþingmaður hans og þingflokksformaður Miðflokksins, Gunnar Bragi Sveinsson, hér í salnum því að það nú fáir hér inni sem bera meiri ábyrgð á einmitt umræddum samningi en hv. þingmaður þegar hann var hæstvirtur ráðherra. Svo ég vitni í hann sjálfan í fréttdaginn sem að samningurinn var gerður, með leyfi forseta. Þetta fagnaðarefni fyrir íslenska neytendur sem munu sjá þess stað í lækkuðu matvöruverði og útflytjendur sem munu vafalaust nýta sér þá möguleika sem í þessum samningum felast. Það var sagt samningana þá. Virðulegur forseti, sama hverju og einu okkar hér kann að finnast, þá lítur alþjóðasamfélagið á tolla sem nokkuð svona verðmæti. Okkur getur fundist eitthvað það prívat og persónulega en þannig nálgast alþjóðasamfélagið það. Og mér hefur alltaf runnið að pínulítið til rifja að þáverandi stjórnvöld nálguðust þessar viðræður ekki sem viðskiptasamninga hagsmuni. Í það minnsta allt of lítið. 350.000 manna ríki samdi við 350 miljóna manna bandalag og því miður var allt of lítið gert af því að nálgast þetta sem viðræður hagsmuni. Ég treysti því að hæstv. utanríkisráðherra og hæstv. ríkisstjórn slái klárinn þegar kemur að því sem lítur að útflutningi gagnvart frá íslenskra afurða.
sem andlag þess sem flutt hingað inn. En mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra aðeins út í afstöðu hans gagnvart tillagna sem birtust í skýrslu starfshóps tollasamninga frá 2016. Sérstaklega þá starfshóp sem greini stöðu íslensks landbúnaðar gagnvart mögulegum breytingum í alþjóðlegu viðskiptaumhverfi. Hvort hver afstaða ráðherra til þess starfshóps, einhver vinna hafin við hann, eða kannski mögulega komin af stað, eða ráðherra til í að upplýsa okkur það. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, svo ég haldi áfram með hugmyndina í fyrri ræðum, þá erum við með þessa hagsmunaaðila, við erum með búvöruframleiðendur og svo oft hagsmunir raunverulegu búvöruundir framleiðandana, þar að segja einstaklingana eða bændana, hann ekkert sérstaklega góður og við vitum það nú öll sömulega. Við erum kannski svona millimenn sem hagnast kannski mest og kannski mest í það að verja þetta kerfi nákvæmlega eins og það Stefna Pírata í þeim málum það að greiðslan á að ganga beint til bænda, ekki að fara í einhvers konar vernd fyrir milliaðila í þessu öllu saman, samkeppnisvernd og svo framvegis. Greiðslan að ganga beint til bænda, en að þessi tollavernd eða ígildi tollaverndarinnar sem að hækkar verð fyrir neytendur og skila sér bara að hluta til búvöruframleiðenda ekki rétta leiðin til þess. Ef það verður að taka ígildi þessarar verndar sem lægra heldur en tollarnir eru og ná þeim peningum inn annar staðar, því að taka tollana burtu en ná þessum peningum og styðja við landbúnaði fyrir sömu upphæð, ígildi sömu upphæðar, að það væri fjárhagsleg staða búvöruframleiðsla á sama stað en neytendur myndu fá það sem umfram skiptir í formi lægra matvælaverðs. En þá kemur tollarnir náttúrulega, það tollar sem að ganga í ríkissjóð og það hefur komið fram, eins og ég nefndi þetta, í skýrslu formanns matvælaverðsnefndar sem að gerði þetta, eins og ég segi, þetta ekki nýtt mál og tíð Geirs H. Haarde, að það myndi skila sér tilbaka, þessi tollar sem eru teknir inn, aukin umsvif þegar tollarnir eru fjarlægir og verða meiri viðskipti, skila sér meira í ríkissjóð heldur en nema tollunum. Þannig að allir græða á þessu nema það sem ég nefndi að tollavernd og ígildina sé lægra í peningum talið, hún öruggari til lengri tíma heldur en ef þú færð það í formi beinna styrkja sem hægt síðan að fjarlægja. Þannig ég myndi segja að það eina sem tapast í þessu öllu saman kannski eitthvað aðeins meira öryggi, en samt sem öryggi innast mjög þröngs kerfis sem að skapar alls konar annars konar neikvæða hvata fyrir framleiðsluna í landinu. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Með tollasamningnum sem gerður var við ESB viðskiptum með landbúnaðarvörur var markmið að koma á gagnkvæmum tollaívilnunum og leið til að auka útflutningstækifærum fyrir íslenska framleiðendur. Í samningnum segir að það að felast tækifæri fyrir íslenska bændur þar sem íslenski markaður sé takmarkaðir. Til þess að þessu markmiði verði náð þarf ríkið að fylgja því eftir, ekkert má gefa eftir svo íslensku landbúnaðar búi ávallt við sanngjörn starfsskilyrði. Hér hefur verið til umræðu sú ákvörðun sem tekin var hér að hraða innleiðingu á auknu kvóta vegna innflutningu á ostum, þannig að hún komi öll til framkvæmda á þessu ári. Að innflutningur á ostum fari úr því að vera 20 tonn í 230 tonn strax. Það hefur verið bent á að gerð hafi verið mistök á innleiðingu á þessu ákvæði svo þetta ákvæði hefði ekki verið virkjað. Virðulegi forseti. Þegar þetta var samþykkt þá var því sérstaklega beint til ráðherra af atvinnuveganefnd að aðgangsheimildum á innri markað Evrópusambandsins fyrir mjólkurafurðir íslenskar verði einnig hraðað eins mögulegt eins og hægt væri. Enda byggist þessi samningur á gagnkvæmum aðgangsheimildum. Það hefur ekki gengið eftir. Og með því að hraða innleiðingu og auknu kvóta á ostum erum við að styrkja einstefnuloka á þessum málum án þess að huga að útflutningsvörum og íslenskum mjólkurvörum samhliða. Það algjört lágmark að sú vinna verði hafin áður en að hraða í innflutningu á ostum því nú þegar búið að opna á það að það verði uppfyllt á allra næstu árum. Hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir talar frjálsan og opinn markað og það sé okkur öllum til heilla hvort sem neytendur og framleiðendur. Ef öllum markmiðum samningsins náð
þá getum við tekið undir það. En hv. þingmaður var ráðherra landbúnaðarmála og átti því að hrinda í vinnslu að koma á aðgangsheimildum fyrir íslenskar mjólkurvörur á Evrópumarkaði. Hvað er að frétta af því? Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis skal það heita, Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti. Hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir sagði í sinni ræðu eitthvað sem svo að í samfélagi þjóðanna værum við ekki eyland. Ég tek undir orð hv. þingmanns að miklu leyti en vil minna hana þó á það að við erum eyland. Við búum hér á eyju út í Atlantshafi. Að hingað verði fluttar inn hráar kjötvörur í stórum stíl stefnir heilbrigði íslensku búfjárstofnana í hættu. En þeir hafa, sökum einangrunar landsins, sem er eyland, blessunarlega verið lausir við flesta þá sjúkdóma sem bændur í Evrópu eru í eilífu stríði við með miklu magni af sýklalyfjum. En ég vil nú ekki klára þessa ræðu mína nema að nefna sérstakt áhugamál mitt sem er almannavarnir. Nú, hvernig koma þær þessu við? Það er að tala um matvælaöryggi. Hversu mikilvægt það er fyrir þjóð sem býr út í miðju Atlantshafi að hafa öfluga matvælaframleiðslu sem hefur burði til að brauðfæða þjóðina. Það er hreinræktað almannavarnamálefni að við höfum getuna til að sjá okkur sjálf hvað matvælaframleiðslu varðar að mestu leyti ef vá stefnir að. Ég vil líka minna á það að hér á Íslandi eru framleiðsluskilyrði allt önnur en í Evrópu og enginn samanburður auðveldur að því leytinu til varðandi stærð framleiðslunnar og kostnaði við öll aðföng, eins og ég benti hér á í minni fyrri ræðu varðandi það að flytja þetta langa leið hingað upp á skerið. Bændasamtökin hafa ályktað að tollasamningur okkar við ESB frá 2015 sem tekur gildi 1. maí næstkomandi verði sagt upp. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég vil vara við þeim hræðsluáróðri sem af og til heyrist hér í þingsal þegar við tölum landbúnaðarmál. Íslenskur landbúnaður þarf ekki að hræðsluáróðra að halda. Við erum með frábæra vöru sem stenst einmitt samkeppni hvaðan sem að hún kemur. Þannig að ég vil vara við því, en ég vil líka benda á því ótrúlega tækifæri sem að felst meðal annars í þessum tollasamningi fyrir íslenska landbúnaðarvöru. Við erum að tala meðal annars að það voru gerð mistök varðandi innflutning á sérostum sem tengjast parmesan og fleiri sérsvæðum innan Evrópusambandsins. Við erum með íslenska lambakjötið og við erum ekki enn á þessum tíma búin að vinna að því að afla okkur landfræðilegra merkingar innan Evrópusambandsins. Í þessu felst gríðarlegt tækifæri fyrir íslenskt lambakjöt sem við vitum öll hér í salnum að er eitt það besta í heimi. Þar eru sóknarfæri. Það eru gríðarleg sóknarfæri fyrir mjólkurvöru, fyrir kindakjöti, fyrir svínakjöt, alifuglakjöt, ost. Þannig að smjör og pylsur. Það er ýmist tækifæri sem við eigum að nýta okkur einmitt og vera frekar kokust. Við eigum að sækja fram fyrir íslenska landbúnað en vera ekki alltaf að koma upp múrum bara til þess að verja eitthvað sem er að mínu mati ekki rétt. Við eigum að halda áfram að styrkja íslenska landbúnað. Við erum að gera það með búvörusamningum með hátt í 16 milljarða á ári. Óbeinir styrki til viðbótar þannig að við erum með tæpa 30 milljarða í styrk til landbúnaðar á ári. Og við viljum styrkja íslenska landbúnað en það verður að vera gert á forsendum frjálsmarkaðar og samkeppnisreglna. Og ég segi þetta hiklaust að því við erum með góða reynslu og góð fordæmi meðal annars innan landbúnaðar þegar við lækkuðum meðal annars tolla á grænmeti. Hvað gerðu íslenski grænmetisbændur? Þeir sóttu, þeir voru með 80% markaðarins en við aukin innflutning, hvað gerðist? Þeir náðu aukinni hlutdeild á íslensku markaði og fóru upp í 90%. Þetta er dæmi það að við Íslendingar og ekki síst íslenski bændur þeir geta svara samkeppni með öflugri þjónustu, enn betri vöru og nýbreytni og nýsköpun innan síns geira. Og það eru ótal tækifæri framundan fyrir okkar íslenska landbúnað og við eigum frekar að fagna svona framsýnu breytingum sem að merkilegt nokk ríkisstjórn Framsóknar og Sjálfstæðisflokksins stóð fyrir á sínu tíma og við eigum bara að styðja það að þær breytingar komi í gegn. Þá er komið að málshefjanda, hv. 3. þingmanni Suðurkjördæmis, Birgi Þórarinssyni.
Herra forseti, ég þakka hæstv. Landbúnaðarráðherra fyrir umræðuna og þeim þingmönnum sem hér tóku þátt. Hæstv. Landbúnaðarráðherra ræddi frumkvæði að þessum samningum. Það er rétt að menn voru að sækja þetta á sínum tíma fyrir aðgang fyrir skyr og lambakjöt og þannig þessi uppruni þessa samnings til kominn, en það hefur líka margt breyst á þeim tíma og það réttlætir heldur ekki það að samningurinn einfaldlega lélegur. Hæstv. ráðherra ræddi mótvægisaðgerðir og það er gott að heyra það að hann að vinna að þeim, en það hefði líka verið fróðlegt að hann hefði bara sagt okkur hverjar þær eru og hvort þær komið til með að bera einhvern árangur. Og síðan var einnig rætt hér það að hver hafi gert samninginn á sínum tíma og þá skiptir það nú ekki höfuðmáli. Samningurinn var undirritaður af Sigurði Inga Jóhannssyni, þáverandi landbúnaðarráðherra, en það hefur verulega breyst margt í þessu síðan 2015 frá því að samningurinn var gerður og það skiptir höfuðmáli í þessari umræðu. Hæstv. Landbúnaðarráðherra hefur sagt að samningurinn sé til hagsbóta fyrir neytendur og það sagði einnig fyrrverandi landbúnaðarráðherra, hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Gott og vel og göfugt markmið, en er það svo að ein stétt, í þessu tilviki bændur, eigi að rýra kjör sín svo aðrir geti haft það betra? Bændur ekki hálaunastétt sem getur tekið á sig launaskerðingu sem nemur á 2 milljarð. Miðflokkurinn vill hag neytenda sem bestan. Miðflokkurinn styður samkeppni í landbúnaði og það gera bændur einnig, en samkeppnin verður að vera á jafnræðisgrundvelli. Það þessi samningur ekki. Samningurinn tekur ekki tillit til samkeppnisfærni íslensks landbúnaðar í Evrópusambandinu. Samningurinn færir íslenskum bændum ekki sömu réttindi í ESB og bændur í ESB fá hér á landi. Miðflokkurinn vill að bændur hafi það gott, eins og aðrir. Í ljósi þess sem hér hefur verið nefnt nauðsynlegt að þessum samningi verði sagt upp af Íslands hálfu og samið verði upp á nýtt. Bændasamtökin hafa ályktað á þennan veg. Í þessu máli eins og svo mörgum öðrum verðum við að sýna staðfestu í samningsgerð hæstv. Landbúnaðarráðherra með hagsmuni heildarinnar að leiðarljósi, bænda og neytenda. Þá tekur loks til máls í þessari umræðu hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég vil sömuleiðis þakka þá umræðu sem hér hefur átt sér stað, menn hafa komið mjög víða við í sínu ræðum, allvíða, svo að það sé sagt. Það er rétt hjá hv. málshefjanda að það hefur margt breyst frá því að samningur var undirritaður. Það er hárrétt. Það var orðið skipti í pólitíkinni meðal annars og menn líta veröldina kannski öðrum augum heldur en gerðu hér fyrr á tíð. Ég vil svara í örstuttu máli þeim spurningum sem til mín hefur verið beint. Varðandi það sem Kolbeinn Óttarsson Proppé spurði já, ég tel það vel koma til greina að skipa þennan starfshóp. Tvímælalaust varðandi fyrirspurn Lilju Rafneyjar verðlagsnefnd, ég tel fulla ástæðu til þess að fara vel í gegnum þetta verðlagningakerfi. Það er alveg augljóst að reynslan af því síðastliðin 2 ár er alls ekki nægilega góð og er ómögulegt að setja hluta heillar atvinnugreinar í þá klemmu sem að hún hefur lent í bara út frá einhverjum pólitískum sviptivundum sem að þarna komu upp. Mönnum hefur orðið tíðrætt hér það að það séu breyttar forsendur út af Brexit. Þangað hafi skyrkvótanum verið ætlað að fara inn á. Dettur mönnum það til hugar að menn hætta að éta skyr og Bretar gangi úr Evrópusambandinu. Það er bara einfaldlega verkefni að semja þá við Breta áframhaldandi aðgengi að þessari gæðavöru. Ég hef fulla trú á því að bændur sem að hér á Íslandi að vinna mjög góða vinn, garðyrkjunni, mjólkinni, hrossum, kjúklingum, svínum, erfiðleikarnir í sauðfjörunni, en í flestum öðrum greinum verið að vinna frábæra vinnu og besta leiðin til þess að styrkja þetta enn frekar að efla og ýta undir stuðning og styrk neytenda í samstarfi við bændur. Það eru full færi til þess og ég hef fulla ástæðu til að ætla það í tengslum við endurskoðun sem að stendur yfir á búvörusamningunum muni menn ná mjög miklum og góðum áföngum og styrkja það umhverfi sem að íslensku landbúnaður ætla að starfa í á komandi árum. Ég hef fulla trú á því og vænti þess að tillögur þar að lútandi muni líta dagsins ljós út úr því nefndastarfi öðru hvoru megin við næstkomandi áramót. Sérstakri umræðu er lokið. Umræðu 4. dagskrármálið verður nú framhaldið. Upptaka samræmdrar vísitölu neysluverðs, þingsályktunartillaga 135. mál á þingskjali 207, nefndarálit 892, þetta er síðari umræða og til máls tekur
Háttvirtur 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, hæstv. Forseti, við tökum nú til við aðra umræðu þessa þingsályktunartillögu sem lögð var hér fram eftir áramót af nokkrum Framsóknarþingmönnum og svona lægsti mögulegi þröskuldur í því að reyna að gera eitthvað fyrir þau heimili í landinu sem eru með verðtryggð lán. Eins og tillagan kom fram á sínu tíma var hún afskaplega loðin og metnaðarlítil og nú eftir breytingar er búið að ganga þannig frá að það hún nákvæmlega teflonúð þessi tillaga, hún gerir ekki neitt. Og mér finnst eiginlega best af öllu að nú er búið að breyta nafninu á henni. Það er búið að breyta yfir nafn og númer og setja hérna nýtt nafn. Nú heitir þetta tillaga til þingsályktunar mat á forsendum við útreikning verðtryggingar. Þessi tillaga er þannig orðuð, herra forseti, að við hefðum alveg eins geta skorað á ríkisstjórnina að ganga í kringum sundlaug og pæla í því hvort þeir ætluðu að drepa tánni í til að kanna hitann í henni. Svo loðin er þessi tillaga. Og það var nú þannig að við fyrstu umræðu þá hafði ég á orði eina setningu úr greinargerðinni hérna sem fylgir, sem hljóðar svona, með leyfi forseta. Ríkisstjórnin mun hefja skoðun á því hvernig megi að fjarlægja fasteignaverð og mælingu neysluvísitölunar. Á þessum tíma benti ég á að lausnin er til. Hún er í framlögðu frumvarpi Miðflokksins sem kom fram á svipuðum tíma og þessi tillaga og gerir þessa tillögu óþarfa. Það er hins vegar eitthvað ríkjandi metnaðarleysi í efnahags- og viðskiptanefnd, háttvirtri, sem verður til þess að menn taka þessa loðmullu hér og afgreiða hana, en frumvarp Miðflokksins situr enn í þessari ágætu háttvirtu nefnd. Og ég vil nota tækifærið og skora á nefndina og formann hennar, sem reyndar ekki hér í salnum núna, að girða sig í brók og afgreiða til annar umræðu frumvarpið sem lagt var hér fram, þannig að við getum tekið það til meðferðar. Einn af háttvirtum flutningsmönnum sagði hér í andsvari rétt áðan, háttvirtur þingmaður Willum Þór Þórsson, að það væri minni umræða nú verðtryggingu af því að verðbólgan væri lág. Við erum greinilega ekki að tala við sama fólkið, ég og háttvirtur þingmaður, því að fólkið sem við miðið talar segir þessi grunnur eins og hann núna er að kosta heimilin stór fé. Og mismunurinn á því að hafa þetta í óbreyttu formi eins og nú er, eða hafa tekið út húsnæðisliðinn, munaði heimilin í landinu ekki nema 50 milljarða króna frá mars 2017 til mars 2018. Það er ekki nema 50 milljarðar. Það er svona 500.000 krónur á hvert heimili í landinu, ef við gerum ráð fyrir því að 100.000 heimili séu með verðtryggð lán, þá er það svona 500.000 krónur per heimili. Og það er eins og við fyrstu umræðu reyndar líka, og sem er líka mjög forvitnilegt, að það er líkt núna með þessari umræðu núna, annarri og fyrstu umræðunni. Hér er engin þingmaður Samfylkingar. Engin. Þeir tóku heldur ekki þátt í þessari umræðu fyrstu umræðunni. Ég man eftir einum þingmanni VG sem kom upp í andsvör. Nei, ekki rétt. Það var sjálfstæðisþingmaður. En VG-liðar sátu hjá og ræddu ekki þetta mál. Og af því verður maður að álykta að fulltrúar þessara tveggja flokka, þessir tveir flokkar, hafi ekki áhuga á því að afnema hér verðtryggingu eða að gera nokkrar einustu breytingar á verðtryggingulandinu, heimilunum í landinu til heilla. Það er út af fyrir sig athyglisverð yfirlýsing og það ber að fagna því. Það er eins og það er eitt sem ég er búinn að vera að velta fyrir mig mjög mikið núna, vegna þess að það vill þannig til að ekki alls fyrir löngu, svona fyrir 3 þingum síðan eða eitthvað slíkt, þá man ég ekki betur heldur en að við höfum sett reglur Alþingi það að menn mættu ekki, það er að segja einstaklingar, taka lán í mynt sem þeir hefðu ekki tekjur í, sem er út af fyrir sig mjög skynsamlegt. En á sama tíma höfum við verið núna í mörg ár og erum að festa í sessi með þessari tillögu hér, að einstaklingar taki lán
í sterkustu mynt í heimi, sem verðtryggð íslensk króna. Og ég veit ekki nokkurn mann, allavega ekki hér inni, sem með tekjur í verðtryggð íslensku krónu. Ég efast að það sé bara nokkur einasti maður á Íslandi með tekjur í þeirri mynt. Þannig að ég get svo sem ekki vel skilið það að menn skuli koma hér fram með tillögu, svona sem hvetur til lögbrota fram í tímann. En auðvitað verða menn að fara einhverja þá leið sem þeir ráða við og menn verða náttúrulega að halda í þessa stóla hérna fyrir aftan mig, þannig að auðvitað gera menn ýmis skítverk út af því. En þessi tillaga hér, hún mun ekki breyta nokkrum sköpuðum hlut fyrir heimilin í landinu, ekki nokkrum hlut. Og bara orðalagið, hæstv. Forseti, orðalagið við greiningarvinnuna, með leyfi hæstv. Forseta, segir hér í breytingartillögunni: við greiningarvinnunni verður sérstaklega horft til þess hvernig verðbólgu mæld í helstu viðskiptalöndum Íslands og metið hvaða áhrif breytingin hefði á launakjör, lánakjör, stöðu verðtryggðra lána og vexti sem og áhrif sem tillögu verkefnisstjórnar endurmat peningastefnu kunna hafa á vísitölu verðtryggingu og vaxtastefnu Seðlabankans. Fyrri parturinn af þessari setningu, það er hægt að gera það á hálftíma. Að veiða saman vísitölur alla Evrópu, það er til upp í Hagstofu og Excel-skjali og það er bara að íta á prent og enter og þá fáum við það. Það tekur hálftíma. Hvaða breyting þetta hefði á launakjör í landinu? Eigum við ekki bara að reyna að ímynda okkur það, herra forseti, hvaða áhrif það hefði á einn launamann sem er með verðtryggt lán að þurfa að borga 500.000 krónum minni upphæð á ári hverju heldur en fyrr. Maður sem er kannski með 400.000 kall á mánuði brúttó. Er þetta bara ekki töluverð áhrif? Ég held það. Þannig að það sem ég skil ekki er það að menn skuli ganga þetta ótrúlega stuttaskref núna og í staðið fyrir það að afgreiða mál út úr nefnd sem leysir þetta mál að miklu leyti. Það hefur komið fram mjög margt í þessari stuttu umræðu þetta mál. Menn hafa talað það að krónan sé til óþurftar, sem er reyndar í andstöðu við skoðanir virtra hagfræðinga. Það minntist enginn á það þegar fáir hér í þessari umræðu núna hér áðan vaxtastigið í landinu. Nú vill svo til að mönnum verður tíðrætt það að íslenska krónan sveiflist og víst gerir hún það. Ég veit ekki hvaða skoðun Norðmenn hafa þessu. Þeirra gjaldmiðill hefur rýrnað núna 20% á nokkrum árum, ef ég man rétt. Sænska krónan eitthvað svipað. Þeir eru samt ennþá með 2% vexti og undir því að húsnæðislánum, það er ekki verðtrygging þar. Ég sagði hér áðan og ég illu heilli fór nú ekki og flettið upp í tölvunni. Ég man eftir einhverjum 3 löndum, en ég get ekki nefnt þau núna. Eitt er þróunarríki, annað er þróunarríki í Miðjarðarhafsbotni, einhvers staðar þar, annað er í Suður-Ameríku og þriðja ríki sem stendur í styrjöld. Þau verðtryggja sín lán og Ísland. Við erum í frábærum félagsskap þarna. Og við höfum ekki metnað til að brjótast út úr þessu kerfi. Og við höfum ekki kjark til þess. Og það er alveg rosalega aumt. Við vitum það núna að þeir sem hafa ferskustu hugsun í verkalýðshreyfingunni, þeir setja á oddinn akkúrat þetta mál sem við erum núna að tala um, þar sem engin lausnir hér í þessu máli sem við erum að fjalla um. Menn hafa lagt áherslu á það að hér verði tekin út úr vísitölu, útreikningi á lánum, húsnæðisliðurinn. Miðflokkurinn er búinn að svara þessu með því að leggja frumvarpið fram. Flokkur fólksins eða fulltrúar hans tóku undir þetta í umræðinu nú daginn. Enginn annar hafði kjark. Enginn. Enginn annar hafði áhuga. Enginn. VG hafði ekki áhuga. Samfylkingin hafði ekki áhuga. Þetta eru eins og ég segi, nýtilegar upplýsingar en ekki uppörvandi fyrir heimilin í landinu. Og nú eins og ég segi, herra forseti, kemur þessi tillaga til annarrar umræðu. Búið að gera hana enn loðnari en fyrr. Búið að gera hana enn ómarkvissari heldur en fyrr.
búið að gera hana enn ónauðsynlegri heldur en fyrr. Auðvitað stöndum við ekki í vegi fyrir því að hún verði afgreidd hér út úr hinu háa Alþingi. En sko, ef ég má bara, herra forseti, á þess að gera lítið úr hundahaldi í þéttbýli, þá held ég að breyting á hundahaldi í þéttbýli myndi hafa svipuð áhrif eins og þessi tillaga. Ég get ekki séð hún hefði markað dýpri spor, því miður. En við erum hér að horfa á afurð 3 stjórnmálaflokka sem koma sér saman minnsta mögulegu breytingu eða minnsta mögulega skref sem hægt er. Og okkur var sagt að það þyrfti hér ríkisstjórn með breiða skírskotun. Það er engin skírskotun í þessu, hvorki breiðni hinsegin. Ekki nokkur. Þetta er bara ávísun á óbreytt ástand, eina nefndina í viðbót sem á að hugsa það hvort að ríkisstjórninni sé óhætt að labba í kringum Sundlaug og drepa tonni í til að kanna hitastigið. Það er það sem þessi tillaga felur í sér. Hún felur enga lausn í sér, ekki nokkra. Og hvað á þetta svo að hafa við för með sér? Jú, ráðherra flytji skýrslu á Alþingi helstu niðurstöður þessa starfshóps sem hefur enga agendu núna fyrir árslok 2018. Og þá munum við væntanlega taka hér aftur umræðu ekki neitt í svona 2-3 tíma. Og þá munum menn vera búin að eyða einhverjum 9 mánuðum í það að veiða saman staðreyndir, veiða saman upplýsingar sem allir vita hverjir eru. Allir vita hverjir eru. Það vita allir að verðtrygging neytendalána hefur vond áhrif á heimilin í landinu og afkomu þeirra. Og það mun verða staðfest. Og það mun líka verða staðfest því að það verður náttúrulega að tala við varðhundana líka. Þannig að það mun koma varnaðarorð frá lífeyrissjóðunum og Seðlabankanum sem vill hafa bæði belti og axlabönd og 2 sett af hvoru. Og menn munu reyna þú á hendur síðan sem ákafast, allir sem eiga að hafa og geta haft áhrif á þetta mál. Og ég sé það alveg fyrir mér, herra forseti, að skýrsla ráðherra hér í haust, hún verður svona lýsing á handþvotti. Hún verður lýsing á handþvotti. En við getum lesið handþvott í Biblíunni, sem er þar sem menn þvoðu hendur sínar líka af ógæfu. Nú verður það upp á teininum hér í haust. Vegna þess, herra forseti, það er svakalega illt, svo ég sé kurteis, að þessi breiðu skírskotana ríkisstjórn skuli ekki geta komið fram með merkilegra skref í þessu máli heldur en þetta sem hér er. Það er alveg rosalega aumt. Og það er alveg rosalega slæm skilaboð til dæmis inn í komandi kjarasamninga. Vegna þess að ég get ekki séð, og ég get ekki ímyndað mér, að þeir sem munu ráða ferðinni í næstu kjarasamningum, það er að segja af hálfu launþega, að þeir muni taka svona loðmullu sem svar. Þeir muni ekki gera það. Þeir muni ekki sætta sig við það. Þannig að í staðinn fyrir það að taka djarft skref, alvöru skref í þessu máli, eins og Miðflokkurinn hefur boðið upp á, þá er boðið upp á þetta. En eins og ég segi, menn sem mæta að borðinu með lítinn metnað og fá mál, þeir uppgera í samræmi við það. Og í staði fyrir 30 silfurpeninga fá menn 3 ráðherrastóla. Það er bara svoleiðis. Það er gjaldið. Þannig að eins og ég segi aftur, í sjálfu sér þetta mál söðmennlaust. Það er alveg út af fyrir sig að meina lausu að einhverjir sérfræðingar skuli fá það verkefni að sitja í 9 mánuði og veiða saman staðreyndir sem eru til og allir vitum og verður svo pakkað inn í karamellubréf og ráðherra flytur skýrslu niðurstöður nefndarinnar sem skiptir ekki máli og verður ekki neitt. Og það mætti í sjálfu sér raula lagstúf eftir John Lennon við þessa umræðu sem heitir Nowhere Man. En það er ekki gott að þýða það að vera ástkæra ylhýra svona á stundinni. En hann lýsir í kvæðinu ágætlega mönnum sem hafa ekki skoðun og leggja skoðanaleysi sitt til lestrar fyrir engan. Því það les það enginn.
og það er öllum sama. Svo er þessa tillögu. Það verður öllum sama um hana, vegna þess að er ekki neitt nema ein nefnd í viðbót. Þannig að, herra forseti, loðmullilegt var þetta fyrir. Loðmullilegra er þetta orðið. Og ég treysti því að skýrsla ráðherra verði enn loðmullilegri heldur en þetta er. Þannig að þá getum við glaðst yfir því að stefna þessarar ríkisstjórnar með þessari breiðu skírskotun. Stefna hennar í málefnum heimilanna er engin, hún er ekki til. Hún er ekki til. Og þetta ætla menn að leggja fyrir. Þetta ætla menn að leggja hérna fyrir. Þetta er dapurlegt. En herra forseti, eins og ég segi, samþykkt eða synjun þessarar tillögu breytir engu. Þannig að hún getur varla gert skaða, því það er svo sem ágætt að eiga á einum stað þessar upplýsingar sem allir vita hverjar eru. Það getur verið gagnlegt út af fyrir sig. En gagnið fyrir almenning í landinu og gagnið fyrir heimilin, það minnir ekki neitt. Og áhugaleysi og afki og samfylkingar á þessu máli er líka í sjálfu sér athyglisvert. Og það er ágætis upplýsingar fyrir landslýð. Þannig að hún er ekki til einskis framkomin þessi tillaga, ekki alveg. En djúpspor mun hún ekki marka og gerir ekki. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðara sinnið. Fyrst veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég fagna tækifærinu til að fá að ræða þessi mál áfram við hv. þingmann. Líti hérna á þorra ræðu hennar en reyndar kom aðeins of seint inn í þingsal til að heyra hana alla, því miður. En hv. þingmaður nefndi þarna 50 milljarða sem að heimilin hefðu orðið af vegna, ef maður miðar saman húsnæðislán, verðtryggð út frá vísitölu neysluverðs annars vegar og vísitölu neysluverðs án húsnæðisliðar hins vegar. Mig langar hins vegar að spyrja hv. þingmann hvort hann telji þó ekki mikilvægt að gera slíka útreikninga með hliðsjón af tímabilum í fyrsta lagi og í öðru lagi að þá kannski að við tökum með inn í myndina á hvaða tímabilum í hagsveiflu hagkerfisins við miðum út frá. Ég spyr vegna þess að þótt að það væri 50 milljarða króna munur samkvæmt þingmönnunum akkúrat núna, að þá var það ekki þannig hérna eftir hrun og ég gerði hérna mjög fljótlega útreikninga sem ég kann illa við að bera ábyrgð á, eins og ég gerði það í nokkur flýti en ég reyndi að vanda mig út frá tölum frá Hagstofunni að þá fæ ég ekki betur séð. En í fyrsta lagi að vísitala án húsnæðisliðar, hún var hærri heldur en vísitalan, eða hún hækkaði meira frá 2008 til 2011 og samkvæmt eins og ég segi mínum bráðabera útreikningum hérna að þá er það sama með tímabilið 2008 til 2015. Þetta rímar saman við línurit sem kemur fram í umsögn ágætt mál hv. þingmanns svipað efni. En þar kemur fram í línuriti 2 að það er mjög nýlegt að það hefði verið lántakendum í hag að reikna þetta með vísitölu án húsnæðisliðar. En hins vegar að það hefði verið þeim í óhag frá hruni og fram til ársins sirka 2017 sýnist mér á þessu línuriti, eitthvað þýmilegt. Og spurning mín er þessi, þegar við erum að miða út frá þessum vísitölum og meta hvað henti lántakendum og borgurum, skiptir ekki máli á hvaða tímabili við erum að taka? Skiptir staða okkar í hagkerfinu á hverjum tíma ekki máli þar? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þetta frábæra andsvar. Jú, það er rétt að það skiptir máli á hvaða tímabili menn horfa. Þegar að þingmenn Miðflokksins voru að vinna þetta frumvarp sem kom fram hér núna eftir áramótin, þá horfðum við á tímabil frá 1989 til dags dato. Frá 1989 til dags dato. Og í sjálfu sér var fylgni með báðum vísitölunum það bil þangað til árið 2004. Þá byrjaði þetta að gliðna og gliðnaði síðan með miklum ósköpum allt fram á þennan dag sem við erum að horfa á í dag. Og þessi 50 milljarðar sem ég minntist á í ræðunni minni áðan
eru einvörðungu yfir 12 mánaða tímabil. Þannig að ég var ekki að falla í þá freistni að taka til dæmis síðustu 60 mánuði þar sem talan er gigantísk, ennþá miklu stærri og meira afgerandi heldur en þetta tímabil sem ég tók. En tímabilið sem við horfðum á, eins og ég segi, var frá 1989 til 2018. Málið er hins vegar það að sko, þetta sem að Miðflokkurinn hefur lagt fram er að okkar dómi svona fyrsti þáttur í því að afleggja verðtryggingu, það er að segja að bjóða fólki upp á alvöru lánakjör á Íslandi. Og það er með ólíkindum hreint. Við erum náttúrulega ekki búin að tala um vaxtaþáttir eða vextina sem slíka í þessari umræðu mikið. En að við skulum bjóða fólki upp á það, þegar hérna í öllum nágrannalöndum getur fólk tekið húsnæðislán til lengri tíma með svona frá 1,7 til 2,5% vöxtum, án verðtryggingar nota bene. Hagstæðustu vextir í dag eru, ef ég man rétt, eða síðast á því, hjá lífeyrissjóðunum, eitthvað 3% pluss verðtrygging, sem er núna við þessar bestu aðstæður sem við erum að tala um, búin að vera undir verðbólgumarkmiði Seðlabankans núna í 60 eða 48 mánuði eða eitthvað svoleiðis. Þannig að það er þetta líka sem er lykillinn að málinu. Þá veitir andsvar í síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég skal reyna að koma því að í dag að reikna það út frá 1989 líka. Ég efast ekki neitt um það sem hv. þingmaður segir mér. Ég hugsa að það sé bara dagsatt. Hefur nú ekki reynslu af öðru hingað til. Þá langar mig að spyrja hv. þingmann hins vegar út í það sem hann nefndi með launavísitöluna. Hann nefndi hérna að hann spurði sko hver hér er á verðtryggðum launum, og aftur með yfir hrunið, eftir mínar tölur ná einungis aftur til 2008 og kannski er hv. þingmaður með aðrar tölur í þessu efni, en ég fæ ekki betur séð aftur út frá mínum flýtireikningum hérna að launavísitalan hafa hækkað 92% frá 2008 til 2018, að meðan vísitala hafi hækkað 58%, 58,3% og vísitala án húsnæðisliðar 53,1%. Þannig að umtalsverðu meiri hækkun á launum í landinu heldur en á neysluverðinu, samanber því að kaupmátturinn hefur aukist. Og af einhverjum ástæðum eru stjórnvöld alltaf að gorta sig af þessu, en auðvitað er þetta samspil markvísandi þátta. Þá langar maður að spyrja, bara þannig að hv. þingmaður fái tækifæri til að svara. Telur hann að heimilunum væri betur sett í landinu ef verðtrygging væri eftir launavísitölu heldur en eftir neysluverðsvísitölu? Þá svarar andsvari í síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, þakka hv. þingmanni aftur. En þarna kaus hann hins vegar að gera það sem hann varaði við í fyrra andsvari, það er að taka afmarkað tímaskeið. Og ef launavísitalan hefði verið tekin, eins og í hans tilfelli núna yfir lengra tímabil, hefði eflaust fengið aðra niðurstöðu. Ég tel ekki út af fyrir sig að launavísitalan sé einhver skárri vísitala til þess að leiðrétta laun eða lán eftir eða verðtryggja lán. Vegna þess að einfaldlega ég tel að Íslendingar eigi loksins að stíga inn í nútímann og haga sér með svipuðum hætti á nágrannalöndin og reyna að gera hlutina þannig og búa þannig hnútana að við getum átt von á því að þessar þúsundir manna sem búa hérna í nágrannaríkjunum geti hugsað sér að flytja hingað heim, geti hugsað sér að koma hingað heim til þess og geti þá staðið í því að kaupa íbúð og reyna þá að koma líka í veg fyrir það að þeir sem þó eru hér enn flýi hérna út af þessu. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það var nú eitt orð í máli hv. þingmanns Þorsteins Sæmundssonar sem leiddi til þess að ég er hingað kominn, og það er orðið spor. Ég kem að því. Ég hafði tækifæri til þess að fylgjast með þessu máli og taka þátt í afgreiðslu þess á vettvangi hv. efnahags- og viðskiptanefndar. Ég get fullvissað hv. þingmann að þetta mál er algjörlega sauðmeinlaust og að því leytinu til í anda þess ágæta flokk sem ég ber mikla virðingu fyrir sem auðvitað ber þetta mál fram. Þannig ég tel að það sé nú vel við hæfi að segja þessi sauðmeinlaust. Hér á ekki að gera neitt annað en að skipa starfshóp. Og hver getur lagst gegn því? Ekki gerði ég það á vettvangi hv. nefndar. Ég er auðvitað meðmælti því að þessi skipaði starfshópur og málið skoða, það er ekkert að því.
En það er orðið skref. Hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson virðist meta það svo að í þessu máli felist eitthvað skref. Hann notaði orðið skref, hann notaði orðið þröskuld, þetta var það minnsta. Þetta nærði ekki einu sinni. Þetta er nákvæmlega engin áfangi í átt að því markmiði sem ég veit að við hv. þingmaður erum sammála að það er að losa þetta land við þessa verðtryggingar óværu og þótt fyrr hefði verið. Þannig að ég vildi nú bara nota þetta tækifæri og nefna þetta atriði. Ég mun að sjálfsögðu fjalla mjög ítarlegar þetta mál í heild sinni í minni ræðu hér á eftir. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir og jú, það kann að hafa verið bara óverðskulduð kurteisi að minni hálfu að kalla þetta skref, en ég kannast hins vegar ekki við það að hafa svona gert það með áberandi hætti. Ég hins vegar eins og hv. þingmaður heyrði eflaust talaði að menn hefðu átt að taka hér alvöru skref í þessa átt. En eins og ég segi, kannski hefur þetta bara verið kurteisi sem að óvart datt upp mér, sko. Ég er ekki vanur því svo sem. En ég tek alveg heils hugar undir með hv. þingmanni að málið er alveg sauðmeinlaust. Það drepur engan. En metnaðurinn í því hins vegar sem ég lýsti hér áðan, hann er enginn. Og það náttúrulega er ástæða fyrir því sem ég rakti hér áðan. Að menn sem koma með ekkert að borðinu og enga kröfur, þeir náttúrulega fá enga kröfur fram. Þannig að það er bara, ég nema þess að 3 stóla. En eins og ég segi, málið út af fyrir sig drepur engan svo sem þannig og líkt og ég sagði hér í ræðu minni að þá er svo sem alveg skaðlaust og ágætt að eiga á einu staði, eins og í einu hefti, þessar upplýsingar sem allir vita að eru til og hverjar eru en það er svo sem ágætt ef einhverjir hafa vinnu við það í 9 mánuði að veða það saman, þannig að ráðherra geti flutt okkur hér einhverja sigursetta skýrslu sem skiptir heldur ekki máli. Þá veitir andsvar í síðara sinni hv. þingmaður 10. Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það einkennir svolítið þessar stundir, þessar fáu stundir sem gefast hérna í þingsal til þess að ræða þetta málefni. Og eins og hv. þingmaður vakti máls á í sinni ræðu að þá er hér mjög áberandi fjarvera frá þingmönnum nokkur ágætra stjórnmálaflokka að undanskildum virðulegum forseta er enginn þingmaður Samfylkingarinnar hér, ekki einn. Það eru þó kannski fleiri heldur voru hérna síðast, en verkin sína merkin í þessu efni, áhuginn á málefninu er ekki mikill, en leið verð ég að leyfa mér að segja það, virðulegi forseti, að það sýnir að sínu leyti áhugaleysi og skeytingaleysi hag þeirra sem að þurfa að búa við þetta fyrirkomulag. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, þetta er alveg rétt sem hv. þingmaður segir að auðvitað ættum við hér að taka stóra umræðu verðtryggingu, áhrif hennar og hversu illa hún leikur heimil og fyrirtæki í landinu. Og auðvitað gleðst ég yfir þeim nærveru þessara tveggja þingmanna Vinstri grænna sem hér eru inni en taka ekki þátt í umræðunni. Á sama hátt gleðst ég yfir því að fulltrúi Samfylkingarinnar sem nú er náttúrulega vant við látin við önnur störf er hér með okkur. En ég tek undir með hv. þingmanni að fjarvera þessara flokka á þessari umræðu, hún er hins vegar mjög athyglisverð. Og auðvitað hlýtur maður að auglýsa eftir stefnu þessara flokka í verðtryggingu á neytendalánum. Hafa þeir kannski enga skoðun á því máli og hafa þeir kannski enga skoðun á því hvernig þetta kerfi leikur heimilin í landinu. Það væri hins vegar efni í góða umræðu og þarfa. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni ræðuna
og ég var eilítið, já, ég get allavega sagt að mín tilfinning undir þessari ræðu var sú að hv. þingmaður væri nú ekki alveg alls kostar sáttur í eigin skinni eða hjarta. Og ég var hugsi vegna þess að 2016 þá var það einmitt hv. þingmaður, af því ég veit hug hans til þessara mála, vísitalna og verðtryggingar eins og hv. þingmaður kom inn á í sinni ræðu, að 2016 var þetta mál fyrst flutt hér á Alþingi og þá var hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson flutningsmaður, einn af flutningsmönnum, ásamt hv. þingmönnum Elsu Láru Arnardóttur, Ásmundi Einari Daðasyni og Silju Dögg Gunnarsdóttur. Og svo heyri ég yfirlýsingar hér í ræðu hv. þingmanns að metnaður sé enginn, að þetta sé meinlaust mál og svo framvegis. Þannig áttaði ég mig ekki alveg á því á þessum málflutningi þar sem að hv. þingmaður var jú hvatamaður, einn af þeim sem talaði harðast allt kjörtímabilið 2013 til 2016 þessi mál og auðvitað mikið það, mikið umhugað að fara í það sem kallað er að afnema verðtryggingu. Ég bara spyr hv. þingmann hvað hefur breyst í afstöðu hv. þingmanns til þessa máls, af því að nú erum við hér að fara í faglega vinnu á því að meta kosti og galla þess að breyta vísitölugrundvelli mögulega í lánskjarasamningum í samræmi við þau lög sem það fjalla, sem ég tel afar mikilvægt. Hvað hefur breyst í afstöðu hv. þingmanns gagnvart þessu máli? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, mér er ljúft að svara þessu andsvari sem ég þakka kærlega fyrir. Afstaða mín hefur ekki breyst eitt hætishót. Hér á einum tíma voru við hv. þingmaður samherjar í stuðningsliði ríkisstjórnar sem hafði í málefnasamningi sínum ákveðið atriði að vísitölubinding lána skyldi afnumin. Það var hins vegar þegar kom fram á árið 2016 að menn sáu að dansfélaginn þá, sem er dansfélaginn nú, honum yrði ekki haggað frekar og þetta var lagt fram. Þær breytingar urðu að nú er sá sem hér stendur ekki undir þeim fjallaketti lengur sem aftur á móti hv. þingmaður er. Þannig að hann getur leyft sér það að fylgja skoðun sinni fram óskoraðri, án fyrirvara, án þess að taka tillit til þeirra sem að tróður um tær árið 2013 til 2016. Og hafandi haft þá reynslu frá árunum 2013 til 2016, þá hefði ég haldið að minn forni flokkur hefði komið fram með ákveðnari kröfur í þessum efnum, hafandi reynsluna frá 2013 til 2016 fyrir augum. En nei, menn gugnuðu á því, vegna þess að þá langaði meira í stóla heldur en árangur í þessu máli. Og ég er ekkert að fást það er bara ákvörðun hvers og eins. En mín skoðun á þessu máli er nákvæmlega svo sama hún hefur verið. Ég vil fara í þetta mál og ég vil fara í það núna. Þess vegna lagði Miðflokkurinn fram þetta frumvarp sem ég minntist á, sem að ég vona innilega að hv. efnahags- og viðskiptanefnd afgreiði hér til annarrar umræðu. Þá skulum við tala saman. Þá veitir andsvar í síðara sinnið. Það er hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég skil vel að hv. þingmaður reyna að skauta sér fram hjá því að svara þessu ærlega með því að tala afnám verðtryggingar. Þetta mál er ekkert að fjalla það. Ég skil ekki svar hv. þingmanns þegar kemur að þessu vegna þess að hv. þingmaður er hér að leggja fram annað mál sem snýr að vísitölugrundvelli og það er það sem málið sem við ræðum hér. Afnám verðtryggingar er önnur og stærri umræða. En hv. þingmaður kýs að svara því. Ég spurði hér hv. þingmann þar sem að hv. þingmaður var flutningsmaður á málinu þegar það var lagt fram fyrst
algjörlega óbreytt og nú tekið það fram að breytingar sem hv. efnahags- og viðskiptanefnd hefur gert á málinu í umfjöllun og í fullu samræmi við allar umsagnir frá Hagsmunasamtökum heimila, frá Seðlabanka, frá Hagstofu, eru til bóta fyrir þetta mál, mikilla bóta. Og ef við bara höldum okkur við þetta mál, þá vil ég fá svar frá hv. þingmanni. Það hefur breyst í afstöðu hans til þessa máls. Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Eins og ég sagði hér áðan þá sagði ég það að ég myndi ekkert leggjast gegn þessu máli því það drepur engan, það meiðir engan. En mér þykir það metnaðarlaust. Og kannski er munurinn sá að metnaður minn hefur aukist meira heldur en hv. þingmanns á þeim tíma sem liðinn er frá því að þetta mál var lagt fram síðast. Það kann að vera. Það kann líka vera að óþreyja mín hafi vaxið meira heldur en hv. þingmanns á þessum tíma. Það kann líka vera að mér hafi ofboðið enn meira en fyrr sú meðferð sem íslensk heimili fá með því kerfi sem nú er hér. Og þess vegna gremst mér það, og ég fer ekki til lent með það eins og hér hefur komið fram, að mér þykir þetta sorglega stutt skref í því máli að reyna að fá hér fram eitthvað réttlæti fyrir heimilin í landinu. Sú afstaða mín hefur kannski breyst, hv. þingmaður. Jú, mér er meira niðri fyrir, metnaður mín er meiri, óþreyja mín er meiri. Og mér þykir bara í sjálfu sér vont. Ég ætla ekki að fara að metast við hv. þingmann á það, hvernig hans metnaður hefur vaxið á þessum árum og þakka honum fyrir þessi andsvör og orðaskiptin hér í dag. En ég efast ekki það að á einhvern tímapunkti munum við leggja hér og fara hér í mál sem við getum sameinast sem verður til bóta fyrir heimilin í landinu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég kem hér sem einn af flutningsmönnum tillögu til þingsályktunar upptöku samræmdrar vísitölu neysluverðs. Fyrst og fremst til að þakka hv. efnahags- og viðskiptanefnd fyrir vandaða vinnu í málinu og til að koma þeirri skoðun á framfæri að ég fagna nefndarálitinu og breytingartillögunni sem því fylgir. Ég tel að breytingin sem felst í tillögu nefndarinnar nái mun betur út markmiði tillögunnar að endurskoða það mælitæki sem við Íslendingar notum til að meta og mæla verðbólgu. Því að það er nú þannig að valið á því tæki sem við notum hefur afgerandi áhrif á heildargreiðslur heimilanna af verðtryggðum húsnæðislánum, eins og rakið er ítarlega í greinargerð með tillögunni. Það sem er fyrst og fremst til bóta í tillögunni eins og liggur fyrir nú er að þá er endurskoðunin ekki bundin við vísitölu neysluverðs, heldur er lagt til að fleiri vísitölutegundir verði skoðaðar og helst komið til álita að skoða vísitölu neysluverðs, samræmda vísitölu neysluverðs og vísitölu neysluverðs án húsnæðisliðar. Og svo er fleiri verkefni sem eru undir. Það er að við greiningarvinnunni verði sérstaklega horft til þess hvernig verðbólga er mæld í helstu viðskiptalöndum Íslands og meti hvaða áhrif breytingin hefði á launakjör, lánakjör, stöðu verðtryggðra lána og vexti og áhrif sem tillögur verkefnisstjórnar endurmat peningastefnu kunna hafa á vísitölur, verðtryggingu og vaxtastefnu Seðlabankans. Ég vil að lokum ítreka það að ég fagna nefndarálitinu og breytingartillögunni. Máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, við erum að ræða hér tillögu sem
sem efni sínu samkvæmt felur í sér að fjármála- og efnahagsráðherra verði falið að skipa starfshóp skipuðum sérfræðingum til að meta kosti og galla þess að miða verðtryggingu fjárskuldbindinga við vísitölu neysluverðs án húsnæðisliðar eða að lántaki hafi val hvaða vísitala liggi til grundvallar verðtryggingu slíkrar skuldbindingar. Það er auðvitað ekkert að því og sjálfsagt mál að þessir hlutir séu kannaðir og skilað skýrslu og ekkert gott það að segja. Eins og ég gat hér í andsvari að þá hafði ég tækifæri til að taka þátt í meðferð málsins á vettvangi hv. efnahags- og viðskiptanefndar og að sjálfsögðu meðmæltur því að þessi tillaga verði samþykkt. En það er ekki þar fyrir að menn verða að átta sig á því að hér er annað og stærra mál undir eins og reyndar hv. Þingmaður Willum Þór Þórsson gat hérna rétt áðan að það er spurningin framhaldslíf verðtryggingarinnar á íslenskum fjármálamarkaði. Og mér þykir nú ekki gott að aðskilja þetta með öllu, þannig ég ætla nú að leyfa mér að fjalla eilítið það efni. Og minna á það að enda þótt að þessi tillaga sé borin fram af góðum huga, sem ég dreg að gefa, að þá lýtur hún ekki að neinu leyti að því að neinum ákvörðunum varðandi framtíðarskipan okkar fjármálakerfis. Ég vil leggja á það þunga áherslu, herra forseti, að við megum ekki festast í viðjum vanahugsunar, en það er eins og það beri eilítið á því í máli sumra þegar þetta mál er fjallað. Það er eins og menn geti ekki séð fyrir sér verölduna öðruvísi heldur en að hér sé allt verðtryggt helst sem yðar og lífsanda dregur. Ég vil leyfa mér, herra forseti, að hvetja hv. þingheim til þess að hugleiða, þó ekki væri nema í örstutta stund, hvernig á því stendur að til að mynda í okkar heimshluta, að ekki sé talað bara í okkar nágrannalöndum, ef við tökum bara Norðurlöndin, sem við eigum mikil samskipti við. Af hverju engin önnur þjóð, herra forseti, hefur tekið upp þann hátt sem gætir hér í svo miklu mæli sem raun ber vitni að venjulegt fólk, heimili, fjölskyldur gangast undir þá kvöð sem þessi verðtrygging á íbúðalánum felur í sér. Þetta fyrirkomulag, herra forseti, þekkist ekki í okkar heimshluta. Menn mættu hugleiða það, þó ekki var nema í örstutta stund, hvernig á því stendur. Er einhvern veginn þannig að íslenskt efnahagslíf sé einhvern veginn algerlega á skjön við allt sem að menn þekkja í okkar heimshluta þegar kemur að efnahagsmálum og fjármálum? Er það ekki svo, herra forseti, að það gætir flóðs og fjöru í efnahagsmálum annarra landa? Hafi ekki Norðmenn til að mynda þurft að glíma við afleiðingar af stórfelldu verðfalli á olíuvörum, svo mikilvæg sem olíuframleiðsla er fyrir Norðmenn? Hafi ekki Norðmenn þurft að glíma við stórfellt fall á gengi sinnar norsku krónu af þessum ástæðum? Dugir það, herra forseti, í þessu máli að bera það alltaf fyrir sig að hér sé einhver sérstök efnahagslögmál og einhverjar sérstakar aðstæður
sem gerir það að verkum að við þurfum að búa við alveg sérstakt kerfi sem er óþekkt í okkar heimshluta. Og ég hef þannig fyrirvara í okkar heimshluta vegna þess að Seðlabankinn sá ástæðu til þess í einhverri skýrslu þegar hann var eina ferðina enn að gera málsvari og verjandi þessa kerfis, að þá þóttist hann hafa fundið einhver dæmi um það að þetta tíðkaðist í Úrúgvæ og einhverju löndum í þeim heimshluta. Og ég geri ráð fyrir því að það sé fyrir hendi alveg yfirburða sérfræðiþekking í Seðlabankanum á innsta kjarnanum í efnahagsmálum í þessum löndum. En þetta leyfir Seðlabanki sér að gera í þessari þjónustu sinni hér, leyfi mér að segja, við fjármálaeflin. Enda, og hafandi sagt það, er auðvitað rétt að minna á það að fjármálastofnanir almennt, ef við til að mynda nefnum bankana sérstaklega, hafa af því mikla hagsmuni að viðhalda þessari verðtryggingu, enda streymir til þeirra fé og eignir í krafti til hennar. Annars vegar vegna þess að þeir eiga mun meira af verðtryggðum eignum heldur en þeir skulda í verðtryggðum skuldbindingum. Þannig að hver einasta hækkun á vísitölu færir þeim aukið fé. Og síðan er það hitt að þeir hafa af þessu þá hagsmuni sem í þessu felst, að þeir vilja ekki með nokkru móti sleppa þessu fyrirkomulagi. Og þá auðvitað vantar ekki upp á það að Seðlabankinn auðvitað lisinni þeim í því efni, jafnvel þótt hann þurfi að seila svo langt, herra forseti, að bera fyrir sig Úrúgvæ í þessu sambandi. Þetta eykur nú ekki virðingu á þessari ágætu stofnun. Nú, þá vil ég aðeins nefna, að því að var að tala um vanahugsun, ég vil svona leyfa mér að nefna, geta þess að hv. þingmaður Helgi Hrafn, sem að jafnan lætur nú til sín taka í umræðum um þessi mál, sem að er eins og vanahugsunin hafi náð svolítið föstum tökum á hv. þingmanni, verð að leyfa mér að segja það, en það er áreitnislaust og ekki ætlað til að móðga einn eða neitt hér, en það er ekki nóg fyrir hv. þingmann að bera það fyrir sig að hugtök hafi enga merkingu, eins og þegar hann segir hér að verðtrygging sé eitt form á vöxtum, ef ég tók rétt eftir. Það getur ekki skilað okkur neitt í umræðu um stórfelld hagsmunamál íslenskra þjóðar að rugla hér saman hugtökum og láta eins og það skipti ekki máli að fara hér rétt og nákvæmlega með hugtök og greina þau. Herra forseti, skavankornir á verðtryggingunni eru fleiri en svo að það sé hægt að telja þá alla í stuttri ræðu. Það er hins vegar svo að þegar þessi mál ber á góma, eins og ég gat nú hérna í andsvar áðan, að þá er eins og það fækki mjög skyndilega í þingsal. Heilu flokkarnir láta ekki sjá sig hér, en ég fagna því að hér er þó einn fulltrúi Sjálfstæðisflokksins og meira að segja Vinstri grænir eiga heita fulltrúa. Það gerist nú ekki alltaf þegar þessi mál eru á dagskrá. Samfylkingin er náttúrulega fjarstödd, enda telur hún að það verði hér að ganga í Evrópusambandið og taka upp evru áður en að menn geta látið sér dreyma um það að losna við þessa verðtryggingu. Og hv. þingmaður fulltrúi Viðreisnar sem hér er í salnum getur leiðrétt mig ef að stefna Viðreisnar er einhver önnur heldur en nokkurn veginn þessi sem ég var að lýsa hér varðandi Samfylkinguna. Það er annað sem einkennir þetta mál og umræðan þessi mál. Það er alveg sama hversu oft
er farið yfir þá alvarlegu ágalla sem er á þessu kerfi og snúa að venjulegu fólki, lífshagsmunum venjulegs fólks, heimilanna í landinu, hagsmunum atvinnufyrirtækja landsmanna, og þá er ég að tala hin litlu og meðalstóru fyrirtæki, að þá er þeirri upptalningu á þessum ágöllum, lýsing á þeim og greining á þeim svarað alltaf með sama hættinu. Það er alltaf svarað, herra forseti, með þögninni einni saman. Nema þegar menn láta sig henda einhvern bjánaskap eins og þann að þykjast geta bent á Úrúgvæ til þess að réttlæta þetta verðtryggingarskrýmsli hérna sem að beittir hérna miskunnarlaust gagnvart heimilum og atvinnufyrirtækjum landsmanna. Hvar myndi það þykja boðlegt að í lánasamningi skuli öll áhætta vegna verðbreytinga á lánstímanum felld á annan aðila samningssambandsins og að sjálfsögðu þann sem veikari er og þar sem að sterkja aðilinn í sambandinu, fjármálastofnunin, er algerlega varinn fyrir þessar áhættu. Á sama tíma liggur málið þannig að lántaki sem að gengst undir verðtryggða skuldbindingu, hann á þess engan kost að verjast þessari áhættu. Og þessi áhætta sem sækir að honum vegna verðhækkana, hún sækir að honum úr öllum áttum. Því að það er alveg sama hvort þessar verðhækkanir eru af innlendum toga eða erlendum vegna hagstjórnarmistaka eða náttúruhamfara eða sviptinga bara í náttúrunni, svo sem vegna uppskerubrests eða hvað má heita hvað. Þá skal lántakinn bera á þessu full ábyrgð og ábyrgðin sem að hann leggur að veði, hvernig birtist hún? Jú, heimilið, fasteignin sem hann er að kaupa með þessu verðtryggða láni og svo hans persónulega aflahæfi eftir því sem að fasteignin hrekkur ekki til. Ef að þannig stendur á að markaðsverð eignarinnar hrekkur ekki fyrir andvirði lánsins eftir að það hefur hugsanlega farið upp í rjáfur eins og við þekktum hérna, eins og við kynntumst hér í hruninu. Áfram á telja, herra forseti. Það er ekki hægt að hækka hér eða gera breytingar, hækka í þessu tilfelli óbeina skatta, jafnvel í góðum tilgangi. Öðruvísi heldur en að lántakendur eigi að bera það eitthvað sérstaklega í einhverjum lánasamningi gagnvart þriðja aðila. Ég meina, menn eru látið borga skattinn og svo er að borga einhverjum lánveitanda aukalegar greiðslur og hærri höfuðstól. Vegna þess að eins og ríkisstjórnin hérna, þessi sem að nú situr, er hérna með einhverja stefnu í loftslagsmálum og hækkar hér eitthvað kolefnisgjald. Og við það að hún hækkar kolefnisgjald hvað, 2,50 eða hvað það nú er, alltaf 50% frá því sem áður var, að þá stofnast hérna nýjar kröfur á heimilin upp á 500 milljónir króna af því að ríkisstjórnin er með stefnu í loftslagsmálum, herra forseti, á grundvelli einhvers samnings sem hún gerði út í París á alþjóðlegum vettvangi. Þá stofnast hérna 500 milljón króna krafa á heimilin. Hvað hafa fjármálastofnanir unnið til þess að eigna sér allt í einu himnasendingu, að eigna sér kröfu upp á 500 milljónir króna á heimilin? Hvað hafa heimilin til saka unnið að það skuli stofnast á þau krafa af hálfu fjármálastofnana upp á 500 milljónir króna þar sem allt afl réttarkerfisins er að baki þessari kröfu? Borðalagðir sýslumenn og lögregluþjónar ef því er að skipta. Varnarleysið er algjört og þess vegna segi ég það að þetta áhugaleysi sem að birtist hér af hálfu sumra flokka og þetta metnaðarleysi sem birtist hér af hálfu hæstvirtrar ríkisstjórnar sýnir náttúrulega bara algjört skeytingarleysi gagnvart hag
þessa fólks. Og hvaða hagur er það? Það eru heimilin og vinnustaðirnir þeirra sem eru undir. Herra forseti, vextirnir á þessum verðtryggðu skuldbindingum, þeir eru ákveðnir. Þeir eru ákveðnir. Það er engin markaðsmyndun að baki þessum vöxtum. Það er engin tenging við umheiminn. Það er engin samanburður við umheiminn. Það er þetta að bera hérna óverðtryggða vexti sem svo eru kallaðir, saman bara við það sem gerist og gengur í öðrum löndum. En þessir verðtryggðu vextir hérna, þetta er alveg sérstakt fyrirbæri sem hefur ekki fengið neina athygli. Þetta er bara ákveðið. Og lántakandinn sem er búinn að taka að sér með verðtryggingunni, hann er búinn að taka að sér að verja lánveitandann, fjármálastofnunina, fyrir öllum verðhækkunum, hverju nafni sem nefnast, sem er svo sterk skuldbinding og svo víðtæk að stappa nærri að slíkur aðili sem gengst undir slíka skuldbindingu sé sviptur fjárforræði á samningstímanum. Þetta þekkja menn úr hruninu. Við höfum talið ástæðu til þess að verja hagsmuni fólks, að meina því að taka lán í annarri mynt heldur en fólk hefur sína tekjur í. Og hér hefur allur þorri manna tekjur í íslenskum krónum. Þess vegna er venjulegu fólki ekki heimilað að taka lán í erlendri mynt. En hvað á krónan og öllu heldur, hvað á verðtryggða krónan sameiginlegt með krónunni? Annað en nafnið, bara ekki nokkurn skapaðan hlut. Þetta er bara allt annað fyrirbæri. Þetta er bara allt annað fyrirbæri. Þessir tveir hlutir eru, herra forseti, eru eðlisóskyldir. Og það er ekki með nokkru móti hægt að halda því fram að það sé forsvaranlegt þegar menn annað borð hafa þá stefnu að meina fólki að taka lán í þeirri mynt sem það hefur ekki tekið í til þess að verja hag þess og hagsmuni. Það er ekki með nokkru móti forsvaranlegt að undanskilja verðtryggðu krónuna þegar þetta er uppi. Herra forseti, verðtryggði lánamarkaðurinn hér er sá viðfemasti sem getur í landinu. Samt er það svo að af hálfu opinberra aðila hafa engar reikniformúlur verið gefnar út það hvernig ber að reikna verðtryggð lán. Hvítbókin, afsakið, ég ætla að halda áfram með þetta. Það hafa engar reikniformúlur verið gefnar út og þetta er staðfest í nýlegu svari fjármála- og efnahagsráðherra í fyrirspurn þetta atriði sem ég lagði fram. Fjármálaráðuneytinu er ekki kunnugt að það hafi verið gefnar út neinar reikniformúlur. Á hinn bóginn, að þegar maður spyr eftirlit með þessum hluta fjármálamarkaðarins, þá kemur fram í sama svari að það sýnist vera, það eru vissu mín útlegging, ekki þeirra orð, að eftirlitið með þessum hluta fjármálamarkaðarins sýnist vera í skötulíki. Að fengnu því svari, herra forseti, er algjörlega óhjákvæmilegt að fylgja þeirri spurningu eftir með mjög ítarlegri fyrirspurn það hvernig fjármálaeftirlitið stendur að sínum eftirlitsstörfum á þessu sviði. Nú, það hefur verið talað hér þessa hvítbók og hún var hér til umræðu. Hún hlýtur, herra forseti, að geyma markvert framlag það hvernig Íslendingar koma sér út úr þessu fyrirkomulagi og bara hætta þessu og taka bara upp eins og gerist og gengur með öðrum þjóðum sambærilega skipun í sínum fjármálum og varðandi fjármögnun heimila. Við mættum sem helst, leyfi mér að segja, líta bara til norrænna fyrirmynda í þessu efni. Dönsku fyrirtæki sem sérhæfa sig í íbúðafjármögnun og menn þurfi ekki annað en að fletta hér upp í
Jyllands-Posten eða Börsen til að sjá það að menn eru hér, öllu heldur okkar skandinavísku bræður og frændur, eins og í Danmörku, að þeir eru að borga innan við 3% vexti á sínum húsnæðislánum. Þeir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mig langar nú bara að byrja á því að leiðrétta eitt sem hv. þingmaður sagði hérna, sem er það að ég hefði sagt að hugtök skipta ekki máli. Það er rangt, hugtök skipta máli. Merkimiðar hugtaka skipta ekki endilega miklu máli. Það skiptir ekki endilega máli hvort fyrirbærið sé kallað rautt eða hitt kallað grænt, svo lengi sem við erum sammála það hvað við eigum með hvoru. Samanber þess að við þurfum ekki að skynja litinn rauðan á sama hátt til þess að kalla hann sama nafni. Þannig að það skiptir ekki máli hvort hann heitir rauður eða grænn, svo lengi sem við erum að tala saman hlutin. En hv. þingmaður hérna sagði þetta vegna þess að ég fór hérna vissulega það áðan og sagði að verðtrygging væri í reynd bara form af vaxtafyrirkomulagi. Og ég velti fyrir mér hvort hv. þingmaður sé ósammála þeirri skýringu sem ég gaf við það. Og svo skýring sem ég gaf við það var að reyna að vera nákvæmur, þvert á við það sem ég skildist á hv. þingmanni, að ef ekki væri fyrir verðtryggingu, þá myndu þetta bara vextir hækka meira þegar að kemur verðbólguskot. Það er það sem hefur gjarnan gerst í öðrum efnahagsáföllum annarra þjóða þegar kemur verðbólguskot, að vextir lána hækka gríðarlega mikið. Það er að segja þar sem að vextir eru breytilegir. Og hér á Íslandi er hægt að segja að vextir séu almennt breytilegir. Lengstu föstu vextir sem ég veit í húsnæðislánum á Íslandi eru 5 ár, sem mér skilst að teljist breytilegt alls staðar annars staðar. Þannig að ég velti fyrir mér langar bara að spyrja hv. þingmann, þannig að ég nenni líka að karpa hver sagði hvað, þetta er allt tekið upp og skrifað niður, það dugar mér svo sem, en mér langar að spyrja hv. þingmann hvort að hann telji að án verðtryggingar við verðbólguskot að bankar myndu ekki einfaldlega hækka vexti sem næmi verðbólgunni ofan á þá vaxtahækkun sem þeim annars sýndist. Þá svarar andsvarið hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Helga Hrafni fyrir andsvarið. Það er mér algjörlega fjarri að leggja hv. þingmanni orð í munn, enda gerði ég það ekki. Og sagði ekki að hann hefði sagt að hugtök skipti ekki máli. Ég sagði það ekki, en ég hafði eftir honum það sem ég punktaði eftir honum og hann endurtók hér í ræðustól. Þannig að það er ánægjulegt og gott að við séum sammála það hver sagði hvað. En hann spyr, og þá erum við komin hérna að þýðingarmiklu efnislegu atriði, og takk fyrir þá spurningu, hv. þingmaður. Hann spyr hvort að án verðtryggingar myndu bankan ekki hækka vexti, myndu þeir ekki neita þess ráðs. Hv. þingmaður hefur kannski tekið eftir því að samkeppni á milli fjármálastofnana hér er kannski ekki ýkja beisin. Og það er kannski sjálfstætt verkefni sem þarf að huga að efla þá samkeppni. Þannig stendur á að þegar að aðilar, það skiptir ekki máli hvaða markaður það er, við erum að tala um fjármálamarkaði núna, að þegar þeir hafa aðstöðu til þess að starfa hér við fákeppnisaðstæður, að þá er þessum aðilum í lófalagið. Á grundvelli gagnkvæms skilnings þarf ekki einu sinni samtöl eða skilaboð til vegna þess að skilningurinn er á milli aðila. Og þetta náttúrulega hefur sést, menn alveg sjá það og menn sjá það líka að það er ekki annað að sjá, leyfi ég mér að segja, en að bankarnir hafi skipulögum hætti verðlagt sín óverðtryggðu lán með þeim hætti að fæla fólk frá þeim og beina þeim að verðtryggingunni sem er sjálfstæð hagnaðaruppspretta fyrir þessar fjármálastofnanir eins og ég rakti ítarlega hér í minni ræðu. Þannig að það er auðvitað alveg sjálfstætt mál og að efla samkeppni á markaði hér. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég er hjartanlega sammála hv. þingmanni það að það væri gott ef hér væri einhver
virk samkeppni, svona almenn samkeppni í bankageiranum, en það er nú varla með svona fáa banka að teljast taki, og á það við ýmsa iðnaði á Íslandi, því miður, vegna smæðar hagkerfisins eins og við þekkjum. Og ég ætla ekki að karpa meira um það hver sagði hvað, eins og ég segi. Það er vissulega sjálfstætt verkefni að efla þá samkeppni, en gerist það þá ekki í stórum hagkerfum þar sem er virk samkeppni? Þegar þar verði verðbólguskot, að bankar einfaldlega hækki vextina til þess að við erum upp á móti því. Ég myndi halda að gera þess nákvæmlega sama. Ég veit fyrir víst að það gerist nákvæmlega það sama. Það er þannig sem að bankar vinna. Þeir eru þarna til þess að græða peninga. Fólk getur alveg hneykslast yfir því, en það er samt þannig. Og hvað varðar það hvort að bankarnir fæli fólk inn á verðtryggingu? Ég veit það ekki. Ég reyna að meta og vega kostina sem að við mér blasa hvert sinn, og mér finnst það ekkert alltaf mjög einfalt, en ég þarf alltaf að taka marga þætti inn í mengið, svo til dæmis hversu hratt ég vil eignast það sem ég er að fá lánað fyrir, sem dæmi. Og það er fleira inn í, líka jafngreiðslulán bara og breytileg vextir og alls konar. En það bara breytir engu. Það breytir engu um það. Auðvitað hækka bankarnir vextina eða kemur verðbólguskot. Telur hv. þingmaður það vera þannig að ef hér hefði orðið hrun 2008 án verðtryggingar, að bankarnir hefðu bara eitthvað með svona, látið sig hafa það bara, já, best að tapa fullt af peningum, skiptir engum máli. Ég held ekki, sko. Ég held að bankar séu í því að græða peninga. Þess vegna held ég að þeir hækki vextina. Eins langt og þau komast upp með að þess að fæla burt fólk frá markaðnum í heild sinni. Hvort sem það er verðtryggt eða óverðtryggt, bankanum er alveg sama svo lengi sem að hann getur rukkað inn fyrir áhættuna sem hann er að taka. Eða væri annars að taka, það er að segja. Þannig ég endurtek spurninguna. Telur hv. þingmaður ekki að það myndi gerast í almennilegu hagkerfi stóru þar sem er virk samkeppni á bankamarkaði? Svarar andsvari síðari sinni, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, þetta mál er miklu stærra og alvarlegra en svo að það sé í raun og veru verjandi og eyðandi orð á það að menn sé að reyna að sannfæra hvern annan það að atvinnufyrirtæki starfi að því markmiði að hagnast. Það bara liggur alveg fyrir og er alveg morgunljóst. Það er ekki ágreiningur um það. Nú, en við þurfum, hv. þingmaður og aðrir, við þurfum að nálgast þetta viðfangsefni af metnaði. Og hluti af þeim metnaði á að vera fólginn í því að reisa girðingar fyrir því að fyrirtæki sem starfa hér í fákeppni geti hér að geðþótta komið fram gagnvart sínum viðskiptamönnum. Og það er sjálfstætt málefni sem ég vona að við hv. þingmenn og aðrir fáum tækifæri til að ræða síðar. Hverjar þessar girðingar ættu að vera? Ég leyfi mér að segja það, herra forseti, að er það eitthvað sjálfgefið að fjármálastofnanir hafi til þess ótakmarkaða heimild hvaða vexti þær kjósa að setja ofan á verðtryggð lán í ljósi þess að hér er engin fullnægjandi samkeppni á slíkum markaði og engar erlendar viðmiðanir við að styðjast. Er það bara sjálfgefið að það sé eftirlátið þessum fjármálastofnunum að ákveða það að geðþótta? Er það sjálfgefið að það sé ákveðið að það sé falið fjármálastofnunum að geðþótta að endurskoða vexti þegar slíkt er uppi án þess að þeim séu settar rammar skorður það hvert má vera lögmætt tilefni fyrir slíka vaxtaákvörðun? Er það bara þannig að ef þessi banki, sem náttúrulega er öðrum þræði fjárfestingarbanki, ef hann er búinn að tapa hér á einhverju vitleysu, að þá getur hann bara velt því yfir á sína viðskiptamenn, heimilin, fyrirtækin, þess vegna ríkið, eins og hv. þingmaður bendir á. Þannig að hér er stórt og mikið viðfangsefni. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstvirtur forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir ræðu og það sem við erum hér að ræða vísitölur
og eins og breytingartillaga hv. efnahags- og viðskiptanefndar hljóðar nú, að meta forsendur við útreikning verðtryggingar, þ.e. þannig vísitölugrundvöll, sem ég tel að sé málinu mjög til bóta og ég fagna því og ánægður að hv. þingmaður er samþykkur þessu áliti eins og kemur fram og hv. þingmaður gerði vel grein fyrir í sinni ræðu. Ég vil hér víkja að það sem var uppistaðan í ræðu hv. þingmanns, var þessi barátta verðtrygginguna sem slíka og sem grundvöll lánasamninga, sérstaklega til húsnæðiskaupa og lána heimilanna. Hv. þingmaður fór hér ágætlega yfir þennan skaðvald sem verðtryggingin og í þessu tilliti, og ég ætla að spyrja hv. þingmann út í þær, ég ætla ekki að segja klisjur, en þær kenningar sem eru uppi þennan skaðvald, að verðbólgan valdi óstöðugleika og verðhækkunum í sjálfu sér. Það er að segja, og við getum ímyndað okkur að kostnaðurinn fari hér út í samfélagið, heimili og fyrirtæki þurfa að taka á sig þennan kostnað og velta honum út í verðlagið. Þetta er eitt sem við erum að berjast við og svo bara er þetta eins og eltir svolítið skottið að sjálfu sér í þessu tilfelli. Önnur er að verðtryggingin valdi hærra vaxtastigi. Og svo þessi þriðja sem að Seðlabankinn hefur reyndar tekið undir, það er að segja að þetta taki bitið úr hagstjórnartækinu, vaxtastýringartækinu. Ef að hv. þingmaður myndi fara yfir þessa 3 þætti. Takk. Svara andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina, fyrirgefið andsvarið, vildi ég sagt hafa. Ef ég bara svara spurningum hans beint, og þá vil ég kannski hefja máls á því að svara síðustu fyrirspurninni. Það er þannig að því hefur verið haldið mjög eindregið fram af hálfu Seðlabankans, og ég hef engan mann heyrt andmæla því, að verðtryggingin hafi afar truflandi áhrif fyrir framkvæmd peningastefnunnar eins og hún er rekin af hálfu bankans á grundvelli samkomulags við Seðlabankann, á grundvelli samkomulags Seðlabankans og ríkisstjórnarinnar á hverjum tíma. Þannig að ég tel að þetta sé ágreiningslaust. Reyndar er það þannig að þessi 3 atriði sem að hv. þingmaður spyr mig ekkert af þeim atriðum kom fyrir í minni ræðu. En hvort að verðtryggingin valdi óstöðugleika í sjálfu sér, að þá vil ég leyfa mér að nefna það að þegar að Seðlabankinn kom á fund líklega efnahags- og viðskiptanefndar frekar en fjárlaganefndar, þá leyfði ég mér nú að spyrja Seðlabankann út í þetta atriði, vegna þess að fyrir þessa, eða í krafti þessara sjálfvirku vítisvélar sem að þessi verðtrygging felur í sér og hækkar alla höfuðstóla og hækkar þar með auðvitað efnahagsreikning bankanna, hver væru líkleg peningaleg áhrif af þessum þætti. Og ég vil nú bara leyfa mér að segja það að þessi fundur er nú til á vef Alþingis, og þar kemur glögglega fram að Seðlabankinn minnst vék sér undan því á þessum fundi að svara þessu atriði. En þetta er auðvitað alveg sjálfstætt atvinnuefni og að mínu dómi hreint ekki fjarri lagi. Það veitir andsvar síðari sinni, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svörin. Það er rétt, hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson fór ekki beinlínis yfir það út frá þessum spurningum, en margt í ræðu hv. þingmanns lýsti í raun og veru því sem hefur orðið til þess í þessari pólitísku umræðu, af því við höfum nú aldrei náð lands hér í pólitíkinni að stíga skrefið til fulls, en þá lýsti hv. þingmaður því ágætlega í ræðu sinni þessum orsakavaldi verðtryggingunni þegar verð
hækkar, til dæmis af okkar völdum hér í löggjöf, hefur það áhrif á lánin og svo framvegis. Og þetta hefur svona í henni pólitísku umræðu eins og gjarnan gerist að þá hefur við reynt að svona einangra þetta í einfaldar setningar til skilnings. Þess að aðgerðin að afnema verðtryggingu eins og við höfum viljað tala jafnvel að ganga svo langt að banna hana, aðgerðin er einföld. Það er að segja, þetta er mögulega ein setning í lögum um vöxt og verðtryggingu. En mig langar að spyrja tengt því máli sem að ég tel að hafa batnað mjög í meðferð hv. efnahags- og viðskiptanefndar og gerði grein fyrir hér í ræðu, að ef að niðurstaðan af faglegu mati hópsins og eins og kemur fram í tillögugrein breytt svo breyttri verður til þess að neytandinn hafi val, og við erum auðvitað alltaf að reyna að hugsa neytendavernd í þessu tilliti og neytandinn hafi bara val það hvaða vísitölu hann tekur. Hann hefur jafnframt val það hvort hann velji verðtryggt eða óverðtryggt. Erum við þá ekki farin að stíga aðeins í svona sterk skref í átt að því að neytandinn geti allavega eins og þetta hefur verið orðað dregið sjálfur úr áhrifum verðtryggingar á hagkerfið eins og við vorum að fara yfir hér og hv. þingmaður lýsti svo vel í sinni ræðu. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Já, herra forseti, það má nú til sanns vegar færa að við hv. þingmaður hefur kannski nálgast málið í okkar ræðum hérna núna með örlítið mismunandi áherslum. Hann hefur nálgast málið einkanlega frá sjónarhóli hagstjórnarinnar í svona víðu og breiðu samhengi, sem nú hjóvart þegar hv. formaður fjárlaganefndar á hlut. En ég í minni ræðu einbeitti mér kannski öllu frekar að áhrifum þessa fyrirkomulags fyrir heimili og atvinnufyrirtæki landsmanna. Hv. þingmaður hann nefnir hérna tvö atriði sem að mér finnst ástæða til að staldra við. Hann ræðir annars vegar pólitíska umræðu í þessu sambandi. Það nú einu sinni þannig að það fer nú ekki mikið fyrir henni hér á þessum vettvangi. Því miður verð ég að leyfa mér að segja. Það þess vegna þeim mun mikilsverðara þegar að þessi fáu tækifæri gefast og þessi þingsályktunartillaga hv. þingmanns og flokksfélaga hans þess vegna góðra gjalda verð að hún stuðlar að og skapar færi á umræðu málið líka á breiðari grundvelli eins og við höfum séð hér í dag. Nú, það annað orð sem að hv. þingmaður nefndi sem val. Og ekki spurningi bara val. Já, ég vek nú að því hér í minni ræðu að neytendur eiga nú þegar að verulegu leyti val. Þeir geta valið á milli verðtryggðra lána og þeir geta fengið óverðtryggð lán. En þá bara eins og ég rakti hér í einu af mínum fyrri andsvörum að þá eru samkeppnisaðstæður á markaði með þeim hætti að það ekki annað að sjá, herra forseti, en að bankarnir hafi tekið sér saman það að reka neytendur í náðarfaðm verðtryggingarinnar með þeim hætti að verðleggja óverðtryggðu lánin þannig að fólkið sér þann kost skástan, leyfi mér að segja, að taka frekar verðtryggt lán heldur en óverðtryggt af þessum ástæðum. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, nú háttar svo til að ég á sæti í efnahags- og viðskiptanefnd reyndar ekki á nefndaráliti þetta ágæta mál, en finnst þó engu að síður ágætt að sú athugun sem þar lögð til fari fram. Ég held að sé bara mjög mikilvægt að bera saman alla þessa kosti varðandi mögulega verðtryggingu, hvort það sé betra að notast við núverandi fyrirkomulag eða samræmda vísitölu neysluverðs eða vísitölu án húsnæðis. Ég held hins vegar þegar öll á botninn hvolft þá skiptir þetta allt afskaplega litlu máli. Og ég sakna þess í umræðinu verðtryggingu og vaxtakostnað, sem kannski það sem skiptir helstu máli, hár vaxtakostnaður á Íslandi, að menn tali rót vandans og einhverjar raunverulegar lausnir á honum. Ef að íslensk heimili, eða meðal íslenskt heimili, myndi greiða sambærilegan matvæla og vaxtakostnað og nágrannar okkur á hinum Norðurlöndunum,
þá samsvaraði það aukningu ráðstöfunarfjár á mánuði upp á 150.000 krónur. Ég held að flest heimili munu þá tölu. Samt eru hér flokkar sem tala alltaf að það sé verið að gæta sérstaklega hagsmuna neytenda þegar talað afnám verðtryggingar, en neita að horfast í augu við það að verðtryggingin einfaldlega ein birtingarmynd kostnaðar við sjálfstæða peningastefnu. Ég held að þegar við horfum á það og berum saman til dæmis valkost okkar í lánum á fasteignamarkaði, við erum engir vitleysingar íslensk heimili. Við getum skoðað þetta mjög svart og hvítt í reiknivélum bankana, hvað við borgum fyrir óverðtryggt lán sem okkur stendur til boða og hvað við borgum fyrir verðtryggt lán. Og það einfaldlega svo að við borgum þegar uppistæðið mun meira fyrir verðtryggða lánið en mánaðarleg greiðslubyrði okkar lægri. Staðreyndin einfaldlega sú að verðtryggingin afleiðing af háu vaxtastigi sem hefur fylgt sjálfstæðri peningastefnu hér áratugaskeið, einfaldlega því að heimilin ráða ekki við óverðtryggðan kostnað lánanna. Það bara hin nabra staðreynd og því verður ekkert breytt með því að breyta útreikningi verðtryggingarinnar. Það ekki verið að ráðast að rót vandans með því. Því verður ekkert breytt nema með því að taka upp þá einhverja alþjóðlega mynt sem heldur verðgildi sínu og hægt að reka hér við lægra vaxtastig að jafnaði heldur en við okkur hefur tekist. Og það einfaldlega, þegar við horfum á þessa stöðu alveg ískalt, við höfum á undanförnum, ég getum sagt 100 árum, prófað allar mögulega leiðir til sjálfstæðrar peningastjórnar með íslenska krónu. Og það hafa allar mistekist, undantekningarlaust. Og þessi sem við erum að keyra eftir núna að keyra okkur í alveg sama ójafnvægið. Þó að við lifum við góðæri akkurat núna, þá sjáum við alveg sömu blikurnar á lofti og við munum vafalítið þurfa að súpa seiðið af því þegar að fram í sækir. Það alveg sama ofrisið á krónunni, það alveg sama hættan á fallinar með tilheyrandi verðbólguskoti til þess að rýra kjör heimilanna. Og það raunverulega alveg með ólíkindum að horfa á flokkar sem einmitt tala að það sé verið að berjast fyrir hagsmunum neytenda, þverskallast algjörlega í þessu máli. Að horfast í augu við það að við keyrum á gjaldþrota peningastefnu, höfum gert það langt áratugaskeið. Það raunar mjög áhugavert í sama samhengi að horfa til þess að sömu flokkar voru hér bara fyrir í dag að andmæla þeim tollalækkunum sem tóku gildi núna síðustu mánaðamót til hagsbóta fyrir neytendur, til þess að lækka matvælaverð í landinu. Það sjá menn allt því til foráttu í raun og veru að það sé verið að stíga þessi mikilvægu skref og við verðum að horfast í augu við það aftur að ein helsta ástæðan fyrir háu matvælaverði hér einmitt hátt verðlag á landbúnaðarafurðunum okkar sem að lítil samkeppni ríkir Staðreyndin þessi. Við höfum áratugaskeið reynt að fá erlenda banka inn í fjármálakerfið okkar til þess að auka samkeppni á fjármálamarkaði. Það hefur ekki tekist, einfaldlega af því að erlendir bankar telja myntsvæðið okkar of lítið til þess að starfa á því. Of áhættusamt, ekki í raun og veru áhættunar virði að eiga við svo lítið sjálfstætt myntsvæði. Og ef við horfum til dæmis á munin sem er á hinum Norðurlöndunum og okkur, sjáum viðbrögð Norðurlandana við sinni eigin fjármálakrísu fyrir tæpum 3 áratugum eða röskum aldarfjórðungi. Það varð til í raun og veru samnorrænn bankamarkaður. Það jókst samkeppni á norræna bankamarkaðnum og vaxtastig þessara landa lækkaði sem afrakstur og lærdómur í raun og veru af þeirri fjármálakrísu. Hér hefur okkar fjármálamarkaður einangrast enn frekar sem afleiðing af okkar fjármálakrísu. Sú litla samkeppni sem þó hafði náðst, það sá aðgangur að ódýrara fjármagni sem þó hafði verið hér í aðdraganda þessara fjármálakrísu og má svo sem ekki gleyma því að ýmislegt sem þar var auðvitað til að læra af, varðandi það að taka lán í annarri mynt heldur til dæmis tekjur einstaklinga eru í. En við sjáum raun og veru bara að við erum með enn minni samkeppni á markaðnum, enn hærra vaxtastig og þessu verður ekkert breytt með einhverjum bellibrögðum það að við ætlum að afnema verðtryggingu. Óverðtryggðu kjörin einfaldlega bara miklu hærri. Heimilin ráða ekki við þau. Og ef við breytum útreikningi á vísitölunni, ég held að það muni harla litlu breyta líka, því á endanum það einhvert nafnvaxtastig undirliggjandi sem að ræður. Ef við einfaldlega lækkum, við getum helmingað mælinguna á verðbólgunni, ég held að vextirnir myndu standa nokk óbreyttir á eftir og í samanburði þá við óverðtryggð vaxtakjör. Staðreyndin þessi. Sjálfstæð mynt kostar.
hún hefur kostað okkur alveg gríðarlega mikið á undanförnum árum og áratugum. Við höfum séð hvernig krónan hefur magnað upp hagsveifluna. Við búum ekki við viðvarandi hærra hagvaxtastig eins og við oft teljum okkur trúum samanborið við nágrannalönd okkar. Við búum bara við miklu sveiflukenndara hagvaxtastig heldur en nágrannalönd okkar. Og á endanum endum við á voðalega svipuðum stað. En með miklu meira ójafnvægi, með miklu meiri búsifjum fyrir heimili og fyrirtæki. Við miklu hærri kostnað, við miklu hærra vaxtastig. Og það má heldur ekki gleyma því að í þessu umhverfi eru tvær þjóðir. Það er þeir sem hafa aðgang að erlendu fjármagni af öðrum kjörum, sem hafa erlendar tekjur til þess að standa skil á slíkum lánum, og það erum við að sjá að eru ráðandi aðilar í fjárfestingum í hagkerfinu í dag. Og svo hinir, litlu meðalstóru fyrirtækin okkar meðal annars og heimilin, sem ekki hafa slíkan aðgang, þurfa að standa straum af innlendum háum vaxtakostnaði, eiga engan annan kost. Og þetta eykur einfaldlega bara á misskiptingu og dregur úr tækifærum þessara hópa sem eru eins og litlu sprotafyrirtækin sem hafa ekki aðgang að hagkvæmu erlendu lánsfé. Mér þótti áhugavert að hlusta einmitt á ræðu hv. þingmanns Ólafs Ísleifssonar þegar hann talaði að við hagkerfið okkar væri byggt á sömu hagrænu lögmálum og nágrannalönd okkar. Það er alveg rétt. Það er ekkert eitthvað öðruvísi reglur sem að gilda hér eða duga okkur í okkar hagstjórn. En við neitum alltaf að horfast í augu við. Það er ekkert annað ríki af okkar smæð sem hefur reynt að keyra sjálfstæða peningastefnu með þeim hætti sem við höfum gert. Öll önnur ríki af sambærilegri stærð hafa bundið trú sitt við aðra alþjóðlega mynt. Það er staðreynd máls, af því að þau hafa áttað sig á því að það er allt of kostnaðarsamt að keyra þessa sjálfstæðu peningastefnu. Og það er auðvitað það sem ætti að vera lærdómur okkar af öllum þessum sveiflum. Gengisfalli á 8 til 10 ára fresti og öllum þeim óstöðuleika sem þessu fylgir, öllum þeim búsifjum sem því fylgja fyrir bæði heimili og atvinnulíf, að þetta er fullreynt. Við erum búin að reyna þetta alveg nógu lengi og við getum vafalítið fundið eitthvað nýtt afbrigði af sjálfstæðri peningastefnu, hún mun vafalítið enda með sama hætti og allar hinar fyrri tilraunir hafa gert. Við búum við varanlega hærra verðbólgustig á Íslandi heldur en í nágrannalöndum okkar út af þessum óstöðuleika myntarinnar og út af því hvað það hefur mikil áhrif inn í hagkerfið hjá okkur, út af því hvað vægi utanríkisviðskipta okkar er mikið. Og það er orðið tímabært að við hættum þessum blekkingaleik í umræðu breytta reikniforsendur verðtryggingar eða afnám verðtryggingar. Við erum að glíma við viðvarandi hátt vaxtastig íslensku krónunnar. Það er vandinn og á honum er aldrei tekið. Og það neita stjórnmálamenn að horfast í augu við og þvert á móti standa hér með reglulegu millibili. Þetta er ekki fyrsta skipti sem að þetta mál eða sambarilegt er rætt hér á þinginu. Það er stöðugt verið að blekkja almenning með því að segja, jú, við getum víst lagað þetta. Við getum víst náð utanum þetta. Við getum víst náð vaxtastiginu hérna niður. Við ætlum bara að prófa einhverja nýja aðferð. Við ætlum að banna verðtrygginguna, við ætlum að reikna hana öðruvísi. Við ætlum að búa til nýja peningastefnu. Þetta hefur alltaf skilað sömu niðurstöðu. Sömu háu vaxtakjörunum, sama vaxtamununum við nágrannalönd okkar. Við vindum ekki ofan af þessari vitleysu nema með því að taka upp alþjóðlega gjaldgengan gjaldmiðil. Það er einfaldlega veruleiki máls. Og þetta þurfum við auðvitað að fara að horfast í augu við í heildarhagsmunamat okkar. Hvað kostar myntin okkar? Hvað kostar þetta samkeppnisleysi sem er á fjármálamarkaðnum? Sá takmarkaði aðgangur til dæmis eða innflæði erlends fjármagns út af, nú þurfum við að beita innflæðishöftum. Vafalítið þurfum við að taka aftur upp útflæðishöft að nýju þegar pendúllinn snýr í hina áttina. En þetta er bara veruleiki máls. Þetta er kostnaðurinn við krónuna. Og við getum talað vaxtakostnaðinn 80.000 krónur á mánuði fyrir meðalheimili sem er vaxtamunurinn við Norðurlöndin, hvað við getum gert fyrir þann pening. Eða við getum talað hagkerfið í heild, þar sem hefur verið talað stærðargráðuna 200 milljarðar á ári sem þessi vaxtamunur kostar okkur. Ég held að við værum öllu betra statt þjóðfélag ef við værum án þessa kostnaðar. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er því ræðutíminn styttur í 1 mínútu síðari umferð. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson.
Forseti. Sko, það ber auðvitað að þakka hv. þingmanni fyrir þessa ræðu því að hann er búinn að taka af öll tvímæli það að hann er ófáanlegur með öllu til að svo mikið sem leiða hugann að því hvernig þetta land gæti litið út ef ekki væri hér sú skipan mála með verðtryggingu sem við þekkjum. Með leyfi, herra forseti, sko, nauðhyggja af því tagi sem hér er lýst, metnaðarleysi af því tagi sem birtist í ræðu hv. þingmanns, hugmyndafátæktin, allt til þess að tala fyrir því að við tökum upp evruna hér, sem er alveg umræðuvert út af fyrir sig, en sem hv. þingmaður auðvitað hlýtur að gera sér fulla grein fyrir að er ekki nokkuð staðar innan seilingar og er í fyrsta lagi getur komið til álita einhvers staðar í framtíðinni þegar að þeirra ástæðu að mál hafa skipast þannig á vettvangi Evrópusambandsins að þetta kemur ekki til greina. En að hv. þingmaður sem að auðvitað er vel kunnugur hér í efnahags- og fjármálalífi landsmanna, að hann skuli ekki geta fjallað þetta með öðru heldur stóryrðum, saka menn það að bera hérna á borð einhver bellibrögð, svo ég vitni nú orðrétt í ræðu hv. þingmanns. Þetta er náttúrulega algjörlega fyrir, leyfi mér að segja, þetta er undir virðingu þingmannsins að tala með þessum hætti. En hann er búinn að taka af öll tvímæli það að Viðreisn skipa sér í flokk þeirra sem að eru svörnustu andstæðingar þess að verðtryggingarokinu verði létt af þjóðinni. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og verð svo sem að segja að hafi ég verið stóryrtur þá á það sama við þingmanninn kannski í andsvarinu en ég kann bara vel að meta það. Ég er einfaldlega bara orðinn þreyttur á þessari umræðu. Ég er búinn að fylgjast með henni æðilengi, allan minn starfsferil og ég hef ekki séð að hún leiði okkur til neins. Við erum í stöðugum hringrökum í þessu máli. Ég er ekki aðdáandi verðtryggingar. Ég er svarinn andstæðingurinn. Ég tel bara einu leiðina til þess að losna við hana er að það verði tekin hérna upp alþjóðlega gjaldgeng mynt. Ég segi bara enn og aftur, verðtryggingin er hækjan okkar til þess að ráða við kostnaðinn af myntinni, af því að heimilin, fyrirtækin ráða ekki við hið óverðtryggða vaxtastig. Þau taka raun og veru vextina að láni. Við veitum það og þekkjum bara mæta vel að það væri miklu skynsamlegra, meira segja við núverandi háa vaxtastig, að taka óverðtryggt húsnæðislán. Einfaldlega því að heildargreiðslubyrði okkar verður umtalsvert lægri þegar upp er staðið, en mánaðarleg greiðslubyrði framan af mun hærri. Og það er það sem að heimilin hafa raun og veru valið, því miður kannski, að leita í skjól verðtryggingarinnar til þess að ráða þá frekar við kaupin á húsnæðinu og ráða við hina mánaðarlegu greiðslubyrði. Það er bara staðreynd máls. Ég myndi svo gjarnan vilja vera laus við verðtryggingu með íslenskri krónu, en hún hefur einfaldlega á endanum ekki verið neitt annað heldur en hækjan okkar til þess að þola vaxtakostnaðinn af þeirri sömu íslensku krónu, að þola óstöðuleikann. Og þegar að gengisföllin ganga yfir okkur, þá þekkjum við alveg afleiðingarnar. Vaxtastigið er rifið hér upp úr öllu valdi til þess að reyna að ná stöðuleika á gjaldmiðlunum og þá er eiginlega valkostur lántakandans, vil ég deyja hægt eða hratt. Af því að það er engin leið að ráða við það vaxtastig sem slíku fylgir og má ágætt að minna á það að stýrivextir fóru hér í 18% í síðasta gengisfalli. Það réði ekkert heimili við óverðtryggt húsnæðislán í því vaxtastigi. Þetta ansvar síðari sinni, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Já, herra forseti, hv. þingmaður kýs að ítreka hér og draga enn betur fram þá nauðhyggju sem einkennir allan hans málflutning. Ég verð alveg að leyfa mér að segja mér það að það hljómar ekki sérstaklega trúverðugt úr máli hv. þingmanns þegar hann lýsir sjálfum sér sem, ef ég tók rétt eftir, svörnum andstæðingi verðtryggingar leið og hann
heldur henni fram af slíku kappi að jafnvel Samfylkingin má vara sig í þeirri samkeppni. Herra forseti, auðvitað gerir hv. þingmaður sér grein fyrir því að hér er alvarlegur skortur á samkeppni og það litar alla starfsemi og það litar allar þessar vaxtaákvarðanir og allan þennan vaxtakostnað. Og hv. þingmaður leyfir sér það, verandi sér mjög vel eða hafandi mikla þekkingu á þessum þáttum, að líta algjörlega framhjá þeim og minnast ekki á þá í sínum málflutningi og taka ekki einu sinni til greina þær ábendingar sem hér hafa komið fram með þetta efni. Það svarar andsvari síðar í sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni síðar andsvarið. Það er bara rétt og ég ítreka það. Ég er ekki parhrifinn af verðtryggingu, hef aldrei verið. En ég horfi einfaldlega til raunhæfra leiða til þess að losna við hana. Það er ekki nauðhyggja, sumir myndu kalla það skynsamlega rökhyggju. Ég er bara einfaldlega hort statt og stöðugt á þau rök með og á móti þessum málum og ég allavega er löngu orðinn sannfærður um að það er fullreynt með sjálfstæða peningastefnu. Okkur hefur ekki tekist þetta og okkur hefur ekki tekist þetta raun og veru allar götur frá fullveldi að ráða við gjaldmiðilinn í þeirri smæð og þeim óstöðuleika sem honum hefur fylgt. Og við höfum prófað ýmis ráð til þess. Þannig að ég hlust ekki á rök, ég hafna því alfarið. Ég hef kynnt mér þau vandlega og ég veit alveg að það er ýmislegt sem að mætti gera til þess að reyna að lagfæra núverandi ástand eitthvað. En það er eins og að ávisa magnil við krabbameini. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni kærlega fyrir þessa ræðu. Þetta var evruræðan svokölluð. Hún er búin að vera hér flutt allmörgum sinnum og með þægilegri æfingu þá geri ég ráð fyrir að í fyllingu tímans muni ég læra hana utan að og vonast til þess. En ástæða þess að ég fer hér upp er það að hagfræðingar eru ekki á eitt sáttir það hvort að hér þurfa að skipta gjaldmiðil til þess að ná hér fram einhverju almennilegu vaxtastigi. Og mig langar að vitna í einn ágætan doktor í hagfræði, Ólafur Margeirsson, með leyfi hæstv. forseta. Hann segir: ekki þarf að taka upp annan gjaldmiðil á Íslandi sé vilji til þess að lækka vaxtastig hér, einfaldlega vegna þess að grunnvaxtastigið er ákvarðað af Seðlabanka Íslands. Og hann tekur hér dæmi af því hvernig stýrivextir í Svíþjóð hafa lækkað yfir tíma úr því að vera mjög háir niður í það að vera mínus 0,5%. Þannig að þessi ágæti hagfræðingur heldur því fram og reyndar fleiri með honum að okkur sé ekkert að vanbúnaði að lækka hér vexti þrátt fyrir krónu með því að koma hér á alvöru hagstjórn. Og þess vegna langar mig til að heyra þetta og ég veit að það er keppikefli hv. þingmanns að koma okkur inn í Evrópusambandið og þannig við verðum eitt lítið hreppur þar. En mér langar samt til þess að biðja hann að svara mér það hvort að hann telji að þessir hagfræðingar sem ég er að vitna hér til sé á villigötum með það að hægt sé að ná hér árangri í að lækka vexti þrátt fyrir eða með íslenskri krónu. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég þekki ágætlega til skrifa umrædds hagfræðings og margt mjög áhugavert sem að hann setur fram. Og það er alveg rétt að Svíar hafa í raun og veru keyrt sitt vaxtastig niður að vaxtastigi Evrópska seðlabankans og í raun og veru við getum sagt nánast formlegum hætti afsala sér sjálfstæðri peningastefnu. Sagt bara einfaldlega við verðum að fylgja vaxtastigi Evrópska seðlabankans til þess að annars vegar verja samkeppnishæfni okkar og til þess að sporna við of miklu fjármagnsflæði fram eða tilbaka. Og í hagkerfi sem er svo miklu stærra heldur en okkar, eins og Svíþjóð virðist þetta virka alveg ágætlega. En ég horfi líka á móti til þeirra staðreyndar að þegar við horfum til hagkerfa af okkar smæð, að þá virðist þetta stefna þessu tagi
ekki vera að ganga upp og ég ítreka af öllum þeim fjölda ríkja sem eru með færri heldur 2 milljónir íbúa, ég hygg að þau séu 80 eða svo, erum við það eina sem er með sjálfstæða mynt og sjálfstæða peningastefnu. Og ég held einfaldlega að þegar við sjáum hvað gengissveiflurnar hjá okkur hafa í raun og veru miklu meiri áhrif á verðlag vegna þess hvað við flytjum hátt hlutfall af okkar nauðþurftum inn, að þá þolum við einfaldlega minni gengissveiflur heldur en mörg nágrannaríki okkar gera. Og sænska krónan hefur vissulega alveg sveiflast í þessari stefnu. Hún sveiflast reyndar mun minna heldur en svo íslenska. Ég held að það sé nær borin von og hefur verið ítrekað reynt að ná hér vaxtastigi eitthvað niður, en það virðist þurfa þennan viðvarandi 3% raunvaxtamun pluss mínus til þess að viðhalda þó sæmilegum stöðugleika í gengi krónunnar. Ég held að þetta getur reynst okkur mjög erfitt að gera. Það veitir andsvar síðari sinni, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég hjó eftir því að hv. þingmaður sagði að við varum svo háðir innflutningi á nauðþurftum. En ég heyrði hann held ég bara í ræðu núna fyrr í dag þar sem hann hvatti mjög til þess að við myndum fara að flytja inn meira af nauðþurftum, ergo landbúnaðarafurðir sem við framleiðum reyndar hér í landinu með ágætum árangri. En þær eru dýrar hérna meðal annars vegna þess að vaxtastig er hátt og það er hérna erfiðir aðgangar að lánsfé. En það eru nú aðrir hérna hér í nálægt okkur sem halda úti sjálfstæðri peningastefnu og gengur takbærilega. Norðmenn að vísu undir ágjöf núna, þeir eru náttúrulega að flytja út gríðarlega mikið af sinni framleiðslu, ég meina olían og fiskur í miklu meira mæli heldur en við erum að flytja út. Þannig að þetta virðist nú lukkast bærilega, þannig að ég eiginlega ítreka það, hérna, er það ekki bara viðhorfsbreyting sem þarf hérna? Er það ekki viðhorfsbreyting út í Seðlabanka, viðhorfsbreyting í bankakerfinu sem er ofvaxið? Er það ekki þar sem við þurfum að taka til? En ekki að láta almenning sífellt blæða fyrir það hversu illa þessu kerfi stjórna? Á svarar andsvari síðara sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Já, virðulegur forseti, ég ætla nú ekki að reyna að fara út í einhverja lærða umræðu við þingmanninn hvers vegna matvælaverð landbúnaðarverð er hér svo hátt sem raun ber vitni. En það er það óneitanlega, það sjáum við af öllum samanburði. Það kann eitthvað hafa að gera með smæð okkar sem þjóðar, það kann nú eitthvað að vera með okkar norðlægu legu, að hér snjói í maí til dæmis. Þetta er kannski ekki sérstaklega búsældarlegt ríki fyrir blómlegan landbúnað. En það er alveg rétt sem að vísaði til eins og með frændur okkar Norðmenn og aftur Svía, en það verður að hafa það í huga enn og aftur. Noregur er það bil 15 sinnum stærri en við að íbúafjölda. Ætli Svíþjóð sé ekki 30-faldur íbúafjöldi Íslands eða eitthvað þar bil. Þetta eru allt önnur miklu stærri hagkerfi heldur en okkar. Og það kannski fær ágætlega á því að horfa líka bara til frænda okkar í Færeyjum sem hafa stuðst við dönsku krónuna alla tíð, sem að vel á minnst er fest við gengi evrunar og það hefur gengið bara ágætlega sýnist mér hjá Færeyingum með það fyrirkomulag. Mun lægra vaxtastig til dæmis á húsnæðislánum, engin verðtrygging. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrir þessa fríðisræðu, kemur sér beint af hlutunum og við erum að ræða hér þingsályktunartillögu svo því sé til haga haldið sem að snýr að því að meta forsendur við útreikninga verðtryggingar, það er að segja þessa reikniformúlu í raun og veru grundvöllin sem liggur að baki þeirri verðtryggingu sem er ákveðin í lánasamningum. Hv. þingmaður vék sér beint að því sem að hv. þingmaður kallar rót vandans, sem er að það kostar vissulega að reka hér sjálfstæða mynt og sjálfstæða peningastefnu og það er ekki deilt, en ef við bara gefum okkur að það virðist nú vera þannig að þetta er jafn erfið umræða og verðtryggingin sjálf sem að hv. þingmaður
metur svo að sé kostnaður meðal annars við það að halda úti sjálfstæðisnefnd. En ef við gefum okkur bara í þessu ýtrasta dæmi að við erum tilbúin að leggja í þennan kostnað fyrir eitthvað annað, einhvern ávinning, hærra atvinnustig, aðlögunarhæfni hagkerfisins, gefum okkur bara þetta og þá reikna ég með að við verðum þá að vera stöðugt að meta bestu mögulegu lausnir með þau tæki sem við erum með í tengslum við sjálfstæða peningastefnu og útfærslu hennar. Þannig að spurningin er í raun og veru bara miðað við þær aðstæður sem við höfum valið, hvort við verðum ekki að meta þetta með þessum hætti eins og við erum að gera hér og í einhverju skrefi, markmiðið að auka að neytandinn eigi valið þetta. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og auðvitað er það alveg rétt sem að hv. þingmaður segir og það er bara sjálfsagt mál að gefa neytendum val. Og mér finnst þetta einmitt skynsamleg nálgun að segja að það getur jafnvel verið misjafnar forsendur til verðtryggingar. Það er með svipuðum hætti og við getum í dag valið milli óverðtryggs eða verðtryggs lána, þá getum við valið á milli þess á hvaða grundvelli þetta lán sé verðtryggt og það er nú ekkert sem bannar slíkt fyrirkomulag. Og ég held að það sé bara ágætt að fara í gegnum þessa æfingu, að meta kosti og galla hverrar aðferðar fyrir sig. Við vitum að vísitala með húsnæði hækkar að jafnaði meira heldur en vísitala án húsnæðis yfir lengri tímabil, en það vissulega er einmitt þegar að kreppir að þá hefur svo vísitala með húsnæðinu tilhneigingu til þess að hækka minna heldur en vísitala án þess, en að meðaltali yfir mjög löng tímabil er það alveg klárt að vísitala án húsnæðis er að hækka heldur minna. En ég hef eins og ágæta sannfæringu fyrir því að það muni þá bara endurspeglast í vaxtakjörum viðkomandi lána. Að það verði þá bara heldur hærri vextir á þeim lánum sem bera vísitölu sem að jafnaði skilar minni hækkun. Á endanum liggi þarna til grundvallar eitthvert nafnvaxtastig sem að menn miði vaxtakjör sín út frá. En ég held hins vegar út frá því sem að hv. þingmaður hóf mál sitt á að það væri einmitt mjög gagnlegt fyrir okkur að því við tölum alltaf að þetta sé kostnaður við sjálfstæða peningastefnu sem við séum tilbúin til þess að taka á okkur. Við höfum aldrei reynt að takast á við að verðmeta ávinninginn, hverju það raunverulega skilar okkur. Og ég held að það sé ekki að skila okkur þeim ávinningi sem að margir vilja meina. Ég held að það sé þvert á móti að skila okkur bara fyrst og fremst meiri sveiflum og hærra vaxtastigi. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Eins og með grunaði svona, þó við séum ekki alveg sammála með myndina sem slíka, að þá erum við svona í grunninn sammála það mál sem að við erum að ræða hér og verðtrygginguna. Ég vil hins vegar taka undir með hv. þingmanni að það kom út hér varðandi myntina, það kom hér út prýðis skýrsla 2012 frá Seðlabanka Íslands og svona þá möguleika sem við höfum í þessari stöðu. Ég held að við verðum bara eins og með ríkisfjármálin, peningamálin, vinnumarkaðinn í þessu heildarsamhengi og hagstjórn, þá verðum við stöðugt að vera að ræða þá möguleika og það lausnir sem við erum með og það fyrirkomulag sem við höfum á hlutunum, og það á jafnframt við myntina og við höfum að sjá hverjir eru kostirnir og hver er ávinningurinn af þessu. Þannig að ég get tekið undir með hv. þingmanni með það. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, já, það er nú kannski einmitt rót málsins þegar uppi staðið að þegar við til dæmis horfum til skýrslu Seðlabankans að þá var alveg skýr niðurstaða þar að Seðlabankinn taldi
evruna vera vænlegasta kostinn, en taldi síðan upp nokkra aðra kosti sem mætti skoða, en kannski næstan þar á eftir taldi Seðlabankinn einhvers konar útgáfu af sjálfstæðri peningastefnu vera, en þó væri evran sennilega best. Við munum fá, það var reyndar athyglivert hvað lítið í raun og veru þingið gerði með þá skýrslu á sínum tíma. Hún var afskaplega lítið rædd og Seðlabankinn var í raun og veru að varpa boltanum þá yfir til stjórnmálanna sem einfaldlega greip hann ekki, tók ekki við honum og málið einhvern veginn koðnaði bara niður. Nú eigum við von á annarri skýrslu sem vinnu sem sett var af stað í tíð síðustu ríkisstjórnar einmitt möguleika í endurskoðun peningastefnunnar. Þar var reyndar sérstaklega undanskilið kosturinn með evruna, enda kannski skýr niðurstaða í skýrslu Seðlabankans hvað hana varðaði. En það verður mjög áhugavert að taka umræðuna þá kosti og galla þeirra lausna sem þar verður vonandi að finna. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mig langar nú bara að byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu. Mér finnst þetta afskaplega áhugavert málefni og sérstaklega þegar við fáum hérna pólitískir andstæðingar svokallaðir að rökræða aðeins það. Ég ætla svo sem ekki að endurtaka það sem ég sagði hérna í fyrri minni ræðu, en í umræðunum þá hefur komið ýmislegt fram sem mig langar til þess að nefna. Það er eitt sem ég tek eftir við þessa umræðu, mér finnst áberandi hvernig skoðanir eru stundum gerðar að spurningum innræti og persónueinkenni annarra, og þá talað hluti eins og kjark eða nauðhyggju, eins og annar hv. þingmaður nefndi hérna áðan, hugmyndaskort, og svo fara þingmenn hérna hátvirtir í svona keppni í umhyggju fyrir neytendum og líta á þetta sem mikið svona baráttumál, eins og þetta séu hagsmunir versus öðrum hagsmunum. Og fyrir mér er þetta einfaldlega ekki það einfalt. Fyrir mér snýst þetta upplýstar og réttar ákvarðanir út frá einhverjum gefnum forsendum. Og ég nálgast það ávallt út frá almannahag og sér í lagi þeim tekjulægstu. Og mér væri saman þann hóp, þá væri ég allt annarra skoðunar en ég er. Þannig mér finnst alltaf þægilegast sjálfum að nálgast þetta málefni og önnur tengd á grundvöllum staðreynda, að við séum reiðubúin til þess að endurskoða með hliðsjón af staðreyndum, og sér í lagi að við áttum okkur á því hvaða staðreyndir við erum sammála, sem er fáránlegt hugtak meðan ég man að staðreyndir eru þess eðlis að það er ekki hægt að vera ósammála þær. En efnahagsmál er nefnilega í eðli sínu ekkert einföld. Það er ekkert augljóst hvaða hæstvirtur doktor í hagfræði hefur rétt fyrir sér. Það er ekki augljóst. Og við erum ekkert að láta eins og það sé augljóst. Það bara er það ekki. Það er ekki augljóst hvort að við eigum hérna að taka mið af árinu 1989 þegar við berum saman vísitölur neysluverðs með og án húsnæðisliðar, eða árið 2008. Mér finnst skynsamlegra að bera saman allavega svona eftir aldamót og hruns árin, vegna þess að þau eru nýliðin í mínu minni og væntanlega þjóðarinnar vegna hrunsins og góðærisins og kallað þar áður, það er að segja lánafyllirísins. En það er ekkert endilega rétt forsenda. Það er forsenda sem gengur út frá ákveðnum hópi í ákveðnum aðstæðum og að við viljum hafa reglunar þannig að hann þjóni ákveðnum hópi þar á ákveðinn hátt. Nefnilega að mínu mati þeim sem áttu hvað sárast að binda í og rétt á eftir hruninu. Þannig lít ég á það. Og það er af þeirra ástæðu sem til dæmis að mér líst í fljótu bragði ekki á það að binda vísitölu við að hafa ekki húsnæðisliðin með, þannig að í þeim kringumstæðum þá fæ ég ekki betur séð, en samkvæmt þeim tölulegu gögnum sem að mér skilst að séu staðreyndir, það hefði verið verra fyrir verst setta hópinn á þeim tíma, þegar hann akkúrat þurfti ekki á meiri ógöngum að halda. Núna erum við á toppi hagsveiflunnar og þess vegna finnst mér allavega alls ekki að við eigum að setja reglunar út frá því hvað hendi fólki núna ef viðmið er við hvað hendaði fólki í miklu verri aðstæðum. Þetta er gildi spurning. Hún er algjörlega heiðarleg, hún er algjörlega ærleg. Það er ekkert í henni sem að felur í sér nauðhyggju eða kjarkleysi eða neitt slíkt. Ég nefni þetta vegna þess að stundum fæ ég svona kaldan hroll þegar ég hlusta á stjórnmálamenn tala kjark. Þannig að mér finnst það
oft ekki vera sem við þurfum, heldur miklu frekar að við höfum sameiginlegan skilning á hverjar staðreyndirnar séu, hvert samspil þeirra sé og út frá hvaða forsendum við séum að reyna að leysa hvert mál. Ég nefni þetta sérstaklega vegna þess að hérna höfum við auðvitað óhjákvæmilega farið út í umræðuna íslensku krónuna, blessuðu, og sem heitir á svona hagfræðimáli, ef ég skil rétt, sjálfstæð peningastefna. Það að segja að við séum með okkar eigin mynt og ráðum vaxtastigi, höfum seðlabanka sem ræður vaxtastigi í sambandi við hana. Og hér hafa menn farið fram og tilbaka að svona karpa svolítið það hvort að þetta eitthvað íslensku krónuna að kenna eða eitthvað slíkt. Og mér finnst það ekki vera atriðið. Atriðið hvernig virkar þetta, hvernig viljum við þetta virki, fyrir hvern og hver eru staðreyndirnar og auðvitað síðast en ekki síst hvaða kenningar eru réttar samspil þessara staðreynda og þeirra markmiða sem við erum að reyna að ná. Við erum búin að dunda mér hérna í þingsal við að reikna allnokkuð úr tölum frá Hagstofunni. Mig langar að nefna eitt sérstakt atriði sem að ég veit að fer eflaust svolítið í taugarnar á fólki. Það verður bara svolítið að hafa það vegna þess að við getum ekki lyft einhverjum pirringi að þvælast fyrir staðreyndum þegar við erum að tala svona mál. Og það eru hlutir sem eru oft sagðir í umræðunni sem eru bara einfaldlega ekki réttir, eins og það að lánin hækki og launin ekki. Það bara rangt. Ég ekkert að verja hæstv. Fjármálaráðherra, ég ekki að þakka honum fyrir það. Bara benda á, samkvæmt tölunum sem við höfum, þá það rangt. Launin hafa hækkað mun meira. Og ef það einhver ágreiningur það, þá þætti mér gaman að fólk kæmi aðeins með staðreyndir, einhverjar tölur, kæmi með það fram. Við skal nefna bara eitt dæmi. Áðan að þá voru við hv. þingmaður að tala miðað við hvaða tímabil við ættum að miða. Ég tók fyrir 2008 af ástæðum sem ég nefndi hér fyrr í þessari ræðu að mér finnst einhvern veginn hrunið vera svona ákveðin skil í hagsögu Íslands. Mér finnst það rökrétt, kannski það rangt hjá mér, allavega, ég nefndi það. Hv. þingmaður nefndi það og já, að það líka hægt að reikna þetta aftur til 1989 og eins og ég þekki af þeim hv. þingmanni þá var það alveg rétt hjá honum. Staðreyndir hans voru alveg réttar eftir því sem ég fæ best séð og við getum alveg rætt þetta á þeim forsendum. Þurfum ekki að tala kjark. Kjarkur kemur þessu ekki við. Það var hugmyndaauðgina eða meintan skort þar á. Það var engin skortur á hugmyndum hérna heldur. Fólk bara ósammála þær. Og það bara má. Það bara hollt, það verður skrítið ef ekki. Þannig þess vegna sem ég finnst gaman að þessari umræðu hérna. Ég ætla að nefna tvennt að lokum vegna þess að ég átti hérna í samskiptum við aðra hv. þingmenn ýmislegt eins og krónuna og hvað eina. Það annars vegar það, hvað varðar verðtrygginguna, þá lít ég á það sem kerfislega spurningu. Hvað varðar neytandann, þá eru bara tvær spurningar. Hvaða val hefur neytandinn og hvaða neytendavernd hefur neytandinn. Og ég vil hann hafi sem mest af hvoru tveggja. Samspilið þarna á milli ekkert endilega einfalt. Þetta ekki endilega þetta ekki endilega samrýmanleg markmið. Það að auka valið á kostnað neytendaverndar og öfugt. Og reyndar svona, ef ég leyfi mér að umorða málflutning sumra sem ég hef heyrt í þessari umræðu þó ekki hér í dag endilega, þá var það nákvæmlega markmið. Að takmarka valið til þess að auka neytendavernd. Það svo sem ekkert verri forsenda. Fólk getur alveg verið þeirra skoðunar, það alveg ærleg afstæða líka. Ég bara ekki þar sjálfur. En það sem ég langar fyrst og fremst til þess að hamra á að hér hef ég gefið mér að við ætlum að hafa tvö einkenni íslensks hagkerfis. Ég gefi mér það til þess að reyna að komast hjá umræðunum það hvort að fara í ESB eða taka bara myntið eða eitthvað svoleiðis. Og þessar tvær forsendur eru þessar. Að við ætlum að hafa sjálfstæða peningastefnu, með öðrum orðum íslenska krónu. Ég gefi mér það. Og í öðru lagi að við ætlum að hafa frjálst flæði fjármagns. Það að vera án fjármagnshafta. Þetta virðist vera stefnan sem Ísland ætlar að hafa, eftir öllum merkjum sem ég sé. Við tala einhverja sérfræðinga, þá segja þeir allir, að það sé óeðlilegt ástand að hafa ófrjálst flæði fjármagns, að hafa höft. Þau ekki að viðgangast að jafnaði, þau séu neyðarúrræði fyrir neyðartíma. Það svona almenna skynsemin í þeim geira, eins og ég skila. Það þess vegna sem ég gefið mér þessu hluti, ekki endilega vegna þess að ég vil hafa það þannig. Heldur vegna þess að ef við gefum okkur þessa tvo hluti, þá verður krónan óstöðug. Hún bara verður það.
þá er ekkert að segja að við með hendinni burt, ég er bara að segja þá þurfum við að gera ráð fyrir því. Nú kannski getum við sleppt í að hafa frjálst flæði fjármagns. Við getum bara haft höft, bara varanlega, sjáum til hvað EES segir það, en ok, það er einn möguleiki. Þá erum við sjálfstæða peningastefnu og kannski myndu þá verkfæri Seðlabankans bíta almennilega og krónan yrði þokkalega stöðu, það getur verið. Ég held til dæmis að vaxtatæki Seðlabankans gangi alveg ágætlega þegar það eru höft. Þau farið hins vegar að grafa undan okkur þegar höftin eru farin. Hinn möguleikin er að hafa ekki sjálfstæða peningastefnu. Það er einn möguleiki. En ef við ætlum að hafa það tvennt, sjálfstæða peningastefnu og frjálst flæði fjármagns, þá verður óstöðugleiki með tilheyrandi rugli sem því fylgir. Og það er ekki vegna þess að ég vil að það sé þannig. Það er ekki vegna þess að ég vil að íslenska krónan sé óstöðug. Það er ekki vegna þess að ég vil fara í ESB. Mér finnst það bara skipta máli þegar við erum að reyna að takast á við einkenni að við áttum okkur á forsendunum á bakvið þau einkenni. Áhugaverð umræðan vexti, því miður kemst ekki meira að hér að þessu sinni, en í það minnsta vil ég þakka öllum sem taka þátt í þessari umræðu sem ég finnst hún áhugaverð og ég held hún haldi áfram og vona hún haldi áfram. Þannig að það er gott ef Íslendingar eru almennt vel inn í þessum málum, sama hvernig fer. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári Markarli. Forseti, áður en ég byrja að ræða þetta efnislega þá langar mig til þess að leggja til að það séu ákveðnar frumsendur sem við eigum að temja okkur þegar við erum í umræðu af þessu tagi eðli hagkerfisins okkar og hvert það á að fara í framtíðinni. Fyrst lagi myndi ég segja að ef Ísland er að gera eitthvað ólíkt öllum öðrum löndum heims þá þarf mikinn rökstuðning fyrir því að breyta því ekki. Og ef Ísland er að gera eitthvað eins og öll önnur lönd heims þá þarf mjög mikinn rökstuðning fyrir því að breyta því. Ég er ekki með þess að segja að við megum ekki vera öðruvísi eða að aðstæður geti ekki vera ólíkar. Þær eru það stundum og þá tökum við því, en ég er að segja að við verðum að hafa gríðarlega mikinn rökstuðning í öllum þeim tilfellum og við verðum átt okkur á því að í heims samhengi þá erum við á milli Katar og Írlands í vergri landsframleiðslu per mann. Við erum á milli Nepal og Papúu Gíneu í vergri landsframleiðslu yfir höfuð. Við erum ekki ótrúlega ólík öllum öðrum hagkerfum heims, sér í lagi erum við alls ekki ólík evrópskum hagkerfum nema hvað varðar smæð okkar annars vegar og því að við erum með sjálfstæðan gjaldmiðil hins vegar. Það er mjög margt líkt með okkar hagkerfi og evrópskum hagkerfum og við eigum að vinna svolítið út frá því. Og þetta er ástæðan fyrir því að ég vil meina að það sé algjörlega fráleitt að nota ekki nákvæmlega sömu mæliaðferð fyrir verðbólgu eins og allir aðrir. Það er algjörlega fráleitt. Ekki bara vegna þess að það gefur til kynna að allir aðrir eru að gera eitthvað rangt eða þá við erum að gera eitthvað rangt og líklega þó það síðara, heldur gerir þetta líka það verkum að við höfum enga leið til þess að bera okkur saman við alla hina. Og það er í rauninni, þetta ætti að vera nóg. Það ætti ekki að þurfa neina frekar umræðu. Vegna þess að það er fáránlegt að gera hluti á annan hátt en allir aðrir þegar við erum að tala svona einfalda mælikvarða og því ættum við að sjálfsögðu að taka upp samræmda mæliaðferð. En nú vill þannig til að við erum með svolítið fáránlegt kerfi hérna á Íslandi og nú kom fram ágætlega í máli hv. þingmanns Helga Hrafns Gunnarssonar áðan að það er ekki allir algjörlega sammála innan þingflokks Pírata nákvæmlega hver eðli fáránleikans er. En engu að síður þá er sú afstaða sem ég hef þess eðlis að hún sameinar í rauninni afstöðuna sem hefur komið fram hjá hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni og afstöðuna sem hefur komið fram hjá hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni. Og einhverjum kann að þykja þetta furðulegt en reynum. Sko, jafnvel ef við horfum fram hjá áhrifum verðtryggingar á almenning, á hinn almenna mann sem er með verðtryggt lán. Og ég er ekki að segja að við eigum að horfa fram hjá því, en ég bara skoðum þetta.
þá það samt tilfellið að verðtrygging veldur því að verðbólga eykur peningamagnið í umferð. Það að segja að vegna þess að það ákveðið sett af lánum sem eru verðtryggð, það kemur smá verðbólga, það þýðir að höfuðstóll lánsins eykst og nema það að þetta ekki bara eitt lán, heldur þetta tugir þúsunda lána og hvert þeirra þar með eykur heildar peningamagn í umferð lítillega með þeirri niðurstöðu að það bætast við peningar á efnahagsreikning bankana og þetta skekkir bæði stöðu bankana gagnvart öllum öðrum en ekki síður allra annarra gagnvart bönkunum. Og þetta ýtir beinlínis undir meiri verðbólgu. Eina ástæðan fyrir því að við erum ekki með bullandi háa verðbólgu að það eitthvað í þessu kerfi öllu hér á Íslandi sem að virka sem niðurfall fyrir alla þessa verðbólgu. Hvort það framleiðnin eða hvort það eitthvað annað, ég bara hreinlega veit það ekki, ég hef ekki séð neina greiningu sem fer almennilega út í það, en það tilfellið að ef að verðtryggingin væri afnumin, þá myndi það verða til þess að áhætta af verðbólgu áhrifunum yrði dreift á milli bankana og lántakanda. Það myndi auk þess gera það verkum að lánsfjárkostnaðurinn myndi birta samstundis í formi greiðsluflæðis hjá lántakendum í stað þess að vera að hluta til settur yfir á höfuðstól lánsins og þetta myndi auka gagnsæi fyrir lántakandann og auka vitund lántakandans á því hversu mikið þetta kostar að taka lánið. Þetta myndi líklega leiða af sér lægra vaxtastig, það eru einhver áhöld það, en ég trúi því engu að síður að vaxtastig myndi normaliserast, hreinlega vegna þess að það væri meiri líkur á því að samkeppnin yrði á eðlilegum forsendum og fyrir utan það að erlendi bankar væru líklegir til þess að koma hér inn og bjóða samkeppnishæfa vexti. Þetta myndi minnka þörf á innflæðishöftum og þarna ætla ég að taka aðeins undir það sem að hv. þingmaður Helgi Gunnarsson kom inn á hér rétt áðan, að það til nokkuð í hagfræðinni sem heitir þrílaman. Þrílaman segir ótrúlega skýrt að þú getur haft frjálsræði fjármagns, þú getur haft sjálfstæða peningastefnu eða þú getur haft stöðugt gengi. Þú getur haft eitthvað tvennt af þessu. Þú getur ekki haft þrennt. Það ekki hægt að hafa alla þessa þrjá eiginleika samtímis. Það bara ekki hægt. Og íslenska hagkerfið hefur alltaf verið rekið á þeim forsendum að það sé hægt að viðhalda þessu þrennu með stórkostlega vondum afleiðingum fyrir alla þegar það bregst. Hvað þurfum við í hagkerfinu á Íslandi? Jú, ég myndi meina að við þurfum stöðugleikann sem felst í stöðugu gengi og það bara hreinlega vegna þess að hagkerfið okkar frekar lítið og í þessu alþjóðlega samhengi og viðskipti bæði heimilina þegar eru að kaupa vörur inn erlendis frá og fyrirtækjanna sem reyna að senda hluti út úr landi til þess að fá gjaldeyristekjur háð því að það sé einhver fyrirsjáanleiki og stöðugleiki og það alveg fráleitt að vera alltaf að stefna fyrirtækjum landsins upp á móti einstaklingunum í landinu og heimilunum í þeim tilgangi að einhvern veginn lifa í einhverju ánægju með þetta óstöðuga fyrirkomulag. Þannig við þurfum stöðugleikann í genginu. Hitt atriði sem við þurfum að hafa frjálst flæði á fjármagni vegna þess að öðruvísi getum ekki stundað viðskipti við útlönd og þá til dæmis Ísland framleiðir 6 milljón fiskmáltíðir á dag. Þetta svona áhugaverð tölfræði, þetta miðað við svona ákveðna skammtastærð, en við getum augljóslega ekki borðað 6 milljón fiskmáltíðir á dag, þannig við þurfum að flytja út og frjálst flæði fjármagns grundvallaratriðið til þess að það sé hægt að flytja út, þó svo að auðvitað sé hægt að bulla einhvern veginn fram hjá fjármagnshöftum eins og við höfum gert nýlega við ótrúlega takmarkaða gleði að hálfu eftirlitsstofnunar EFTA. Þannig að það sem við þurfum ekki sjálfstæð peningastefna. Vissulega þá ágætt að hafa möguleika á ákveðnu sjálfstæði í peningastefnunni og það enginn endilega að leggja til að við hættum að vera með sjálfstæða peningastefnu.
að öllu leyti. En ég er að leggja til að við gerum það að flestu leyti. Og það bara hreinlega vegna þess að eins og hefur komið fram, þá krónan ótrúlega lítill gjaldmiðill. Hann bara í rauninni passar bara ekki inn í það sett af gjaldmiðlum sem við erum almennt að bera okkur saman við. Í rauninni til þess að finna jafn lítinn gjaldmiðil þarf maður að horfa ofan í lettskerfið eins og gjaldmiðillinn í Sviss eða jafnvel Brixton pundið. Að vísu trúi ég íslenska krónan sé töluvert stærri en Brixton pundið en engu að síður. Þetta ekki alvöru gjaldmiðlar sem eru ríki á bakvið. Þannig að við þurfum að nálgast þessu hluti af meiri skynsemi og það ótrúlegt hvað það margir hlutir í stjórnun Íslands sem ganga út á að fara alveg stórkostlega heimskulegar leiðir að því að gera hluti á allt annan hátt heldur en önnur lönd bara til þess að vera einhvern veginn öðruvísi og klappa okkur á baki fyrir það að vera einhvern veginn sérstök og öðruvísi. En yfirleitt þá ef maður fer að plokka í röksemdafærslunar þá í grunninn allir þessi frábreytileiki frá öðrum löndum til þess gerður að búa til aðstæður þar sem að sérstakt valda ójafnvægi fær að halda áfram í þá ákveðins hóps fólks og gegn hagsmunum allra Íslendinga annarra en þeirra sem tilheyrir sem hóp. Og það kannski erfitt að þetta hljóma kannski eins og samsæriskenning og ég meini þetta ekki þannig. En staðreyndin að allar þessar ákvarðanir voru teknar af ágætlega greindu fólki sem vissi alveg hvað það var að gera. Og það einhver sem græðir á þessu. Við vitum það. Í tilfelli verðtryggingarinnar þá það augljóst að bankarnir græða töluvert á þessu og það á kostnað almennings. Það bara skýrt. Í tilfelli krónunnar þá það misjafnt eftir í hversu óstöðu hún hverju sinni, hver nákvæmlega græðir, en ég get sagt ykkur það að það aldrei almenningur sem hefur stærsta vinninginn upp úr þessu. Það vill hann til, stundum þá fer gengið upp nægilega mikið til þess að frí til útlanda verður aðeins ódýrara, en meira það í raun ekki vegna þess að allt annað brýst út í verðlaginu hér innanlands og veldur okkur óþægindum. Þannig að þetta vil ég meina að sé í rauninni samsviðan. Við þurfum að fara að mæla hluti á nákvæmlega sama hátt og önnur lönd í kringum okkur til þess að við séum sambærileg við þau lönd og til þess að við séum ekki gera heimskulega hluti. Það þarf að afnema verðbólgu af lánum til einstaklinga vegna þess að hún eykur peningamagnsumferð á hátt sem eykur verðbólgu, keyrir upp verðbólguna og hefur eingöngu jákvæð áhrif á efnahagsreikninga bankana. Við þurfum síðan að endurskoða peningastefnuna okkar, ekki bara á þann hátt að tjóðra niður krónuna eins og hefur margoft verið reynt, heldur að koma upp einhverju skynsamara framtíðar fyrirkomulagi sem hendar nútímalegu samfélagi eins og okkar sem einmitt að reyna að taka þátt í alþjóðlegum hagkerfum og þarf að gera það og reiðir sig alfarið á það. Þetta allavega mín veika tilraun til þess að samþætta hugmyndir hv. þingmanna Þorsteins Ullumssonar og Ólafs Ísleifssonar og ég held að í grundvallaratriðum þá hafi það tekist. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég vil nú byrja á því að þakka hv. þingmanni Smára McCarthy fyrir hans viðleitni til að stunda hér greiningar á ræðum og þar á meðal minni. Ég geri ráð fyrir því að það þurfi að kafa ansi djúpt til þess að samþætta málflutning minn annars vegar og hv. þingmanns Þorsteins Víglundssonar hins vegar. En ég hlakka ákaflega til þess að lesa ræðu þingmannsins
þegar hún liggur fyrir í þeim búningi sem ég hef ekki að verði ennþá betri í lestri heldur en nú var þegar maður hafði tækifæri til að hlýða á hana hérna rétt áðan. Ég vil nota þetta tækifæri af því að ágætir þingmenn hér úr Píratasöfnuðinum háttvirtum hafa vísað hér til þekktrar hagfræðikenningar sem að ég hafði nú tækifæri til að fjalla í afmælisriti ekki alls fyrir löngu. Ég fjallaði krónuna og fullveldið og að því ég heyri það að hv. þingmenn að leita að íslensku orði fyrir þessa kenningu, að þá vil ég bara í allri auðmýkt leyfa mér að segja frá því að ég kallaði þetta fyrirbæri þríþraut í umræddri grein. Nema það, herra forseti, hv. þingmenn Framsóknarflokksins hafa hér beitt sér fyrir þingsályktunartillögu það að settur verði á laggirnar starfshópur það að skoða mismunandi útfærslur á verðtryggingunni. Og það er ekkert að því að gera það eins og ég hef áður sagt, en ég vil ítreka það, herra forseti, að við getum ekki fest hér í því fari að fjalla hérna fínni blæbrigði í framkvæmd verðtryggingarinnar þegar viðfangsefnið að koma þessu fyrirbæri fyrir kattanef, leyfum mér að segja. Því þetta á ekkert erindi hér. Þetta var sett hérna upp út úr algjörri neyð. 70, það eru 79, það eru 40 ár síðan það er að verða 40 ár. Og í allt öðru þjóðfélagi, við allt aðra skipan efnahagsmála, við allt annað fjármálakerfi, allt öðruvísi, allt hefur breyst og við sitjum hérna föst. Og ég meina það hefur vaxið upp ný kynslóð í landinu sem þekkir ekkert annað heldur en þetta og heldur þetta sé hérna bara svo Esjan, þetta sé bara gefin stærð. Það er ekki svo, herra forseti. Það finnst glögglega að það er á brattan að sækja hér á hinu háa Alþingi í þessu máli. Það eru tveir flokkar hér sem að hljóta að fallast undir þá skilgreiningu að teljast algerlega forhertir í málinu. Annað þeirra er fjarverandi, eins og jafnan þegar þessi mál eru á dagskrá. Hinn hefur lýst með mjög eindregnum hætti sinni afstöðu og þá er ég að tala Viðreisnar afstöðu. Háttvirtir þingmenn Framsóknarflokksins sem eru hér að hreyfa þessu máli, hvernig eigi nú að reikna út vísitöluna, þeir gera það að gefnu tilefni. Það verður auðvitað að segjast. Hvert er tilefnið? Tilefnið er það að hér hafa sprottið upp alveg sérstök vandamál í húsnæðismálum landsmanna. Alveg sérstök vandamál. Sum af þessum vandamálum eru manngerð vandamál sem eiga rót að rekja til pólitískrar stefnu sem er fylgt hérna í stærsta sveitarfélagi landsins. Þetta hefur leitt af sér alveg fádæma hækkun á húsnæðisverði og leiguverði þar með og þetta skilar sér inn í þessa vísitölu og hækkar hana jafnvel þótt að almennt verðlag í landinu á vöru og þjónustu hafi farið hér hjaðnandi. Þannig að greiðendur af verðtryggðum lánum hafa þurft að taka á sig, herra forseti, tugi milljarða af þessum sökum. Tugi milljarða á tugi milljarða ofan. Þessar fjárhæðir, þessar auknu byrðar sem að lagðar hafa verið á heimili og atvinnufyrirtæki landsmanna, við skulum bara tala um heimilin, þetta jafngildir því að þau eigi að standa undir verðmæti þorskafla á Íslandsmiðum. Nýjar kröfur sem með þessum hætti hafa stofnast á heimilin. Sinnuleysið, skeytingaleysið
af hálfu þessara flokka sem að sinna þessu ekki neitt er náttúrulega algjört og forkastanlegt, leyfi mér að segja. Háttvirtir Framsóknarmenn, þeir eru hér í ríkisstjórn með 2 flokkum sem að hafa alltaf uppi hið forkveðna þegar þessi mál koma á dagskrá. Þeir segja alltaf við stefnum að því að draga úr vægi verðtryggingar. Þetta er dulmál, herra forseti, og merkir á íslensku: við viljum verðtrygginguna áfram og munum ekki hræra legg eða lið til að koma henni burt. Og metnaðarleysið hjá ríkisstjórninni birtist í því að í sinni stefnuyfirlýsingu, standandi frammi fyrir þessari staðreynd, herra forseti, að þessi húsnæðisliður hefur lagt þessar byrðar hér á heimili landsmanna, að þá segir í stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar eitthvað á þá leið, já, það segir hér að hún muni á kjörtímabilinu, það er víst 4 ár, þannig að það gæti orðið haustið 2021, þess vegna, þá mun hún hefja skoðun á því, hvernig megi fjarlægja fasteignaverð úr mælingu neysluvísitölunar. Hefja skoðun, herra forseti. Þetta er metnaður ríkisstjórnarinnar. Þetta er ríkisstjórn sem háttvirtur Framsóknarflokkur á hér aðild að, sem hefur margoft gefið þetta til kynna að hann vilji vel í málinu, og ég dreg ekki efa þeirra einlægni og heiðarleika í því. En hann er í ríkisstjórn með verðtryggingaflokkum og eins gott að allir gangi að því opnum augum. Það er hins vegar ástæða til að nefna að eftir mjög miklar hækkanir á húsnæðisverði og samhliða lækkun á almennu verðlagi, þá veit auðvitað enginn hver verður framvindan í því. Þess vegna er það út af fyrir sig ekkert athuga eftir það að það sé sest yfir það og málið tekið út, og þess vegna er ég meðmæltur þessari þingsályktunartillögu. Það er ekkert lánaform, leyfi mér að segja, útbreiddara á íslensku fjármálamarkaði, að minnsta kosti eins og það snýr að heimilunum, heldur en verðtryggingin. Samt er eftirlit með þessum þætti ekki beysið. Og ég ætla að leyfa mér hérna að nota þann tíma sem eftir er til þess að vekja athygli á fyrirspurn sem ég hef lagt hérna fram til fjármála- og efnahagsráðherra eftirlit fjármálaeftirlitsins með verðtryggðum lánum, til þess að gefa ráðherranum og fjármálaeftirlitinu kost á því að gera nú svona grein fyrir því með rækilegum hætti, þing og þjóð, með hvaða hætti eftirliti með þessum lánaflokki er háttað. Til að mynda, hversu oft hefur fjármálaeftirlitið óskað eftir upplýsingum frá eftirlitsskyldum aðilum útreikninga vaxta og verðtryggingar lánsfjár og gert sérstakar athuganir, þar á meðal vettvangsathuganir, ef tilefni þykir til. Hversu oft hefur fjármálaeftirlitið talið sig þurfa að sinna leiðbeiningarskyldu og fylgja eftir ábendingum sem stofnuninni berast og varða verðtryggingu lánsfjár? Hversu oft hefur fjármálaeftirlitið fylgt því eftir að brugðið sé með viðeigandi hætti við dómum sem að lúta að ágreiningi vexti og verðtryggingu, þar sem eftirlitsskyldir aðilar eiga hlut? Hvaða dómar ræðir? Og hvernig gerir fjármálaeftirlitið opinberlega grein fyrir mati sínu á áhrifum og fordæmisgildi umræddra dóma? Þá er sömuleiðis ástæða til að spyrja, hvert geta einstaklingar beint kvörtunum sem ekki telja rétt staðið útreikningi á vöxtum og verðtryggingu? Geta þeir beint kvörtunum þar að lútandi til fjármálaeftirlitsins og fengið leyst úr þeim með formlegri málsmeðferð? Eða telur ráðherra fullnægjandi úrræði vera fyrir hendi fyrir einstaklinga og lögaðila til að leita slíkrar úrlausnar? Herra forseti, það er allt á sömu bókinu lagt í þessu. Það er lagt hérna á þjóðina að hér eigi að vera allt að vera verðtryggt sem yðar og lífsanda dregur, en það er ekki til neinar opinberar formúlur fyrir því hvernig eigi að reikna út þetta, og eftirlitið er ekki upp á marga fiska. Fleiri hafa ekki hvað til hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 5. dagskrármálið,
endurskoðun 25. kafla almennra hegningarlaga, þingsályktunartillaga, 113. mál, þingskjali 182, nefndarálit á þingskjali 900, síðari umræða. Til máls tekur framsögumaður allsherjar- og menntamálanefndar, hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti allsherjar- og menntamálanefndar allrar við tillögu til þingsályktunar endurskoðun 25. kafla almennra hegningarlaga sem snýr að ærumeiðingum og broti gegn friðhelgi einkalífsins. Þessi tillaga snýst það að tekið sé til endurskoðunar hvort ákvæði sem snerta ærumeiðingar eigi yfir höfuð heima í hegningarlögum, hvort það fari ekki betur á því að færa þau í almennan skaðabótarétt, og öðru fremur tillaga sem snýst það að styrkja tjáningarfrelsi hér á landi, þar sem að sá harði lagarammi sem nú fyrir hendi hefur allt of oft verið notaður til að halda aftur af tjáningu í fjölmiðlum. Með tillögunni lagt til að dómsmálaráðherra verði falið að fara fram með endurskoðun á þessum kafla hegningarlaga í því skyni meðal annars að meiðyrðalöggjöf uppfylli skilyrði 10. greinar Mannréttindasáttmála Evrópu, eins og því ákvæði hefur verið beitt í dómum Mannréttindadómstóls Evrópu, og að ráðherra leggi fram frumvarp til laga um breytingu á þeim kafla á næsta löggjafarþingi. Þessir dómar Mannréttindadómstólsins eru orðnir vandræðalega margir gegn íslenska ríkinu og mál að linni, þannig að það var svona almennt nokkuð vel tekið í þá hugmynd að þessi endurskoðun fyrir fram. Umsagnaraðilar og gestir nefndarinnar voru þeirrar skoðunar að þetta væri nauðsynleg og tímabær endurskoðun, og sama innan nefndarinnar. En af því að tíminn líður stundum og hlutir gerast óháð því sem á sér stað innan veggja þingsins, þá hittist svo skemmtilega á að eftir að mælt hafði verið fyrir þessari tillögu, þá skipaði forsætisráðherra nefnd umbætur á löggjöf á sviði tjáningar, fjölmiðla og upplýsingafrelsis. Og þar með sá allsherjar- og menntamálanefnd leik á borði að nýta þá vinnu þar sem að verkefni nefndarinnar skarast að nokkru leyti við það sem að þessi tillaga gengur út á. Nefndin hefur meðal annars það verkefni að fara yfir fyrirliggjandi lagafrumvörp sem þekkjast í daglegu tali sem IMMI-frumvörpin, sem eiga rætur að rekja til Birgittu Jónsdóttur og Pírata hér innan veggja þingsins. Og nefndin á jafnframt að hún á að hafa svona nokkuð frjálsar hendur, en það sem að allsherjar- og menntamálanefnd leggur til að sú tillaga til þingsályktunar sem hér liggur fyrir verði fóður í þá vinnu nefndarinnar, verði í raun viðbót við hlutverk nefndarinnar. Þannig að við leggjum til að þingsályktunartillögunni verði vísað til ríkisstjórnarinnar og henni falið að tryggja að þessi endurskoðun 25. kafla hegningarlaganna verði verkefni þessarar nefndar sem skipuð hefur verið umbætur á löggjöf á sviði tjáningar, fjölmiðla og upplýsingafrelsis. Og af því að tíminn ekki bara þeim eiginleika getur að líða, heldur líka þeim eiginleika að vera oft að koma á sama stað niður, þá hittist svo vel á að formaður nefndar forsætisráðherra, Eiríkur Jónsson prófessor í lögum,
átti hér fyrir 12 árum stutta viðdvöl á þingi sem varaþingmaður og lagði þá fram á 133. löggjafarþingi tillögu til þingsályktunar afnám refsiákvæða vegna ærumeiðinga sem efnislega samhljóða þeirri tillögu sem við erum hér að leggja til að afhenda hinum sama Eiríki Jónssyni til góðfúslegrar afgreiðslu í störfum sínum fyrir hönd forsætisráðherra. Þannig að ég vænti þess að með þessari afgreiðslu þingsins þá verði málinu komið ekki bara í góðar hendur heldur það réttu, komið aftur til upprunans og bíð þess spenntur að sjá hvað kemur út úr störfum nefndar forsætisráðherra á haustdögum þegar að stefnt að því að nefndin skili tillögum sínum á frumvarpsformi. Undir álit allsherjar- og menntamálanefndar ritar öll nefndin. Það eru auk þess sem hér stendur Páll Magnússon, Jón Steindór Valdimarsson, Birgir Ármannsson, Guðmundur Andri Thorsson, Steinunn Þóra Árnadóttir, Willum Þór Þórsson, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, auk þess sem Anna Kolbrún Árnadóttir sem var fjarverandi við afgreiðslu málsins skrifar undir álitið samkvæmt heimild starfsreglna fastanefndir Alþingis. Nefndin leggur til að tillögunni verði vísað til ríkisstjórnar að lokinni umræðu. Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, tekur til máls. Herra forseti. Já, við ræðum hér frávísunar tillögu þess efnis að vísa þessari annars ágætu þingsályktunartillögu til ríkisstjórnarinnar og hún snýr að því að endurskoða þann kafla almennra hegningarlaga er snúa að meiðyrðamálum sem gott þarft og vert. Gott verk segi ég og þarft afsakið. En mér finnst hins vegar bara ótrúlega furðulegt að það sé ekki bara löngu búið að græja þetta. Í fyrsta lagi að þá Ísland í hópi með löndum eins og Aserbaídsjan sem hafa ennþá fangelsisrefsingu við tjáningu og það eitthvað sem ætti að vekja okkur öll til umhugsunar. Í dag alþjóðlegur dagur fjölmiðlafrelsis og í dag líka lögð sérstök áhersla á það í því samhengi að byggja fjölmiðlum vinveittara lagaumhverfi heldur en víða finnst og hér ekki hægt að segja á Íslandi að við búum við vinveitt lagaumhverfi þegar kemur að fjölmiðlum heldur síður en svo. Meiðyrðalöggjöf ítrekað beitt til þess að draga fé frá einstökum fjölmiðlum sem fara með óþægilega fjölmiðlaumfjöllun, með algjörlega tilhæfulausum meiðyrðakærum sem vitað að munu öllu líkindum ekki vinnast vegna tjáningarfrelsisins og vegna fjölmiðlafrelsisins sem dómstólar landsins virðast vera orðnir aðeins betri í að vernda en þeir voru, sem var náttúrulega tilefni þessara fjölda dóma sem Mannréttindadómstóllinn hefur gefið út á hendur Íslandi fyrir brot á tjáningarfrelsinu. Það var að við stóðum ekki nógu vel vörðum það einu sinni í dómskerfinu okkar, tjáningarfrelsið. Í dag líka 199 dagar frá því að lögbann var sett á umfjöllun Stundarinnar, 12 dögum fyrir kosningar, fjármálagjörninga þáverandi forsætisráðherra í aðdraganda bankahrunsins 2008 þegar hann sat sem þingmaður. Sá hinn sami, núverandi hæstvirtur fjármálaráðherra. Í dómi héraðsdóms í því máli kemur fram að það alvarlegasta við það mál, eða það allavega þannig sem ég les í þetta, það alvarlegasta við það mál, akkúrat það mál, að sjálfsögðu að lögbannið var þess eðlis að það hefði getað gripið inn í frjálsar og lýðræðislegar kosningar með því að halda upplýsingum frá kjósendum svona stuttu fyrir kosningar sem vissulega áttu erindi við almenning.
Og mér spurt sérstaklega á þessum alþjóðlega degi fjölmiðlafrelsis hvers vegna við sjáum ekki meira uppnám yfir þessu ástandi. Vegna þess að satt best að segja þegar ég lýsi þessu ástandi fyrir kollegum mínum á Evrópuráðsþinginu að þá verða þeir frekar hissa og hvá svolítið og segja að þetta svolítið svona eins og bara í Rússlandi eða á Tyrklandi. Svona staða. Að það sé hægt að loka bara svona á frjálsa fjölmiðlun á óþægilegan fréttaflutning. Og það veldur vissulega áhyggjum hversu auðvelt að draga úr frelsi fjölmiðla til þess að flytja fréttir hér á Íslandi, bæði með meiðyrðalöggjöfum eða með meiðyrðamálum réttara sagt, sem og með lögbanni. Og bara almennt lagaumhverfi sem að ræktar ekki fjölmiðlun okkar, styrkir það ekki og styður ekki þeirra starf. Ég hef nú áður farið í þessum ræðustóli yfir ýmsa hluti sem að ég tel hafa umtalsverðan kælingarmátt á frjálsa umræðu á Íslandi og frjálsa fjölmiðlum á Íslandi og ætla svo sem ekkert að fara í löngu máli yfir það hér og nú, en hins vegar þá langar mig að vekja athygli á kannski sérstaklega 2 frumvörpum sem að við Píratar höfum lagt fram sem að hafa ekki fengið að komast til fyrstu umræðu hér ennþá. En eitt þeirra mál sem að kallast rökstuðningur við málskostnaðar ákvarðanir. Og þetta mál snýr að því að þegar að málskostnaður felldur niður í meiðyrðalöggjöfum, að þá viljum við að það þurfi sérstaklega að rökstyðja þá ákvörðun. Vegna þess að í meiðyrðamálum það talsvert algengara að málskostnaður sé felldur niður en í öðrum málum. En það þýðir að fjölmiðill kann að sitja uppi með mjög háan málskostnað án þess að hafa brotið lög. Og þessi venja að fella niður málskostnað getur stuðlað að því að fjársterkir aðilar eigi einmitt auðvelt með að skapa fjölmiðlum mikinn kostnað vegna ítrekaða málshöfðana og þannig skapa tjáningarfrelsinu mikil kælingaráhrif. Og með þessu frumvarpi sem við höfum lagt fram það gert að skyldu dómstóla að rökstyðja sérstaklega þegar málskostnaður felldur niður. Því að þannig getum við átt upplýsta umræðu þær venjur sem hafa myndast í málaflokknum og hvort tilefni sé til að breyta viðteknum venjum þegar að þessu kemur. Þetta afskaplega mikilvægt frumvarp vegna þess að það styrkir réttarstöðu fjölmiðla gagnvart tilhæfulausum meiðyrðamálum og mér finnst afskaplega mikilvægt að við styrkjum þá í þeirri stöðu. Annað frumvarp sem við höfum lagt fram kallast málskot í meiðyrðamálum og með því ætlað að jafna hlut málsaðila í meiðyrðamálum því að með þessu frumvarpi lagt til að ávallt verði heimilt að áfrýja máli til æðra dómstóls í ærumeiðingamálum. Til þess að áfrýja megi dómum þarf að ná ákveðinni áfrýjunarfjárhæð. Ellegar sækja áfrýjunarleyfi. En þar sem að áfrýjunarfjárhæð miðast við dómkröfur í sýknudómi en við dæmdar bætur í sakfellingamáli miklu algengara að áfrýjunarfjárhæð sé náð í sýknumálum. Í dag ríkir þannig talsvert ójafnvægi á milli málsaðila varðandi aðgengi að dómstólum þar sem að auðveldara að áfrýja sýknudómum heldur en sakfellingadómum. Og með frumvarpinu lagt til að það ójafnvægi verði rétt af og vernd tjáningarfrelsis í ærumeiðingamálum aukin með því að heimila alltaf áfrýjun í þessum málum. Þetta frumvarp snýr líka einfaldlega að því að styrkja réttaríkið á Íslandi þannig að það sé jafnræði á milli málsaðila í dómsmálum sem þessum. Vegna þess að það auðvelt að koma fram með meiðyrðamál og krefjast 1.000.000 króna í skaðabætur, tapa því máli og áfrýja því svo. En það erfiðara fyrir hinn málsaðilann að áfrýja, tapi miðillinn og vilji áfrýja til Hæstaréttar eða Landsréttar núna, að þá voru bæturnar kannski bara 250.000 krónur.
og ná því ekki þessari áfrýjunarfjárhæð fjárhæð og þá þarf að sækja leyfi. Og þetta setur fólk í ójafna stöðu þegar kemur að því að geta leitað til æðra dómstigs og við viljum jafna þá stöðu. Hvað varðar þessa nýju nefnd þá vil ég kannski bara taka fram að ég fagna því að hún hefur tekið til starfa og hún ætli að skila af sér betrum bótum á löggjöfinu okkar sem að varðar tjáningarfrelsi, því að mjög mörgu að taka. En mér finnst hins vegar fáránlegt hvað það hefur tekið langan tíma að koma okkar löggjöf í þannig stand að hún standist bara okkar alþjóðlegu skuldbindingar sem að við höfum nú verið aðilar að í áratugi og ætti nú að vita betur en að vera með jafn heftandi löggjöf og við höfum í raun og veru haft hingað til gagnvart tjáningarfrelsinu. Þess má geta að einmitt þingsályktunartillaga að Ísland verði leiðandi í vernd tjáningarfrelsisins var samþykkt á þessu þingi árið 2010. Það eru komin 8 ár síðan og það eru komin einhver ár síðan að frumvörp til þess að laga þessa stöðu voru tilbúin í ráðuneytunum og þau hafa bara beðið þar í einhverri skúffu án þess að eitthvað sé í þessu gert. Og það náttúrulega mikill miður að við séum ekki komin lengra en þetta. En mér finnst kannski einna helst mjög sorglegt að á alþjóðlegum degi fjölmiðlafrelsis sé ennþá í gildi lögbann á hendur umfjöllun fjölmiðils mál sem á erindi við almenning og það sé ekki allir bara brjálaðir yfir því, af því að ég brjáluð yfir því og ég ekki viss að fólk átti sig á því hvað þetta sé hættulegt lýðræðinu að við berjumst ekki á móti svona stöðu. Vegna þess að ef við leyfum þessu að viðgangast á hendur eins fjölmiðils að þá styttist óðum í að hægt sé að stöðva alla umfjöllun sem ekki þykir þægileg fyrir valdhafa og þá styttist í endalok lýðræðisins okkar. Og það vil ég ekki sjá. Nú er andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ágætisræðu. Það tvennt sem mig langar að spyrja þingmanninn út í og það annars vegar, reyndar þrennt kannski. Þingmaður segir hér ræðustól að það hefur ítrekað eða verið beitt til aðferð að draga fé frá fjölmiðlum með fjölmiðlamönnum með tilhæfislausum kærum ef ég skil þingmann rétt. Ég held að það sé mikilvægt að þingmaður fylgi þess aðeins eftir og segja okkur hvað hún á við vegna þess að það er vitanlega býsna bratt að segja það að einstaklingar út í bæ stundi það að vera með tilhæfislausar kærur með það eitt að markmiði að hafa fé af fólki eða fjölmiðlum. Það eru býsna stór orð og ég er ekki endilega sammála þingmann, ég tek það algjörlega skýrt fram, en það er eins og mjög mikilvægt að ef að svo ef að þingmann getur bent á dæmi að það sé þá gert hér, því að mér finnst ómögulegt að láta þetta líka einhvern veginn þannig úti að þetta sé bara almennt það sem menn stundi. Ég sammála þingmanni með lögbannið á stundina. Það er mjög sérstakt að það hafi verið veitt og það skuli ennþá vera í gangi. Ég hins vegar, mér langar líka að spyrja þingmann hvort hún hefur engar áhyggjur af því að þetta mál verði það vísað til ríkisstjórnar og þessar nefndar sem hér rætt gufi bara upp vegna þess að eins og framkemur hér í nefndarálitinu þá hefur nefndin ekki neitt erindisbréf eða þess að það er ekki skýrt í erindisbréfinu hvort að þetta mál falli undir hlutverk þessar nefndar. Hefur þingmaðurinn eða nefndin fengið vissu fyrir því að málið verði þá tekið upp af nefndinni? Mér finnst það mjög mikilvægt að það liggi fyrir að þessi vissa að nefndin takið upp, að þetta degi bara ekki vegna þess að umboð nefndarinnar er óljóst. Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, 24. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, svarar andsvari. Virðulegur forseti, við höfum fengið vissu fyrir því að þetta mál verði tekið upp hjá nefndinni og það er gott til þess að vita. En þetta fellur líka almennt innan kannski þess málefnasviðs sem að nefndinni var falið að sinna, sem var að endurskoða þann ramma sem að gildir tjáningarfrelsið á Íslandi og að bæta í raun og veru bæta okkar vernd á tjáningarfrelsinu.
Ég vil kannski ekki akkúrat á þessari stundu rjúkast að því að nefna nákvæm dæmi hér hvað við átt, en það sem ég á við að fara af stað með meiðirakröfu á hendur fjölmiðils sem augljóslega fellur innan ramma 6. grein Mannréttindasáttmála Evrópu og að halda til streitu upp á æðsta dómstig málum sem augljóslega falla innan 6. greinar og að gera það í krafti þess að eiga talsverða fjármuni og að gera það jafnvel endurtekið. Það eitthvað sem ástæða til þess að hafa áhyggjur af í íslensku samfélagi og þessu hefur verið ég meina þetta allavega veldur mér töluverðum áhyggjum þessi framkoma og það kannski ágætt að fara bara nánar út í það þegar að fyrsta umræða á þessu frumvarpi okkar sérstaklega þetta að fella niður málskostnað fer fram vegna þess að þar förum við og í þeirri greinargerð förum við rækilega í gegnum akkúrat þetta hvers vegna við að passa upp á það að það verði alltaf rökstuðningur fyrir því hvers vegna fjölmiðlar eru látnir bera málskostnað af því að hafa verið sýknaðir í meiðyrðamálum. Og þar held ég að umræðan ætti að liggja alveg sérstaklega. Ég kem kannski inn á síðustu spurningu þingmannsins í næsta andsvari. Nú heitir andsvar síðar á sinni, 87. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Já, virðulegur forseti, seinni spurningin sneri nú reyndar að nefndinni sem hv. þingmaðurinn svaraði í byrjun andsvarsins, þannig að nefndin og þingmaður fékk vissu fyrir því að þessi nefnd þarna sem óskilgreint erindisbréf myndi taka þetta mál fyrir. Gott, því er svarað. Þingmaðurinn og reyna ítrekka þessa skoðun sína að það sé verið að kannski ekki stunda það, en það séu dæmi það að menn í krafti peninga haldi kærum til streitu og svo framvegis. Þetta eru mínu viti býsna miklar ásakanir ef ásökun að ræða, en ég fagna því hins vegar að þingmaðurinn mun og fleiri hugsanlega skýra það þegar að mál þeirra verður tekið til umfjöllunar. En ég spyr þá, stelst hér aðeins inn í það mál kannski þá með því að spyrja hvort að það þingmál taki þá á þessum áhyggjum þingmannsins, en nú viðurkenni ég man ekki alveg hvernig það leit út, vegna þess að ég lít svo á að enginn maður, alveg sama hvað hann gerir sko rauninni, að hann geti verið undanþeginn því að bera einhverja ábyrgð á því sem hann segir, skrifar eða gerir. Við þurfum hins vegar að fara mjög varlega og við þurfum að passa það að það sé ekki verið að þagga niður í fjölmiðlum, algjörlega, sammála það. Slíkt má ekki gerast. En við mögum samt, mínu viti ekki heldur, taka það rétt af hverjum einum að sækja rétt sinn, telja hann á sér brotið, telja hann farið inn á sitt einkalíf eða vegi þannig æru hans að hann telji sig hafa hlotið einhvern skaða af. Við mögum ekki koma í veg fyrir að slíkt geti átt sér stað og menn geti sótt þá rétt sinn, alveg sama gegn hverju það er. 84. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir svarar andsvari síðar að sinni. Virðulegur forseti, já, ég þakka hv. þingmanni eftir ansvarið. Það er kannski vert að taka fram að margir fjölmiðlar eru með sérkostnaðarlið í rekstrarreikningum sínum fyrir tilhæfulausar málsóknir á þeirra hendur. Og það sem hættulegt við þetta að fjölmiðlar fari að sjálfsritskoða sig vegna þess að þeir vilja ekki fjalla ákveðna fjársterka aðila þótt að þeir séu innan sinna heimilda við að gera það vegna ótta við málshöfðanir og okkar frumvarp miðar að því einfaldlega að tryggja það að þegar það sýknað að þá beri sá sem að kemur með kæru sem átti ekki innistæðu, þar að segja meiðyrðamálskærur þar sem ekki innistæða fyrir því að hann beri þá kostnaðinn af þeirri ákæru en ekki fjölmiðillinn sem sýknaður af meiðyrðarákæru. Það bara gríðarlega mikilvægt. Fyrir utan tímaskekkjuna sem falin í því að það sé virkilega fangelsisrefsing í gildi hér við tjáningu. Það bara mjög alvarlegt mál. Þótt að henni sé almennt ekki beitt að þá rekum við nú minni til aðstoðarmanns ráðherra meðal annars sem fór fram á
að fangelsisrefsingu yrði beitt í ákveðnu máli sem henni líkaði ekkert sérstaklega vel og bara það getur haft kælandi áhrif á frjálsa fjölmiðlun. Þannig að það eina sem við erum að fara fram á með okkar frumvarpi hreinlega að rétta hlut fjölmiðla í þessum málum vegna þess að þeir verða fyrir málsóknum sem ekki innistæða fyrir og svo eru þeir látnir bera kostnaðinn af því. Og það miðað við hvað við gerum lítið fyrir fjármálaumhverfi fjölmiðla og þeirra svona fjárhagslegu afkomu algjörlega óásættanlegt og því viljum við breyta. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Hæstv. Forseti, ég á sæti í allsherjar- og menntamálanefnd og átti þátt í því nefndaráliti og tillöguflutningi sem hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson gerði grein fyrir hér áðan. Við umfjöllun í nefndinni komu fram sjónarmið flestra gesta og raunar nefndarmanna einnig það að það væri tilefni til þess að fara í endurskoðun á þeim kafla hegningarlaganna sem fjallar ærumeiðingar og vernd friðhelgis einkalífsins. Það kom fram að dómaframkvæmd hér á landi hafi á köflum verið umdeild og í sumum tilvikum stangast á við niðurstöður Mannréttindasáttmála Evrópu, en það kom líka fram reyndar að vísbendingar væru það að dómaframkvæmd væri að breytast hér á landi. Þess má reyndar líka geta að í ummælum gesta sem til þekkja komu fram sjónarmið það að það væri ástæða til þess að átta sig á því að dómaframkvæmd hjá Mannréttindadómstólnum hefði einnig að einhverju leyti breyst í þessum efnum og allt eru þetta efni sem þarf að taka til skoðunar áður en að farið í lagabreytingar hér á landi á þessu sviði. Þannig að það var samstaða að það væri ástæða til skoðunar sem meginefni þessarar tillögu og eftir atvikum þeirra lagabreytinga sem af slíkri skoðun leiddu. Þegar að farið var að fjalla þetta á vettvangi nefndarinnar þá kom fram eins og kemur fram í nefndarálitinu að þetta verkefni hefur snertifleti við bæði vinnu sem áður hefur verið unnin þá reyndar undir forystu menntamálaráðuneytis á grundvelli þingsályktunartillögu að Ísland verði í fremstu röð á sviði tjáninga, fjölmiðla og upplýsingafrelsis. Og rétt sem fram hefur komið hér í umræðu að niðurstöður þeirra nefnda eða verkefnisstjórnar sem vann það verk hafa ekki komið í frumvarpsformi hér inn í þingið en eru til sem gögn sem hægt að líta til við vinnu að þessu leyti. En jafnframt það að þá auðvitað eins og hv. framsögumaður nefndarálitsins Andrés Ingi Jónsson gat hér áðan þá var á vettvangi ríkisstjórnarinnar ákveðið fyrr á þessu ári að setja af stað sérstaka vinnu til þess að fara yfir lagasviðið heildstætt að þessu leyti sem varðar tjáningarfrelsi, upplýsingafrelsi og fjölmiðlafrelsi og að sjálfsögðu þá fellur endurskoðun á meiðyrðakafla hegningarlaganna vel að því verki og hefði í raun og veru verið einkennilegt ef gert hefði verið ráð fyrir að sérstök vinna færi í gang þetta óháð þeirri vinnu sem þegar komin af stað. Og það auðvitað eins og hv. framsögumaður nefndarálitsins lýsti leiddi til þess að nefndin komst að þeirri sameiginlegu niðurstöðu að það væri eðlilegt að vísa þessu máli til ríkisstjórnarinnar með það að markmiði að tillagan eins og hún sett fram verði meðal þeirra útgangspunkta sem verkefnisstjórn eða nefnd forsætisráðuneytisins undir formennsku Eiríks Jónssonar hafi til hliðsjónar við sína vinnu. Og ég held að það hafi í sjálfu sér verið farsæl lausn. Það ekki, held ég, mikill ágreiningur það að það sé ástæða til endurskoðunar á ákvæðunum sem hér ræðir. Hins vegar þá
erum við kannski ekki endilega komin á þann stað að geta sagt til það hvernig útfærslan verði nákvæmlega. Menn hafa velt fyrir sér sjónarmiðum það hvort að kafli af þessu tagi eigi heima í hegningarlögunum eða hvort að það eigi að vísa þessu alfarið á vettvang einkamálaréttarins. Í dag eru þetta að forminu til svokölluð einkarefsimál og það hvernig ákvæðum af þessu tagi skipað í lagasafnið getur skipt máli, bæði varðandi túlkun, varðandi sönnun og aðra slíka þætti. Þannig að það mikilvægt að þetta sé skoðað ekki eingöngu út frá meginefninu heldur líka út frá slíkum lagatæknilegum sjónarmiðum. Þannig að ákvæði af þessu tagi nái tilgangi sínum, þar að segja að þau veiti áfram, það verði áfram fyrir hendi í íslenskri löggjöf ákvæði sem gera það að verkum að telji menn á sér brotið vegna ærumeiðinga eða vegna brots sem varðar friðhelgi einkalífsins, að þá geti menn leita réttar síns með einum eða öðrum hætti. Það mikilvægt, en leið að það sé gætt þess meðalhófs bæði við útfærslu lagaákvæða og síðan í framkvæmd hvað slík ákvæði varðar, að ekki sé gengið gegn grundvallarreglum tjáningarfrelsi og málfrelsi í landinu. Og ég held að dómaframkvæmd liðinna ára gefur okkur auðvitað tilefni til þessarar endurskoðunar. Það líka ástæða til þess að skoða ákvæði af þessu tagi í ljósi breyttra tjáningarforma og tjáningarmiðla sem auðvitað sá veruleiki sem við okkur blasir í dag töluvert ólíkur þeim veruleika sem var fyrir hendi bara fyrir 10 árum, 20 árum, svo ekki sé talað um lengri tíma. Og það auðvitað mikilvægt að löggjöfin endurspegli þennan veruleika þannig að það sé, eins og ég segi, þess sé gætt að þegar að raunverulega brotið á fólki með ærumeiðingum eða farið gegn friðhelgi einkalífs þeirra, að þá séu fyrir hendi réttarfarsleg úrræði til þess fyrir fólk til að leita réttar síns, en að sama skapi, eins og ég tók fram hér áðan, að slík löggjöf, slík ákvæði og framkvæmd þeirra gangi ekki lengra heldur en nauðsynlegt og að tjáningarfrelsið sem meginregla haldi sínu gildi. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegur forseti, ég ætla ekki að hafa mörg orð þetta mál en tek undir með því sem hér hefur fram komið. Ég á sæti í allsherjar- og menntamálanefnd og hef tekið þátt í því starfi sem þar hefur farið fram varðandi þetta mál og með á því. Þetta framfaramál og mikilsvert mál og ég treysti því að sú nefnd sem tekur til starfa undir forsæti Eiríks Jónssonar muni skila okkur áleiðis í átt að því að hér verði viðunandi lagaumhverfi hvað varðar ærumeiðingar og meiðyrði, en svo hefur ekki verið hér á landi langan aldur. Það held ég mikilvægt að muna það að það mikilvægt fyrir fólk að geta gætt réttar síns hvað varðar eigin æru, hvað varðar sæmd. Sérhver manneskja á
sína mannhelgi og á sína sæmd og á að geta varið sína mannhelgi og sína sæmd með einhverju móti. Við sjáum þetta í elstu heimildum Íslandssögunnar, alveg frá þjóðveldisöld, að hversu mikilvægt þetta er mönnum og hversu orðspor er mikilvægt og hversu þungbært það er talið að verða fyrir níði, og níð var dauðasök eins og við vitum, og þannig hefur það verið allt fram eftir öldum, og það er mikilvægt að halda því til haga að sæmdin er hverjum manni mjög dýrmæt. Hins vegar, þetta eru viss réttindi, getum við sagt, mannréttindi, mannhelgi. Hins vegar eru önnur réttindi sem þarna kannski rekast á þessi réttindi, og það eru þau réttindi að fá að segja hug sinn, að fá að segja sína skoðun, jafnvel þó að sú skoðun kunni að koma illa við orðspor annarrar manneskju, og það eru líka þau réttindi að fá að segja fréttir af því sem kann að koma einhverjum illa. Það eru réttindi að fá að reka fjölmiðla, þannig að rekstrarumhverfi þeirra sé skaplegt. Og það er tjáningarfrelsið í landinu. Það er mjög mikilvægt að það sé varið, og það hefur verið misbrestur á því gegnum tíðina eins og við þekkjum, og hafa fallið dómar. Hér hefur verið leitað til Mannréttindadómstóls, og Íslendingar hafa hvað eftir annað fengið á sig dóma frá Evrópu þar sem að Hæstiréttur Íslands hefur eiginlega fengið hálfgerðar snöpur fyrir dóma sína, þar sem að þessi hugmynd æru, sæmd, er fortakslaust tekin fram yfir réttinn til tjáningar og þau mannréttindi að fá að segja hug sinn. Þetta hefur bitnað á fjölmiðlum og rekstrarumhverfi þeirra, en það sem meira er, og kannski jafnvel enn verra, er að þetta hefur bitnað á einstökum blaðamönnum líka. Þeir hafa þurft að þola þungar fjársektir og fyrir utan og mikinn kostnað, og fyrir utan þau óþægindi sem að hverri manneskju hlýtur að vera í því að þurfa að verja sig fyrir dómstólum fyrir það eitt að segja, að skrifa niður frásagnir af starfsemi sem að viðkomandi blaðamaður veit ekki betur en að sé sönn og rétt. Það er mikilvægt að fá umbætur á þessari löggjöf, og eins og hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson nefndi í sinni ræðu, þá er það skemmtilegt að Eiríkur Jónsson skuli verða til þess að stýra því starfi, vegna þess að þegar hann kom hér inn á þing sem varaþingmaður Samfylkingarinnar á sínum tíma, þá lagði hann einmitt fram frumvarp þetta efni. Æran er hverjum manni mikilvæg, og kannski fátt mikilvægara,
en maður sækir ekki, held ég, æru sína til dómstóla. Maður sækir æru sína, maður fær æru sína í lífinu með verkum sínum og framgöngu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið, ábúðarlög, stjórnarfrumvarp, 456. mál á þingskjali 655, nefndarálit á þingskjali 897, önnur umræða. Til máls tekur formaður atvinnuveganefndar, hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, ég kynni hér nefndarálit atvinnuveganefndar frumvarp til laga breytingu á ábúðarlögum, úttekt og yfirmat, og það hljóðar svo: Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund Elísabetu Önnu Jónsdóttur frá atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytinu. Nefndinni barst umsögn málið frá Bændasamtökum Íslands og með frumvarpinu lagðar til breytingar á 5. kafla ábúðarlaga sem fjallar ábúðarlok og lagt til annars vegar að mælt verði fyrir úttektarmenn að úttektarmenn birti málsaðilum niðurstöðu úttektarins fljótt og unnt og hins vegar að frestur til að krefjast yfirmats vegna úttektar byrji ekki að líða fyrr en málsaðilum hefur verið birt niðurstaða úttektarinnar. Og frumvarpið er lagt fram í tilefni af ábendingum umboðsmanns Alþingis sem benti ráðuneytinu á að kærufrestur laganna væri skammur og að hann byrjaði jafnan að líða áður en aðili hefur fengið tilkynningu ákvörðun. En nefndin leggur til að frumvarpið verði samþykkt óbreytt og Ásmundur Friðriksson og Halla Signý Kristjánsdóttir, hv. þingmenn, voru fjarverandi við afgreiðslu málsins og undir þetta nefndarálit rita sú sem hér stendur, Lilja Rafney Magnúsdóttir, Inga Sæland, Guðjón S. Brjánsson, Kolbeinn Óttarsson Proppé, Njáll Trausti Friðbertsson, Sigurður Páll Jónsson og Smári McCarthy. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið, fjarskipti, stjórnarfrumvarp, 390. mál á þingskjali 540, nefndarálit á þingskjali 894, breytingartillaga á þingskjali 895, önnur umræða. Til máls tekur fjármálsmaður umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti frá umhverfis- og samgöngunefnd frumvarp til laga breytingu á lögum fjarskipti, nr. 81/2003, með síðari breytingum. Þetta snýst EES-reglur, innleiðingu á EES-reglum, nethlutleysi og CE-merkingar á fjarskiptabúnaði. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund gesti frá samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneyti, frá samtökum atvinnulífsins, frá samtökum iðnaðarins og frá Póst- og fjarskiptastofnun. En nefndinni bárust umsagnir frá þessum aðilum og einnig frá Persónuvernd. Með frumvarpinu eru lagðar til breytingar á lögum fjarskipti og lögum Póst- og fjarskiptastofnun vegna innleiðingar á reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins að því er varðar nethlutleysi, svokallaða TSM-reglugerð, og tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins þráðlausan fjarskiptabúnað, svokallaða RED-tilskipun, RED-tilskipun. Í frumvarpinu er meðal annars að finna reglur nethlutleysi sem er nýmæli í íslenskum rétti og fyrst og fremst snýst frumvarpið aukna neytendavernd. Fram kom í
Fram kom í samtali við gesti að með 2. grein frumvarpsins væri gengið lengra en nauðsyn bæri til samkvæmt TSM-reglugerðinni nethlutleysi. Samkvæmt greininni skal í samtengisamningi og samningi aðgang að netum geta þá stýringu fjarskiptaumferðar sem aðilar áskilja sér rétt til að viðhafa í almennum fjarskiptanetum og skal stýringin uppfylla skilyrði nauðsyn og meðalhóf. Það snýst semst þegar að einn aðili sem býður upp á netþjónustu síðan að kaupa þjónustu af öðrum aðila og þeir gera samninga sín á milli sem að þurfa þá að vera neytendum ljósir hvað í þeim felast. Þá skal senda slíka samninga samtengingu og aðgang til Póst- og fjarskiptastofnunar eigi síðar en viku eftir undirritun þeirra. Nefndin áréttar að með frumvarpinu stuðlað að aukinni neytendavernd en hún felst meðal annars í því að gerðar eru meiri kröfur til fjarskiptafyrirtækjanna að upplýsa viðskiptavini sína þær ráðstafanir sem eru gerðar varðandi flæði fjarskiptaumferðar og hvernig þær ráðstafanir geta takmarkað gagnaflutningshraða. Ákvæði 2. greinarinnar ætlað að tryggja að þjónustuveitandinn, sem sagt fjarskiptafyrirtækið, geti veitt fullnægjandi upplýsingar til neytandans umferðarstýringu á netinu, hvort sem það á neti fyrirtækisins sem veitir þjónustuna beint eða þá hjá fyrirtæki sem að fjarskiptafyrirtækið að kaupa þjónustu af. Þeir þjónustuveitendur sem kaupa aðgang að netum annarra fjarskiptafyrirtækja verða að fá upplýsingar frá þeim fyrirtækjum til að geta miðlað þeim áfram til neytenda. Nefndin áréttar að þessi útfærsla nauðsynleg til að tryggja réttindi neytenda og ná þeim markmiðum sem stefnt að, samanber 4. grein TSM-reglugerðarinnar. Nefndin bendir á að það ekki nýmæli að senda skuli samtengisamninga til Póst- og fjarskiptastofnunar. Slíkt ákvæði hefur verið lengi í lögum fjarskipti. Eina breytingin með þessu ákvæði að geta skal umferðarstýringarnar í samningnum. Nokkrir umsagnaraðilar gagnrýndu að með b-lið 3. greinar frumvarpsins væri einungis meginreglurnar úr 3. grein TSM-reglugerðarinnar innleiddar en ekki tekinn upp allur texti ákvæðisins. Sama gagnrýni var viðhöfð varðandi 7. grein frumvarpsins markaðseftirlit með þráðlausum búnaði. Þar var bent á ákvæði RED-tilskipunarinnar sem 7. grein byggist á. Að þau væru mun ítarlegri en ákvæðin í frumvarpinu. Nefndin áréttar að hér eina tegund innleiðingar aðferðar að ræða. Reglugerðina ber að innleiða að fullu samkvæmt þeim skuldbindingum sem íslenska ríkið hefur undirgengist með EES-samningnum og verða ítarlegri ákvæði TSM-reglugerðarinnar innleidd með reglugerð ráðherra. Meginreglurnar eru í frumvarpinu en gert ráð fyrir reglugerðarheimild til að innleiða ítarlegri ákvæði. Með sama hætti verða nánari ákvæði markaðseftirlit skilgreind í reglugerð. Nefndin áréttar að brýnt að sú reglugerð verði sett sem allra fyrst. Fram kom að með 6. grein frumvarpsins, þar sem meðal annars gerð krafa að framleiðandi þráðlaus fjarskiptabúnaðar sem settur á markað hér á landi tryggja að honum fylgi upplýsingar fyrir notendur á íslensku, væri gengið lengra en þörf væri á, samkvæmt 10. grein RED-tilskipunarinnar sem ákvæðinu var ætlað að innleiða. En í tilskipuninni gerð krafa að búnaðinum fylgi leiðbeiningar og upplýsingar öryggismál á tungumáli sem auðskiljanlegt fyrir neytendur og aðra endanlega notendur. Nefndin áréttar að íslenska er þjóðtunga Íslendinga og opinbert mál hér á landi, auk þess sem stjórnvöldum ber skylda til þess að varðveita hana og sjá til þess að hún sé notuð, samanber lög nr. 61/2011 stöðu íslenskrar tungu og íslensks táknmáls. Með frumvarpinu stuðlað að aukinni neytendavernd svo að hún nái markmiði sínu verða neytendur að skilja þær upplýsingar sem þeim eru veittar
en ljóst að hluti neytenda hefur þörf fyrir íslenskar leiðbeiningar. Nefndin telur þó eðlilegt að heimilt verði að veita undanþágur frá kröfunni íslenskar leiðbeiningar gagnvart fagmönnum. Það notendur sem ætlast má til að skilji hið erlenda mál vegna menntunar sinnar, starfa sinna eða annarrar sérhæfingar. Nefndin leggur því til að í 6. grein bætist ákvæði að ráðherra sé heimilt með reglugerð að veita undanþágu að því varðar fagmenn, undanþágu frá meginreglu laganna íslenskar leiðbeiningar að því varðar fagmenn. Nefndinni var bent á að nauðsynlegt væri að veita fjarskiptafyrirtækjum svigrúm til að bregðast við breyttu lagaumhverfi verði frumvarpið að lögum og gera viðeigandi breytingar á skilmálum sínum. Nefndin fellst á það og leggur því til að lögin öðlist gildi 1. júlí 2018. Að auki leggur nefndin til tvenns konar breytingar í því augnamiði að tryggja skýrleika laganna. Skilgreiningu netaðgangsþjónustu verður bætt við lögin og jafnframt verði tilgreint í lögunum að réttur notenda samkvæmt 1. málsgrein b-liðar 3. greinar frumvarpsins gildi ekki notkun eða aðgang að efni eða þjónustu sem brýtur gegn öðrum lögum eða dómsúrskurði. Og breytingartillagan varðandi skilgreiningu á netaðgangsþjónustu hljómar þannig: Netaðgangsþjónusta, rafræn fjarskiptaþjónusta sem aðgengileg öllum og veitir aðgang að internetinu og þar með tengingu við því sem næst alla endapunkta internetsins án tillits til þeirra nettækni og endabúnaðar sem notaður er. Að lokum leggur nefndin til breytingu á 2. málsgrein 9. greinar frumvarpsins sem tæknilegs eðlis og þarfnast ekki skýringar. Að framansögðu virtu leggur nefndin til að frumvarpið verði samþykkt með framangreindum breytingum sem gerð er tillaga í sérstöku þingskjali. Og ég hef rakið þær breytingar þannig ég ætla ekki að lesa þær sérstaklega upp hér. En undir nefndarálitið rita Jón Gunnarsson, 1. varaformaður, Líneik Anna Sævarsdóttir, framsögumaður, Ari Trausti Guðmundsson, Hanna Katrín Friðriksson, Helga Vala Helgadóttir, Karl Gauti Hjaltason, Rósa Björk Brynjólfsdóttir og Vilhjálmur Árnason. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 8. dagskrármálið. Endurnot opinberra upplýsinga, stjórnarfrumvarp 264. mál á þingskjali 366, nefndarálit á þingskjali 902, breytingartillaga á þingskjali 903, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar, hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti frumvarp til laga endurnot opinberra upplýsinga frá stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd. Þetta er mál sem er nú ótrúlega skemmtilegt þó að kannski átti sig ekki allir á því við að heyra nafnið. En þetta snýst það að hægt sé að endurnota fyrirliggjandi upplýsingar sem eru í vörslu stjórnvalda og almenningur á rétt til aðgangs til nýsköpunar af ýmsu tagi. En að nefndarálitinu. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund fulltrúa frá forsætisráðuneytinu, frá Hagstofu Íslands, frá Einkaleyfastofu, frá Þjóðskrá Íslands, frá Seðlabanka Íslands, frá Gangverði ehf., frá Reykjavíkurakademíunni, frá Héraðsskjalasafni Kópavogs og frá Héraðsskjalasafni Árnesinga. Og svo frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga. Umsagnir bárust frá Einkaleyfastofunni, Gangverði ehf., Hagstofu Íslands, Hauki Arnþórssyni, Héraðsskjalasafni Austfirðinga, Héraðsskjalasafni Kópavogs og Héraðsskjalasafni Árnesinga, Persónuvernd,
Reykjavíkurakademíunni, Sambandi íslenskra sveitarfélaga, Seðlabanka Íslands og Þjóðskrá Íslands. Með frumvarpinu er innleidd tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins frá 26. júní 2013 breytingar á tilskipun endurnotkun upplýsinga frá hinu opinbera. Tilskipunin mælir fyrir samræmdar lágmarksreglur sem gilda þegar einkaaðilar endurnota upplýsingar frá opinberum aðilum og frumvarpinu er ætlað að tryggja að á Íslandi gildi sömu lágmarksreglur endurnot og í bandalagsrétti. Markmið tilskipananna er jafnframt að auka möguleika til endurnota opinberra upplýsinga til hagsbóta fyrir samfélagið í heild. Áður var fjallað þessi endurnot í upplýsingalögum, einum kafla upplýsingalaga. Sá kafli verður felldur út verði þetta frumvarp að lögum. Með frumvarpinu er lagt til að ákvæði endurnot opinberra upplýsinga verði færð úr upplýsingalögum í sérlög með þeim röksemdum að lögin hafi ekki sama gildissvið. Þannig ná upplýsingalögin til stjórnvalda en reglur endurnot opinberra upplýsinga hafa víðtækara gildissvið þar sem það nær til opinberra aðila nema þeirra sem eru sérstaklega undanskildir. Hugtakið opinberir aðilar er afmarkað með sama hætti og í lögum opinber innkaup en þó er tekið fram að Alþingi, dómstólar og tilteknar stofnanir falli utan gildissviðs laganna. Þær efnisbreytingar sem lagðar eru til með frumvarpinu eru að undir gildissviðið bætist söfn, skjalasöfn og bókasöfn, þar með talin háskólabókasöfn. Þá er lagt til að kveðið verði á að afgreiða verði beiðnir heimild til endurnota á opinberum upplýsingum innan ákveðins lögbundins frests, það er 20 daga, auk þess sem lögð er til kæruleið verði beiðni endurnot synjað eða hún hefur ekki verið afgreidd innan 40 daga. Markmið endurnota opinberra upplýsinga. Á fundu nefndarinnar var nokkuð rætt markmið með endurnotum opinberra upplýsinga. Í greinargerð sem fylgir frumvarpinu kemur fram að það hafi verið að auka möguleika fyrirtækja og einkaaðila á að endurnota upplýsingar frá hinu opinbera og gera þeim kleift að hagnýta möguleika þeirra til að stuðla að hagvexti og atvinnusköpun. Þannig geti miklir möguleikar verið fólgnir í að skapa ný verðmæti úr upplýsingum sem eru í vörslum stjórnvalda, til dæmis með því að tengja þær við aðrar upplýsingar og búa þannig til nýjar afurðir. Nefndin sem samdi drög að frumvarpinu sem varða gildandi lögum lagði áherslu á að opinberar upplýsingar verði skilgreindar sem eign almennings og ekki verði tekið sérstakt gjald á grundvelli laga höfundarétt af upplýsingum sem háðar eru höfundarétti ríkis og sveitarfélaga. Fyrir nefndinni komu fram þau sjónarmið að ákvæði frumvarpsins væri ekki nægilega í anda þess að opinberar upplýsingar sem eru aðgengilegar á opinberum vefjum megi endurnota, meðal annars vegna þess beiðnakerfis sem lagt er til að kveðið verði á sem og vegna gjaldtökuákvæða frumvarpsins. Nefndin telur eðlilegt að leggja áherslu á meginregluna endurnot og leggur því til að skilgreining endurnota verði færð úr gildissviðsgrein frumvarpsins í markmiðsgrein þess með smávægilegum breytingum á orðalagi. Og þá að gildissviðinu. Á fundu nefndarinnar var fjallað nokkuð gildissvið frumvarpsins og hvort það væri nægilega skýrt hvað að upplýsingar féllu undir reglur endurnot opinberra upplýsinga. Fyrir liggur að með frumvarpinu er ekki verið að leggja skyldur á opinbera aðila til að búa til upplýsingar í þessu skyni, heldur er einungis að ræða upplýsingar sem þegar eru til hjá opinberum aðilum. Nefndin telur þó að til þess að auka skýrleika frumvarpsins sé rétt að leggja til að við gildissviðsgreinina bætist ný málsgrein sem verði fyrsta málsgrein þeirrar greinar þess efnis að tiltekið verði að lögin gildi endurnot á fyrirliggjandi upplýsingum sem eru í vörslum stjórnvalda og almenningur á rétt til aðgangs að. Kannski nokkur orð þetta að í rauninni voru allir umsagnaraðilar tiltölulega ánægðir með að það væri verið að búa sérstaklega þessi afnot í sérlögum
en af umsóknunum mátti ráða það að gildissviðið var ekki skilgreint þannig að allir skildu það með sama hætti og því leggur nefndin til þessa breytingu. Takmarkanir vegna sérlaga. Fyrir nefndinni komu fram sjónarmið að ekki væri nægilega skýrt kveðið á takmörkun á gildissviðinu vegna ákvæða sérlaga. Á það benti Einkaleyfastofa sem fer með hugverkaréttindi á sviði iðnaðar samkvæmt sérlögum, lögum einkaleyfi, vörumerki og hönnun. Opið fyrir aðgang almennings að tilteknum gögnum varðandi vörumerki en í samræmi við ákvæði stjórnsýslu- og upplýsingalaga aðgang að gögnum skal lengd hvíla yfir gögnum einkaleyfis og hönnunar umsókna í tiltekinn tíma, það allt frá 6 mánuðum upp í 18 mánuði. Nefndin leggur til að kveðið verði skýrt á gildissvið almennra laga aðgengi eða endurnot. Kveðið verði skýrt á að gildissvið almennra laga aðgengi eða endurnot geti ekki gengið lengra en ákvæði sérlaga sem kveða á gagnaleynd. Nefndin leggur því til að við lokamálsgrein 2. greinar bætist nýr málsliður þess efnis sem hljómar þannig: lögin tryggja hins vegar ekki rétt til endurnota eða aðgangs að gögnum eða upplýsingum sem eru háð þagnarskyldu samkvæmt öðrum lögum. Á fundum nefndarinnar var fjallað gildissvið frumvarpsins varðandi gögn sem háð eru þagnarskyldu. Fyrir nefndinni komu fram sjónarmið að gögn sem ætluð eru til hagskýrslugerðar séu trúnaðargögn samkvæmt lögum Hagstofu Íslands og opinbera hagskýrslugerð. Í tilskipuninni sérstakt undanþáguákvæði tölfræðileg gögn sem gildir trúnaður. Með því átt við að ekki megi vera beinn eða óbeinn rekjanleiki í gögnum sem gerir þau rekjanleg til einstaklinga eða fyrirtækis. Með beinum auðkennum til dæmis átt við kennitölu, nafn eða mynd, en með óbeinum auðkennum átt við gögn sem geta kallað á meiri greiningu þegar horfa þarf til samspils upplýsinga sem saman geta myndað rekjanleika, til dæmis búseta, starf og tekjur. Nefndin telur nauðsynlegt að leggja til að slíkt undanþáguákvæði bætist við 3. grein og leggur því til að réttur til endurnota upplýsinga nái ekki til tölfræðilegra upplýsinga sem gildir trúnaður. Fyrir nefndinni komu einnig fram ábendingar frá Einkaleyfastofu að ákvæði frumvarpsins þar sem tilgreindar eru undantekningar á rétti almennings til endurnota opinberra upplýsinga. Í ákvæðinu lagt til að rétturinn taki ekki til gagna, skráa upplýsinga og gagnagrunnum sem þriðji maður á lögvarin réttindi yfir samkvæmt höfundalögum. Kom fram að í endurnotatilskipuninni sé vísað til alþjóðlegra samninga á sviði hugverkaréttinda, einkum Bernarsáttmálans sem taki til höfundaréttar og TRIPS-samningsins sem hafi víðara gildissvið. Þannig nái tilskipunin yfir hugverkaréttindin í heild sinni, höfundarétt sem einkaleyfi, vörumerki, hönnun, félagamerki, afurðaheiti, viðskiptaleyndarmál og fleira. Sömu sjónarmið eigi við upptalningu varðandi almenn skilyrði fyrir endurnotum opinberra upplýsinga í 1. tölulið 4. greinar frumvarpsins. Nefndin tekur undir þessi sjónarmið og leggur til í stað þess að tilgreina höfundalög í 3. og 4. grein frumvarpsins verði tilgreint að takmörkunin á rétti til endurnota nái ekki til laga vernd hugverkaréttinda. Sú afmörkun víkkuð út. Í 3. grein frumvarpsins lagt til að kveðið verði á að opinberir aðilar skuli birta lista yfir þau gögn sem hafa að geyma upplýsingar í þeirra vörslu sem heimilt að endurnota, svo og þau skilyrði sem endurnot eru bundin. Fyrir nefndinni koma fram sjónarmið að slík viðbótarskráning umfram skráningu sem leiði af framkvæmd upplýsingalaga og lögum opinber skjalasöfn verði tæplega framkvæmanleg og hefði för með sér mikinn kostnað fyrir opinbera aðila. Nefndin tekur í því sambandi fram að með skyldu til birtingar listi yfir gögn sem heimilt að endurnota ekki verið að leggja viðbótarskyldur á alla aðila, nema að því leyti að bæta við lista upptalningu á gögnum eftir því sem veittur aðgangur að gögnum sem ekki hefur verið veittur áður.
Því er ekki að ræða nýjar skyldur heldur einungis skyldu til að uppfæra fyrirliggjandi lista eftir því sem ákvarðanir eru teknar aðgengi, hvort sem beiðni hefur borist eða ekki. Nefndin telur þó nauðsynlegt vegna skýrleika að leggja til lagfæringu á ákvæðinu þannig að orðalagið beri það með sér átt sé við gögn sem sérstök ákvörðun hefur verið tekin að endurnota megi og leggur því til breytingartillögur þess efnis. Og svona til að útskýra þetta aðeins betur þá er hérna sérstaklega átt við í rauninni gagnapakka sem eru sér útbúnir til endurnota og birtir á opingogn.is. Í frumvarpinu er í 7. grein lagt til að sá sem vill nýta rétt sinn til að endurnota opinberar upplýsingar skuli beina beiðni þess efnis til þess opinbera aðila sem hefur þær í vörslum sínum eða ber lögum samkvæmt ábyrgð á færslu og vinnslu þeirra í skrá. Fyrir nefndinni komu fram sjónarmið að með slíkri skyldu sé í reynd verið að takmarka rétt til endurnota. Nefndin tekur undir þau sjónarmið og telur eðlilegra að líta þannig á að heimilt sé að endurnota þær upplýsingar sem birtar eru á vef stjórnvalda nema annars sé sérstaklega tekið fram. Nefndin leggur því til breytingu á orðalaginu þannig að ljóst sé ekki þurfa að leggja fram beiðni til endurnota opinberra upplýsinga sem þegar eru aðgengilegar til endurnota. Á fundum nefndarinnar var fjallað sérstaklega gjaldtökuheimildir frumvarpsins sem kveðið er á í 10. grein. Það er almenna heimild í 1. málsgrein og sérstaka heimild í 2. málsgrein. Fyrir nefndinni komu fram sjónarmið að með gjaldtöku væri verið að takmarka möguleika einstaklinga á frumkvöðla til að endurnýta opinberar upplýsingar í þágu nýsköpunar. Var bent á að óhófleg skattheimta á nýjar atvinnugreinar geti verið miklu dýrari fyrir almenning en það sem fengist með stuðningi við þær. Fyrir nefndinni komu einnig fram sjónarmið að stjórnsýslan er í reynd veikburða og umfangsmiklar upplýsingabeiðnir til stjórnsýslunnar geti dregið úr skilvirkni hennar og verið of íþyngjandi og því þurfa að heimila hóflega gjaldtöku. Nefndin tekur undir sjónarmið að líta eigi á opinberar upplýsingar sem eign almennings þar sem þær hafi verið unnar á kostnað almennings með beinum sköttum og þjónustugjöldum. Nefndin telur því ekki rétt að heimila gjaldtöku sem felur í sér sanngjarnan hagnaðarhluta eins og lagt er til að kveðið verði á í 2. málsgrein, heldur einungis gjald sem nemur beinum kostnaði sem hlýst af fjölföldum afhendingu og dreifingu upplýsinganna. Það er jaðarkostnaði. Og nefndin leggur því til að 2. málsgrein 10. greinar falli brott. En jafnframt leggur nefndin til að við 1. málsgrein bætist nýr málsliður svohljóðandi: Söfnum, skjalasöfnum og bókasöfnum er þó jafnframt heimilt að taka gjald sem nemur beinum kostnaði fyrir varðveislu upplýsinganna og gerð réttindaleyfis. Nefndin leggur til að frumvarpið verði samþykkt með breytingum sem lagðar eru til í sérstöku þingskjali 903 og hef ég gert grein fyrir þeim breytingum samhliða yfirferð nefndarálitsins. Undir nefndarálitið rita Helga Vala Helgadóttir formaður, Líneik Anna Sævarsdóttir framsögumaður, Jón Þór Ólafsson, Brynjar Níelsson, Jón Steindór Valdimarsson, Kolbeinn Óttarsson Proppé, Óli Björn Kárason, Þorsteinn Sæmundsson og Þórunn Egilsdóttir. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 9. dagskrármálið, landhelgi, aðallega í belti, efnahagslögsaga og landgrunn, frumvarp 418. mál á þingskjali 592, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður utanríkismálanefndar, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Já, virðulegi forseti. Hér er mælt eða frumvarp til laga breytingu á lögum landhelgi, aðallega belti, efnahagslögsögu og landgrunn, nr. 41/1979, grunnlínupunktar eftir frá utanríkismálanefnd. Í 1. grein hljóðar svo: Eftirfarandi breytingar verða gerðar á 1. málsgrein 1. grein laganna, samanber 1. grein laga nr. 58/2017. A-liður er þannig: 21. töluliður orðast svo, og síðan er hér upptalning á gráðum, 64. gráða, 14. mínúta og svo framvegis. Og ég ætla að leyfa mér, herra forseti, vísa í þingskjalið varðandi allan þennan lestur á þessum tölum.
Í 2. grein þá segir að lög þessi öðlast þegar gildi. Greinargerðin er ekki mjög löng, ég ætla að renna hér í gegnum hana. Með lögum nr. 58/2017 breytingu á lögum landhelgi, efnahagslögsögu og landgrunn nr. 41/1979, grunnlínupunktar og aðlagt belti, voru gerðar nokkrar breytingar á nefndum lögum. Helstu breytingar fólust í því að stofnað var til svokalls aðlags beltis á 12 sjómílna breiðu belti í hafinu utan landhelgi Íslands, sem veitir Íslandi sem strandríki auknar veiðiheimildir á því svæði. Einnig voru tekin upp ákvæði heimildir til verndarmunum sem eru fornleifafræðilegs og sögulegs eðlis og eru hafsbotni aðlaga beltinu. Þessu til viðbótar voru grunnlínupunktarnir sem íslenska landhelgin, aðlaga beltið, efnahagslögsagan og landgrunnið mælast frá uppfærðir að ábendingu Landhelgisgæslu Íslands til samræmis við nýrri og nákvæmari mælingar. Í öðru lagi, tilefni og nauðsyn lagasetningar. Eftir að lög nr. 58/2017 tóku gildi kom í ljós að hnit 4 grunnlínupunkta höfðu víxlast í gagnagrunni Landhelgisgæslunnar og voru því ranglega tilgreind í lögum. Þannig höfðu raunverulegu hnitin á grunnlínupunkti 21 sem ber heitið Stokksnes 1 verið ranglega skráð í gagnagrunnin sem hnit grunnlínupunkts 22 sem heitir Stokksnes 2 og öfugt. Sama á við hnit grunnlínupunkts 27 Meðallandssands 1 sem höfðu verið skráð sem hnit grunnlínupunkts 28 sem Meðallandssandur 2 og öfugt. Þar sem grunnlínan er dregin milli grunnlínupunktana eftir tilgreindri röð þeirra gerir þessi víxlun á hnitunum á þessum 4 punktum það að verkum að lega grunnlínunar bjagast á 2 stöðum við sunnan- og vestanvert landið. Á þeim stöðum er grunnlínan ekki í beinu línulegu framhaldi milli grunnlínupunktana frá vestri til austurs til samræmis við náttúrulega aðstæður á því svæði, heldur liggur fram hjá einu punkti í þarnæsta punkt til austurs, gengur síðan tilbaka til vesturs í punktin sem hún lá framhjá og síðan í þarnæsta punkt til austurs. Þótt bjögunin í grunnlínunni vegna þessara 4 punkta sé ekki stórvægileg, hefur hún áhrif af mörkum landhelginnar, aðlagabeltisins, landgrunnsins og efnahagslögsögunnar. Óhjákvæmilega er því að leiðrétta tilgreindu punktana og er það gert með frumvarpi þessu. Í 3. lagi, meginefni frumvarpsins. Frumvarp þetta felur í sér þær efnislegu breytingar að tilgreining hnita á 4 grunnlínupunktum er leiðrétt innbyrðis. Þótt hnitin á öllum punktunum í þessu frumvarpi séu þegar til staðar í lögunum eru þau tilgreind þar undir röngu punktaheiti en verða nú færð undir rétt nafn í hnitaskráni í lögunum. Leiðrétting tilgreiningarinnar byggist á gögnum frá Landhelgisgæslu Íslands og er gerð að ósk og í fullu samráði við hana. 4. liður, samræmi við stjórnarskrá og alþjóðlegar skuldbindingar. Rétt tilgreining grunnlínupunkta er eðlileg og sjálfsögð krafa og í fullu samræmi við alþjóðlegar skuldbindingar Íslands á hafréttarsviði. Efni frumvarpsins er í samræmi við stjórnarskrá. Í 5. lagi, samráð. Öll punktahnitin sem tilgreind eru í frumvarpinu eru þegar í lögum nr. 41/1979, samanber lög nr. 58/2017 en undir röngu heiti. Í frumvarpinu felast því ekki nein ný efnisleg atriði og að því leiðir að frumvarpið hefur engin áhrif umfram það sem lögum nr. 58/2017 var ætlað að hafa. Ekki er því þörf á viðbótarsamráði umfram það víðtæka samráð sem var haft nýlega í tengslu við setningu laga nr. 58/2017. Og mat á áhrifum. Engin kostnaður fylgir samþykkt frumvarpsins, engin neikvæð áhrif fylgja samþykkt þess heldur, en það þvert á móti mikilvægt og jákvætt að grunnlínupunktar strandríkja séu tilgreindir eins skýrt og rétt og skilmerkilega og kostur er hverju sinni og þess má vænta að rétt tilgreining grunnlínupunkta landsins komi öllum hlutinum til góða, bæði borgurum, opinberum aðilum hérlendis sem erlendis. Einstaka greinar frumvarpsins. Í greininni eru tilgreind rétt hnit 4 grunnlínupunkta sem höfðu víxlast í gagnagrunni Landhelgisgæslu Íslands og því verið ranglega tilgreind í 1. grein laga nr. 41/1979, samanber lög nr. 58/2017. Hnitin voru efnislega rétt en voru skráð undir röngu belti. Hér er því ekki efnislega breytingu að ræða, hvorki er bætt við 9 punktum né hnitum punkta breytt, heldur eru hnit punkta sem þegar voru til staðar í lögunum einungis tilgreind undir réttum punktaheitum og í línulega réttri röð í hnitaskráni. Aðra greinin þarfnast ekki skýringa. Það stendur nú ekki hér, virðulegi forseti, hvert vísa skuli frumvarpinu, en ég ger ráð fyrir að það fari til utanríkismálanefndar aftur.
Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Tekið er fyrir 11. dagskrármálið, kosningar til sveitarstjórnar. Frumvarp, mál nr. 40 á þingskjali 603, breytingatillögur á skjali 628 og 906, framhald 3. umræðu. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Þá tökum við aftur til það sem frá var horfið í umræðu mál sem snýr að því að lækka kosningaaldur til sveitarstjórna úr 18 árum í 16. Þetta var allmikið rætt máli hér fyrir nokkrum vikum síðan en ekki varð niðurstaða þá og mér sýnist svona í fljótu bragði að hvað rök málsins varðar hafi fátt breyst. Það sem ég hef gert í millitíðinni að skoðuðu því sem þá kom fram og því sem að frekari gagnaöflun í tengslum við þau atriði sem málið snýr að að ég hef lagt fram frávísunartillögu, eins og það nú skilgreint, en sem sagt tillögu að málinu í heild verði vísað til ríkisstjórnarinnar. Þetta er mál sem þeirrar gerðar að umfang þess verulegt. Það eru allmörg dæmi þess að menn hafi farið í þessa vegferð annars staðar og með vægast sagt misjöfnum árangri hvað kosningaþátttöku ungs fólks meðal annars varðar. Og ég held að þetta sé bara þeirrar gerðar, þetta mál, að það sé ábyrgðarhluti að ætla í raun að klára það eins og fyrir liggur, eins og það lagt fram. Og ég sé það eru 4 ár, nú liggur fyrir að þetta verður ekki fær leið og verður ekki sem sagt viðmiðið í þeim sveitarkosningum sem nú eru framundan. En það eru 4 ár þar til næstu sveitarstjórnarkosningar ganga í garð, rétt rúm. Og ég held að það að vísa málinu til ríkisstjórnar til svona dýpri umræðu sé málinu hollt og efnisatriðum þess. Og ég held að nú liggur fyrir breytingartillaga frá hv. þingmanni Kolbeini Óttarssyni Proppé að gildistöku verði frestað til 1. júní, er það ekki rétt munað hjá mér? Jú, þingmaðurinn kinkar kolli. Verði niðurstaðan sú að gera þetta, þá hefur það engin áhrif á þær fyrstu kosningar sem þessi regla verður í gildi, ef að verður, hvort heldur sem máli verður breytingartillaga hv. þingmanns Kolbeins Óttarssonar Proppé verður samþykkt eða tillaga mín að vísa málinu til ríkisstjórnar. Það eina sem gerist að með því að vísa málinu til ríkisstjórnar þá gefst miklu meira svigrúm til að vinna málið betur og taka upplýstari ákvörðun hvort að þetta yfir höfuð rétt og þá hvort að við eigum ekki, ef við tökum þessa ákvörðun, hvort að við eigum þá ekki að taka fleiri þætti undir í þessari nálgun. Og það sem ég á við í þeim efnum að skoða sjálfræðisaldurinn, fjárræðið og fleiri þá þætti sem eru aldursbundnir í staðinn fyrir að vera að taka út eitt atriði sem mjög sérvalið og svona umræðan hér í fyrri hluta 3. umræðu benti til þess að það væru nú hjá sumum önnur sjónarmið en bara þau heiðarlegu sjónarmið sem ég gef mér að hv. flutningsmaður málsins, þingmaðurinn Andrés Ingi Jónsson, hafi í huga. En þá komu nú svona ýmis önnur sjónarmið í gegn sem bentu til þess að þetta væri lykilatriði að ná þessu í gegn fyrir þær kosningar sem nú eru í hönd
og þá hafa menn væntanlega verið að telja í sundur atkvæði. Og það kann ekki góðri lukku að stýra með mikilvæga lagasetningu eins og þessa sem hér er fjallað um. En bara aftur vil ég segja, frávísunartillagan, hún liggur hér fyrir sem sagt tillaga um að vísa málinu til ríkisstjórnar og hún mun þá koma til afgreiðslu þegar málið kemur til atkvæðagreiðslu í heild sinni. En að öðru leyti bara vil ég ítreka það sem ég sagði hér í fyrri hluta umræðunnar í síðustu ræðu minni að það er enginn asi, það er ekki tímarhagg og málið mun fá miklu betri og dýpri umræðu og meðferð ef að því verður vísað til ríkisstjórnar heldur en ef það verður samþykkt breytingartillaga hv. þingmanns Kolbeins Óttarssonar Proppé. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, ég biðst afsökunar á því að ég hafi ekki verið hér áður tilbúinn. Virðulegi forseti, við ræðum hér áfram þessa hugmynd og þessa tillögu að færa niður kosningaaldurinn þó að það sé vissulega mun ekki hafa áhrif á þær kosningar sem nú eru. Á sínum tíma þá vorum hér umræðum, þá lagði ég fram hér breytingartillögu sem einhvers konar málamiðlun í þessu máli öllu saman. En ég lít nú svo á að henni hafi nú verið hafnað með tillögu Kolbeins Óttarssonar Proppé hv. þingmanns og dreg því tillögu mína til baka. Ég held hins vegar að málið sé allt á sama stað og ég skildi við að ræðu minni hér fyrir nokkrum vikum. Það er að segja að það þurfi að gefa því meiri tíma, það þurfi að kortleggja betur hvernig við ætlum að innleiða þessa breytingu, því þetta er vitanlega töluverð breyting. Ég hygg að við þekkjum öll og eigum jafnvel börn sem að vilja gjarnan fara nú að kjósa, við viljum gjarnan að þau fái þennan rétt að sjálfsögðu, en ég held að sé mikilvægt að eyða tíma í að fræða, í að kenna, í að upplýsa í hverju þetta felst. Það kom hér fram að skólakerfið taldi sig tilbúið til þess að takast á við það. Ég leyfi mér að efast um það, ég leyfi mér að þurfi meiri tíma heldur en að kom hér fram í umræðum málið á fyrri stigum. En það er þetta bara mín skoðun. Það getur vel verið að ég hef rangt fyrir mér í því. Ég held að það fari rauninni bara vel á því að ríkisstjórnin fái málið í fangið til umfjöllunar því að þetta er vitanlega gríðarstórt mál. Og inn í þetta blandast svo vitanlega hluti sem hafa komið fram hér í umræðu málið. Og það er til dæmis með þessi mismunandi skilaboð sem við erum að senda unga fólkinu varðandi kosningaaldurinn, varðandi aldur til að kaupa áfengi, taka bílpróf, fara í ríkið og allt þetta skiljið. Það er alveg þess virði held ég að eyða smá tími að velta fyrir sig hvort við eigum að samræma þetta allt saman eða hvort við eigum að fjölga þessum aldri eða komið fleiri hugmyndir inn í þetta allt saman eins og ég tel að þessi 16 ára hugmyndir rauninni sé. Þannig að ég styð eindregið þá tillögu að vísa þessu til ríkisstjórnarinnar. Það er líka annað sem er mikilvægt að svara og það getur vel verið að menn muni koma hér og segja að það sé alveg nægur tími til þess eftir að búið að samþykkja málið. Það getur vel verið. En ef að menn komast á að þeirri niðurstöðu að þetta sé ekki sniðugt að ganga þessa vegferð út af reynslu annar og svo framvegis, þá þarf að fara að koma mál hérna inn og draga mál tilbaka sem ég held að sé ekki sniðugt. Ég vil frekar að menn gefi sér góðan tíma til þess að þróa málið og þroska, vinna í því og ég get alveg séð fyrir mér að ríkisstjórn sem hefur talað mjög hátt og haft hátt að styrkja Alþingi, tala lýðræði og allt þetta, þessi fínu orðasamur, muni leggja býsna mikið metnað í það að vinna þetta mál betur og láta það þroskast vel. Ég get alveg séð fyrir mér að forsætisráðherra myndi taka þetta mál sérstaklega í fangið og keyra það áfram á þessum forsendum sem ég nefndi hér. Það voru skiptar skoðanir þetta, ekki bara í þingsal, heldur líka úti í samfélaginu og það er eðlilegt að horfa til þess og hlusta á það. Unga fólkið sumt hvert eðlilega bíður eftir þessu, aðrir hafa minni áhuga á þessu að fá þennan rétt og
Þess vegna segi ég eins og ég sagði áður og segi enn og aftur að það þarf að kynna fyrir fólki í hverju þetta felst. Ég fékk síðast í morgun, held ég að verið, skilaboð frá syni mínu sem spurði kátur, fæ ég þá að kjósa? Og ég þurfti náttúrulega að segja nei, því miður minn, þú fær nú ekki að kjósa núna. En auðvitað fær hann þá að kjósa næst, hann var 18 ára þá, en sá ágæti drengur búinn að hafa gríðarlega mikinn áhuga á þessu og telur sér reiðubúinn til þess að mynda sér skoðun og kjósa. Ég ekkert að draga það í efa. En ég ekkert endilviss að það séu allir sem hafa sýnt þessu vettvangi jafn mikinn áhuga, sem hafa fylgst jafn mikið með. En mér finnst það eiginlega skylda að við reynum að fá börnin okkar til þess að átta sig á því hvað stjórnmál snúast. Hvað eru þau að gera með því að mæta kjörstað og kjósa? Og með þessu ég ekki að tala niður eða gera lítið úr unga fólkinu, alls ekki. Ég vil bara að það sé tilbúið og það viti hvað býður þess, hvað ákvörðun þýðir þegar þau stíga inn í kjörklefan og taka þessa ákvörðun. En svo náttúrulega sjálfur sér hálf galið að við séum víð og dreif í einhver aldursbili með réttindi þessa fólks. Hvað það með að gera og hvað ekki. Það í mínu viti alveg snargalið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. Forseti, við ræðum hér áframhaldandi umræðu kosningaraldur 16 ára, úr 18 niður í 16 ára barna til sveitarstjórnarkosningar sem var til umræðu fyrir páskana. Og ég tók nú þátt í umræðunni þegar málið var lagt fram og Andrés Ingi, hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson, 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, mælti fyrir frumvarpinu og þá var mér á orði að ég væri frekar imponeraður fyrir þessu, ekki gott orðið yfir það, en þá var það í þeim skilningi að auka áhuga og hvað maður að segja, þátttöku ungra unglinga í pólitík sem við höfum nú haft áhyggjur af sem eldri erum og þeir sem hafa tekið þátt í pólitík, hvað ungt fólk hefur hverfandi áhuga á þessum málum og greip þá svolítið boltann á lofti og kom upp í andsvar og sýndi þessu mikinn áhuga og sagðist alltaf fylgjast vel með málinu þegar að umræðu yrði áfram haldið. Það hefur komið mörg álit í þessu máli síðan inn í nefnd og í nefndinni sem var fjallað málið í og það alls konar, getum við sagt, álit á því og náttúrulega var það sem stoppaði þetta þarna fyrir páska var að meginhluta til að það væri stutt til kosninga og það yrði að vinna málið betur. En ég hef nú skoðað þetta fram og tilbaka og leitað upplýsinga og meðal annars á Norðurlöndum og þá hafa verið gerðar tilraunir og í Noregi drógu þeir þetta tilbaka á sínum tíma. Í Danmörku eru þeir ekki þeir færðu þetta ekki niður hjá sér heldur bara fóru meira í það að fræða unglinga pólitík og stjórnmáli yfirleitt og það hefur aukið áhuga unglinga þar í landi mikið með þeirri aðferð, bara með svona hálfgerðum áróðri og upplýsingum pólitík. Og ég vil líka taka það fram að þessi umræða aldurinn 16 ára, 17 ára, 18 ára, 19 ára og 20 þar sem að börn verða fullorðin í þrepum eins og kom fram hjá hv. síðasta ræðumanni. 17 ára fáum við bílpróf, 18 ára megum fara á vínveitingastað en ekki drekka áfengi og þar fram eftir götunum. Hvort það væri þá ekki sniðugt að skoða að samræma þetta allt á einn aldur. Það
það er margt svona sem hefur orðið til þess að ég er ekki þeirrar skoðunar endilega að börn eigi að kjósa yngri en 18 ára, nema þá að vel athuguðu máli og eins það að samræma þá þetta í einn aldur. Þannig að ég er sammála því að þetta verði dregið til baka og máli fari til ríkisstjórnarinnar og þar verður þetta tekið upp og vinnan í þessu máli verði þá tekin á þeim tíma sem það þarf og vanda til verksins, þannig að það sé hægt að gera þá í raun og veru kannski ekki eitt skipti fyrir öll en allavega að koma með vandaða vinnu og taka ákvörðun út frá því. Ég hef hitt mikið af ungu fólki eftir að þetta mál kom upp og spurt svona bara bæði unglingar í kringum mig, já og börn og hitti mikið af ungu fólki og það eru hverfandi áhugi á því að kjósa. Og svo hefur maður hjá börnum sem yngri en 18 ára og jafnvel þau sem orðin 18 ára. En svo hefur maður líka heyrt það hafa komið ályktanir og ummæli frá aðilum sem segja bara látið unga fólkið í friði. Leyfið þeim að vera börn og meðan þau eru börn. Þannig að ég myndi segja það að svo komnu máli þá ættum við að taka upp meiri fræðslu og umræðu og hjá ungu fólki við ungt fólk og vekja þannig áhuga þeirra á pólitík og stjórnmálum að þau finni það að þau skipta máli en ekki bara að láta þau kjósa til að láta þau kjósa án þess að hafi myndað sín eina skoðanir á því. Að því sögðu ætla ég ekki að hafa meira orð í bili þetta mál. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegi forseti, við höfum fjallað nokkuð þetta mál, bæði í nefnd og hér í þingsal. Þannig að ég hef í sjálfu sér ekki miklu við það að bæta, en þó því að eins og hv. þingmaður Bergþór Ólason kom hér inn á í sinni ræðu áðan, þá lagði ég hér til fram breytingartillögu við þetta mál. Hún gengur út á það að gildistöku verði frestað þannig að lögin öðlist gildi 1. júní næstkomandi. Eins og margir hv. þingmenn hafa komið inn á í þessum sal, í þessum löngu og góðu umræðum sem við höfum átt þessi mál, þar sem við höfum farið yfir mjög mörg sjónarmið og skoðað margt, að þá voru ansi margir hv. þingmenn sem höfðu af því áhyggjur að tíminn fyrir næstu sveitarstjórnarkosningar væri knappur en lýstu sig engu að síður jákvæða í garð breytinganna efnislega. Þannig að með því að samþykkja þessa breytingartillögu þá gefst þar til bærum yfirvöldum tími til að klára undirbúning og hafa 4 ár til þess að undirbúa næstu kosningar og taka á öllum þeim málum sem kunna að koma upp. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstur veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka
þingmannum fyrir ræðuna. Það sem ég er nú velta fyrir mér nú er alveg augljóst að skiptar skoðanir eru málið, bæði hér í þingsal og eins fyrir utan þinghúsið. Það hefur komið ágætlega fram í bara mjög málefnalegum ræðum í þessu máli fram að þessu. Það sem ég er að velta fyrir mér núna, hvort að hv. þingmaður geti fallist á þá skoðun mína að það sé betra að málið fari til ríkisstjórnar til frekari vinnslu, þess að ríkisstjórnin taki málið upp á sína arma, setji það í viðunandi ferli, eigi samráð, útbúi námsgögn þess vegna og slíkt til þess að, og útbúi fjármagn í málið og komi síðan þá með það fullbúið og tilbúið þá væntanlega hér inn á þing vel fyrir næstu sveitarstjórnarkosningar. Þá á þessu kjörtímabili ég nú aðalega að meina. Ástæðan fyrir ég segi þetta hér að ég held að sé rauninni betra úr því að það eru svona skiptar skoðun málið að gera með þessum hætti. Ef að við förum þá leið að samþykkja málið núna og svo líða einhver 4 ár þá til að málið á að kjósa eða nota málið, að á þeirri vegferð kemur eitthvað upp sem að menn eru bara sammála að þetta sé bara alls ekki rétt að gera þetta, að þetta hafi verið mistök eða þingi kannski hefði átt að hugsa málið örlítið betur, að það sé verra að koma með frumvarp og draga mál tilbaka eða breyta því. Og inn í þessa vinnu myndi ég telja persónulega að ríkisstjórnin ætti að taka allan pakkan með samræmingu á þessum heimildum, með þessum aldri sem er á víð og dreif. Einn hv. þingmaður hefur ákveðið að falla frá andsvari og því eru þeir þingmenn hv. sem veita andsvar eingöngu 2 og því er ræðutími 2 mínútur í hvorri umferð. En þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Hann er sjálfur hér með breytingartillögu ég veit ekki til þess að hún hafi verið dregin tilbaka, hún hefur verið dregin tilbaka. Takk fyrir þær upplýsingar, hv. þingmaður. En hún hljóðaði upp á að gildistakan er 31. desember 2019. Í sjálfu sér sé ég ekki muninn á því. Hv. þingmaður spurði hvort að ég teldi að þetta víst til ríkisstjórnarinnar. Nei, mér finnst að hv. Alþingi sé til þess bært að takast á við ágreiningsmál og þetta hefur verið rætt hér nokkuð vel. Þetta hefur verið fagleg og góð vinna inni í hv. nefnd sem þetta fjallaði. Þannig að mér finnst mjög eðlilegt að það verði bara einfaldlega gengið til atkvæða og greitt atkvæði þetta mál og þeim stofnunum sem að þessu þurfa að vinna, þá hafa þær 4 ár til að vinna þessu. Og ég sé enga meinbugi að því, heldur þvert á móti að þá sé nægur tími til að takast á við allt sem mögulega getur uppkomið. Þá veitir andsvar í síðara sinn hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, mér þykir sjálfsögðu miður að hv. þingmaður skuli ekki vera sammála því að það sé betri leið að fela ríkisstjórninni að taka málið í fangið og ég velti fyrir mér hvort að hann treysti því þá ekki að ríkisstjórnin klári málið og komi með það hér inn í þingið tímalega og fullbúið. Mér finnst þetta svolítið sérstakt að bera ekki meira traust til ríkisstjórnarinnar varðandi þetta mál. Það er rétt hjá hv. þingmanni hins vegar að það er ekkert að því að Alþingi takist á mál og við eigum að sjálfsögðu að vera hér og takast á stefnur, takast á skoðun okkar þess vegna eða takast á hvernig við leysum málin. Hér erum að ræða að mínu viti svolítið sérstakt mál, svolítið stórmál, prinsippmál varðar kosningaaldur og kosningar til sveitarstjórna og mér finnst svona meiri bragur á því ef að þetta gæti verið eitt af þeim fjölmörgum málum. Og yfirleitt er það nú þannig að við erum sammála hér í þingsal þegar við erum að afgreiða mál. Yfirleitt er það þannig, oftar en ekki, að það væri svona betri bragur á því að þetta er hátíðlegt mál, má orða þannig, að ná utan það með þessum hætti. Þannig að ég velti fyrir mér hvers vegna hv. þingmaður geti ekki fallist á það að ríkisstjórnin geti undirbúið málið betur og komið með það
vel unnið og náðum það sátt áður en að það er þá afgreitt endanlega frá Alþingi. Ég myndi vera líka, vil gjarnan spyrja þingmann því hvort að hann sjái ekki einhver gæði eða kosti því að nota þá ferðina má orða þannig og taka umræðu sjálfræðisaldurinn, bílprófið, áfengiskaupin og allt þetta, þannig að þetta liggi svona allt á sviparóli eða sama róli. Og ég tel að ríkisstjórnin væri best til þess fallin að taka þennan heildarpakka í fangið, þar á meðal þetta mál, og þroska þannig að þegar við komum að næstu sveitarstjórnarkosningum og þar var Alþingi búið að samþykkja samhljóða, vonandi, að þetta mál yrði að lögum. Þá svarar andsvari í síðara sinn hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, hv. þingmaður er hér einhverjum pólitískum skylmingum með því að ég ber ekki traust til ríkisstjórnar. Ég, virðulegur forseti, nenni ekki að taka þátt í slíkum leik og spyrja á móti hvort að hv. þingmaður ber ekki traust til Alþingis. Ég tel að ríkisstjórnin hafi nóg að gera. Við höfum unnið, þetta er ekki fyrsta skipti í sögunni sem eru gerðar breytingar á lögum kosningaaldur. Hingað til hefur Alþingi bara tekist að gera það sjálft. Það þurfi ekki að leita til mömmu og pabba í ríkisstjórninni til að laga málin sem Alþingi sjálft getur ekki tekist á við. Ríkisstjórnin sinni sínu, við erum löggjafinn hér. Ég treysti Alþingi fullkomlega til að leiða fram vilja sinn í þessu máli. Næstur til að veita andsvar er hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Kolbeini Óttarsyni Proppé fyrir ágæta ræðu. Það eru nokkur atriði sem kom upp í hugann þegar á hana var hlustað og mig langar svona að beina nokkrum spurningum til hans. Það er í fyrsta lagi, nú liggur fyrir að ákvörðun hefur verið tekin það að vísa svokölluðu umskurðarfrumvarpi til ríkisstjórnar. Fyrirgefðu, þá eru fréttir á villigötum hvað það varðar. Áhugavert að það komi fram hér í sal með leiðréttingu hv. þingmanns Andrés Inga Jónssonar hvað það varðar. En það var, ég sá viðtal áðan við hv. þingmann Kolbein Óttarsson Proppé í Stundinni þar sem hann segðist standa á gati varðandi það að við þingmenn Miðflokksins værum ósammála málið og vegna tillögu hv. þingmanns Gunnars Braga Sveinssonar sem nú hefur verið tilkynnt að hafi verið dregin til baka og síðan frávísunartillögu sem ég nefndi hér í ræðu minni hér áðan. Þetta er auðvitað sára einfalt. Það var lögð fram tillaga sem var með einum öðrum hætti má segja sáttatillaga á þessum tíma sem er auðvitað bara slegið á með breytingartillögu hv. þingmanns Kolbeins Óttarsson Proppé núna. En það sem ég langar að spyrja hv. þingmann er hvaða meinbugi sér hann fyrst og fremst á því að ríkisstjórnin taki þetta til dýpri skoðunar með það fyrir augum að skoða fleiri aldurstengd atriði. Þykir hv. þingmanni það vera ótæk nálgun á málið í heild að taka víkkaða út með þeim hætti sem að mjög margir þingmenn hafa talað fyrir hér í pontu? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, samningur sáttmáli Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins. Þar er kveðið á að barn eigi að öðlast réttindi í þrepum. Þetta hefur allt komið hér fram í umræðu í þessum þingsal. Ég og hv. þingmaður erum bara einfaldlega ósammála þetta, heyrist mér. Og það er allt í lagi. Það er allt í lagi að vera ósammála og koma svo bara að því hvor skoðunin nýtur meirihlutafylgis og hvor minnihlutafylgis. Hvað varðar hvaða meinbugi sé á því að vísa þessu til ríkisstjórnar, þá vísa ég í fyrri svör mín við andsvörum hv. þingmanns Gunnars Braga Sveinssonar. Þá veitir andsvari síðari sinn hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið þó hann
sé styttri í spunan en oft er hér, enda með glaðlyndustu ræðumönnum hér í þingsal. Hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé sagði í viðtali sem að ég held að hafi verið í Sprengisandi, en það gæti verið Víglínan, einn af þessum spjallþáttum strax eftir að málið var rætt hér sem sagt síðast, að hann teldi málið í sjálfu sér vera, ég held að hann hefur notað orðalega fallið, hann leiðrétti mig ef að en allavega á þeim nótum að hann reiknaði ekki með því að þeir tekið upp aftur. Hver svona nauðsyn þess að klára það núna í huga hv. þingmanns samanborið við það að taka til dæmis bara annaðhvort vísa því til ríkisstjórnar, það sem til frekari vinnslu, eða taka það upp í samræmi við frekari skoðun og aldurstengdum réttindum. Hvað er það sem að er einhver önnur leið fær í huga þingmannsins heldur en sú sem hann leggur til að fresta einvörðungu gildistökunni til júní á þessu ári, því að það má öllum vera ljóst að það eru miklar efasemdir hjá mörgum hér í salnum að það sé skynsamlegt. Telur þingmaðurinn ekki að það væri ástæða til þess að gefa málinu tíma til að þroskast aðeins? Það auðvitað þroskaðist það dálítið hér í umræðunni sem hér fór fram fyrri hluta 3. umræðu, en það má heldur ekki gleyma því að fyrri umræða hér á þingi styttist allverulega þegar menn áttuðu sig á því að það voru bara stuðningsmenn málsins á mælendaskrá og þeir tóku sér allir af mælendaskrá til þess að klára þá umræðu. Þannig að það hefur nú einhverjum trikkum verið beitt líka á fyrri stigum í að koma málun áfram án þess að þau var öll sérstaklega málefnaleg. Þá svarar andsvari í síðara sinn hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, ég held að hv. þingmaður, já, við erum í það minnsta ekki sammála ef hv. þingmaður er að kvarta yfir því að málið hafi ekki fengið nægan tíma til umræðu hér í þingsal. Það eru býsna margar stundir sem hafa farið í það, sem er vel. Þetta er mikilvægt mál. Ég verð að játa það, hv. þingmaður og hv. forseti, virðulegur forseti, að ég einfaldlega man ekki eftir umræddu viðtali. Kannski er hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson að spila það núna. Kannski ég þagni og heyri hvað er á ferð. En ekki man ég, virðulegur forseti, nákvæmlega hvað orð ég lét falla í umræddu viðtali. Mörg voru þau viðtölin þessi mál. Því að þetta er mál sem margir hafa skoðun á. Án þess að ég ætla að geta eitthvað sérstaklega í eyðurnar, þá var ég á þessum tíma að ræða það að sennilegast væri málið þannig vaxið að það næði ekki að gera breytingar á því fyrir næstu sveitarstjórnarkosningar, sem er augljóst að ég er enn sama sinnis, samanber breytingartillögu mína núna. Hvað varðar að vísa málinu aftur til ríkisstjórnar að hvort mín leið sé svo eina rétta, nei. Það eru nokkur ár síðan ég lét af þeirri trú minni að ég hefði alltaf rétt fyrir mér, virðulegur forseti. Að mín leið væri alltaf svo eina rétta. Ég hef verið tilbúin að hlusta á hvað aðrir hafa fram að færa. Það hef ég gert með opnum huga í þessari umræðu. Í nefndinni, hvar gestir hafa komið. Við brugðumst við áliti marga gesta í nefndaráliti í hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd, og þegar hefur verið brugðist við þannig að það er ekki lengur hugsunin að það taki gildi fyrir næstu sveitarstjórnarkosningar. Ef að það er krafa okkar hv. þingmanna að ef að mál er ágreiningur í þingsal, þá verður þeim vísað til ríkisstjórnar til að vinna þeirri sátt að allir þingmenn séu sáttir við það og það fari í einum rómi í gegnum þingmálin, já þá, virðulegur forseti, munum við ekki afgreiða nein mál hér úr þessum þingsal. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, í máli þessu sem við ræðum hér kynnti ég mér rök með og á móti því að færa kosningaaldur
til sveitarstjórna niður í 16 ár. Ég ætla að byrja á því að fjalla hér aðeins rökin á móti. Færa má rök fyrir því að í þjóðfélaginu ríki æskudýrkun. Þetta birtist einkum og sér í lagi í því þegar fólk sækir atvinnu. Þannig það algengt að ef velja á milli tveggja hæfa umsækjenda starf, þar sem annar umsækjandinn 50 en hinn 30, þá eru 99% líkur á því að sá 30 verði fyrir valinu. Ekki horft til reynslu þess sem 20 árum eldri. Það óumdeilt að sá sem 50 við meiri reynslu á hinum ýmsu sviðum lífsins en sá sem 30. Í þessari umræðu eru það rök á móti að sá sem yngri en 18 ára hafi ekki djúpa lífsreynslu eða dómgreind. Almennt held ég að óhætt sé að segja að ungmenni 16 ára hafi lítinn áhuga á stjórnmálum eða sveitarstjórnarmálum. Það þó ekki við alla. Þetta kom meðal annars fram í viðræðum mínum við nokkur ungmenni á þessum aldri. Margir eru á þeirri skoðun að áhugasvið þessa aldurshóps snúist fyrst og fremst eigin persónlega hagi, vera vinsæll og viðurkenndur meðal sinna félaga, ná árangri og vera jafnvel miðpunkturinn í félagslífinu. Mikill meirihluti þessa aldurshóps býr í foreldrahúsum, í námi og á framfæri foreldra sinna þó einhverjir vinni fyrir sér. Sú hætta fyrir hendi að þau verði auðveldlega fyrir áhrifum af foreldrum sínum hvaða flokk beri að kjósa. Kosningarétturinn lýðræðisleg ábyrgð. Hann ekki gluggaskraut og ekki leikfang. En það má ekki gleyma því að kosningarétturinn einnig forréttindi vegna þess að það hefur kostað blóð, svita og tár á mörgum hópum að fá kosningarétt. Maður þarf að vinna fyrir honum og bera virðingu fyrir honum. Við getum ekki tekið hann sem sjálfsagðan hlut. Það má ekki misnota hann. Margir óábyrgir einstaklingar hafa misnotað þennan mikilvæga rétt. Það þarf fræðslu það í hverju það felst að fá að kjósa eins og til dæmis í sveitarstjórnarkosningum. Fræðslu sveitarstjórnarstigið, verkefni sveitarfélaganna og ábyrgðir. Þegar sótt ríkisborgararétt þarf viðkomandi að hafa búið hér á landi í minnsta kosti 7 ár. Við gerum einnig þá kröfu að viðkomandi standist íslenskupróf og hafi einhverja þekkingu á sögu lands og þjóðar. Verðum við ekki að gera sömu kröfur þegar kemur að því að fá mikilvæg réttindi eins og kosningarétt? Hugsanlegt að lækkun kosningaaldurs gagnist sumum stjórnmálaflokkum betur en öðrum og að það geti haft áhrif á afstöðu einstaka flokka eða þingmanna í þessari umræðu. Að ekki sé verið að hugsa ungmennin heldur búi einhver ótti hér að baki. Það að sjálfsögðu rök í málinu að sá sem ekki lögráða og hefur ekki kjörgengi ekki hafa rétt til þess að kjósa. Verður Alþingi þá ekki að breyta lögræðisaldrinum til samræmis ef lækka á kosningaaldur? Eða á Alþingi yfir höfuð að ákveða þetta mál? Þetta kannski eitthvað sem á heima í þjóðaratkvæði? 16 og 17 ára ungmenni eru ungmenni. Það styttist hins vegar hratt í það að þau þurfa að axla ábyrgð sem góðir og gegnir þjóðfélagsþegnar. Eigum við ekki bara að leyfa þeim að njóta þess að vera ungmenni þar til 18 ára aldri náð? En skoðum þá næstu rökin með því að færa kosningaaldurinn niður í 16 ár. Ungmenni sem eru 16 eða 17 ára hafa nægan þroska til að kjósa til sveitarstjórna. Sýnt hafi verið fram á þetta með rannsóknum meðan sem gerðar hafi verið við Háskólann í Minnesota í Bandaríkjunum. Þessi aldurshópur fullfær að taka upplýstar ákvarðanir. Það kemur fram í þessari rannsókn.
sem er athyglisverð. Einnig hafi verið sýnt fram á það að þekking þessa sama aldurshóps á þjóðfélagsmálum sé ekki lakari heldur en til dæmis þeirra sem eru 18 ára. Það sjónarmið hefur komið fram, meðal annars í Bandaríkjunum, að það auki mikilvægan áhuga á lýðræði almennt að færa kosningaaldurinn niður í 16 ár. Það eru einnig haldbær rök að segja að kosningaréttur 16 ára sé það að þeir skipti máli, ekki hversu áhugasamur þú ert að kjósa. 16 og 17 ára taka oft þátt í stjórnmálum, hjálpa til við að dreifa kosningabæklingum og svo framvegis. 17 ára einstaklingur getur til dæmis ekið öðrum einstaklingi sem er 18 ára á kjörstað. Núna í kosningunum þann 27. maí næstkomandi. Hinn 18 ára farþegi má kjósa en bílstjórinn sem er 17 ára má það ekki. Stundum horfum við á okkur sjálf sem aðskilin frá heimi ungmenna og að það sé svo svakalega langt síðan við vorum 16 ára. Við séum miklu þroskaðri heldur en 16 og 17 ára ungmenni. Sá sem er 16 ára og ákveður að fara út á vinnumarkaðinn, greiðir skatta og útsvar. Er það ekki rök í umræðunni að sá hinn sami eigi að fá að hafa eitthvað það að segja hvernig útsvari hans er varið? Fá eitthvað það að segja hverjir eru valdir til að stjórna í sveitarfélaginu þar sem hann býr? Sveitarfélagið hefur heimild til að halda í launaseðilinn hjá viðkomandi, en sá hinn sami fær ekki að halda á kjörseðli sveitarfélagsins. Þegar Víetnamstríðið stóð sem hæst, voru uppi háværar kröfur það í Bandaríkjunum að ef hægt væri að senda 18 ára ungmenni í stríð, jafnvel gegn þeirra vilja, ætti það þá eitthvað að fá að segja það hverjir stjórnuðu landinu og tæki ákvarðanir að senda þetta sama unga fólk í stríð. Á þessa kröfu var á endanum hlustað og Bandaríkjamenn breyttu stjórnarskrá sinni og færðu kosningaaldurinn niður í 18 ár. Sömu sjónarmið lágu að baki kröfu blökkumanna í Bandaríkjunum kosningarétt. Í Suður Dakóta í Bandaríkjunum getur 14 ára og 3 mánaða ungmenni ekið bifreið. Þau mega aka á kjörstað, en þau mega ekki kjósa. Eru ungmenni 16 og 17 ára eitthvað verri kjósendur en þeim sem eldri eru? Ég spyr. Við urðum nú vitni af nafnlausum svívirðingum á netinu í garð sumra stjórnmálamanna fyrir síðustu alþingiskosningar. Bak við þann ósóma voru einstaklingar með kosningarétt. Þeir þykja væntanlega nægilega þroskaðir til þess að kjósa, þó svo að hátterni þeirra hafi borið skýrt vitni annað. Oft er rætt þroska í þessari umræðu að ungmenni 16 og 17 ára séu ekki nægilega þroskuð. Þegar ég var 16 ára byrjaði ég í menntaskóla og fannst mér ég vera full þroskaður. Auðvitað var ég það ekki, en ég vissi þó ýmislegt stjórnmál. Ég var til dæmis með mynd af Lenín í herberginu mínu. Það var að vísu eftir á að hyggja ekki þroskamerki, enda maðurinn valdgráður einræðisherra og fjöldamorðingi. Ég get fullvissað ykkur það að það eru margir með kosningarétt í dag sem hafa ekki sýnt að þeir hafi þroska til þess að vera með hann, eins og ég hef áður nefnt. Víkjum þó aðeins að þeim rökum aftur að það sé ótækt að ungmenni fá að kjósa vegna þess að kjósi bara sama og foreldrarnir. Tökum dæmi. Segjum að einstaklingur sem er til dæmis rétt undir aldrinum 60 ára hafi kosið eins og foreldrar hans þegar hann var ungur og kýs ennþá samkvæmt því og sama flokkin. Ég held að það sé ekki hægt að banna honum að kjósa á þessum forsendum. Það væri náttúrulega óskandi að hann kysi nú rétt svona einu sinni, en það er önnur saga. Að öllu gamni slepptu þá held ég nú að þessi rök áhrif foreldra
haldi ekki. Er það ekki einmitt þannig að ungmenni keppast nú við að vera svolítið á öndverðum meiði við foreldra sína? Kosturum við það að þessi hópur 16 og 17 ára fá að kjósa er sá að þá fara stjórnmálaflokkar og þeir sem bjóða fram til sveitarstjórna kannski að hugsa meira málefni sem varða þennan aldurshóp. Aldur og lífsreynsla gera okkur öll þroskaðri. Við verðum til dæmis betri foreldrar með aldrinum og betri starfsmenn. En ég held að við verðum ekkert betri kjósendur með aldrinum. Það er ekkert nýtt að rökin gegn því að fá að kjósa sé að viðkomandi hafi ekki þroska til þess. Var það ekki þannig hér á landi að konur þurftu að berjast fyrir kosningarétti sínum? Var ekki sagt að þær hefðu ekki þroska til þess? Þurftu þær ekki fyrst að vera 40 ára aldri til þess að fá að kjósa? Sagði ekki fyrsta þingkonan okkar Ingibjörg K. Bjarnason að karlarnir hefðu ekki hlustað á hana til að byrja með? Sjálfsagt vegna þess að hún var ekki nógu þroskuð, fertug konan. Forræðishyggja í þessu máli er gamaldags hugsunarháttur að mínu áliti. Ég er hlynntur því að kosningaaldur verði lækkaður. Ég styð hins vegar breytingartillögu okkar Miðflokksmanna að málinu verði vísað til ríkisstjórnarinnar og fái vandaða og góða umfjöllun sem ég tel rétt undir þessum kringumstæðum. Ég fagna þessari umræðu og þeim athyglisverðu sjónarmiðum sem hér hafa komið fram. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, hér ræðum við frumvarp til laga um breytingu á lögum um kosningar til sveitarstjórna. Ég kem hér til að lýsa yfir stuðningi við breytingartillögu frá Kolbeini Óttarsyni Proppé að lög þessi öðlist, sem hljóðar þannig: lög þessi öðlast gildi 1. júní 2018. Og er það í rauninni í góðu samræmi við þá breytingartillögu sem ég hafði lagt fram hér fyrr ásamt nefndaráliti. Mig langar að koma inn á það að í mínum huga þá snýst þetta mál fyrst og fremst um kosningarétt en ekki önnur réttindi. Og eins og fram hefur komið ítrekað í umræðunni þá er það í góðu samræmi við barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og málflutning ýmissa þeirra gesta sem komu fyrir nefndina að eðlilegt sé að ungmenni öðlist réttindi stig af stigi, fái tækifæri til að axla ábyrgð jafnt og þétt eftir því sem að þau þroskast. Og á það var jafnframt bent að umsagnaraðilum og gestum fyrir nefndinni að þetta mál það að öðlast kosningarétt felur í sér tækifæri og réttindi til að nýta kosningarétt en ekki á sama hátt skyldu til að mæta á kjörstað. Enda er það í samræmi við það að ungmenni hafa mismunandi áhugasvið og þroskast mishratt. Önnur sum hafa miklar pólitískar skoðanir meðan önnur hafa minni áhuga á stjórnmálum á þessum aldri, hvort sem við hugsum aldurinn 16 til 18 ára eða 16 til 30 ára. Ég vil líka bara leggja áherslu á það að í þessum ræðustóli þá tölum við um tækifæri og rauninni það traust sem við getum sýnt ungmennum á mismunandi aldri, af því ég þekki það er hægt að treysta ungmennum
eftir því bara sem þroska þeirra vindur fram og legg áherslu á það að við nálgumst þetta mál frá því sjónarmiði. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstur til að veita andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég kem hér upp fyrst og fremst til þess að lýsa stuðningi við þá breytingartillögu sem og fagna því að við séum komin langt með að klára þetta mál og aðallega til að í raun hrósa hv. þingmanni fyrir að koma svona í rauninni inn í málið á þessum endaspretti með þessum hætti og hef kannski ekki mikið efnislega annað um þetta mál að segja. Ég tel það mikilvægt, líkt og hv. þingmaður Birgir Þórarinsson kom hér inn á áðan, að við treystum ungu fólki og við eigum að feta þessa vegferð, en hins vegar ekki sammála hv. þingmanni að við eigum að senda málið aftur til framkvæmdarvaldsins, heldur að halda því þess að það er núna. Þess vegna vil ég fyrst og síðast hvetja til þess að við hv. þingmenn reynum að klára þetta mál og koma því til atkvæða þingsins. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Norðaustur, afsakið. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og tel einmitt að það sé mikilvægt að Alþingi komist að niðurstöðu í þessu máli og ég tel að það sé mikilvægt að við þingmenn okkur takist að leiða máli eins og þetta til lykta hér í þingsal. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ágæta ræðu. Það eru nokkur atriði sem mig langar til þess að fá að koma inn á við ræðu hv. þingmanns Líneikar Önnu Sævarsdóttur. Það eru fjölmörg atriði sem komu fram í umsögnum og fyrir nefnd og hér í umræðum á fyrri stigum sem sagt eru á þá veru að lýst er miklum efasemdum það frumvarp sem nú er til umræðu. Mér leikur hugur á að vita hverjar efasemdaraddanna hv. þingmanni hefur þótt mest ástæða til að taka tillit til. Og þá kannski í leiðinni hver þessi meginatriði eru sem hún þenni þótti hvað efasemdirnar varðar þóttu halda best og hvers vegna hún telur að það sé ekki ástæða til þess að skoða það í rauninni með dýpri og yfirgripsmeiri hætti. Hún kom inn á að hún vildi bara horfa þröngt á þetta bara þessi eintöku réttindi en ekki fleiri, en vissulega þá komið fram það mikill fjöldi athugasemda sem eru á þann veg að miklum efasemdum er lýst. Hverjar þeirra efasemda þóttu henni vera veigamestar, ef svo má segja. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Það sem í rauninni, það er efasemdarandi sem ég finnst hafa skipt mestu máli og rauninni allan tíman í umfjöllun við málið, er það þessi skammi tími ef þetta hefði orðið að lögum fyrir sveitarstjórnarkosningarnar sem eru framundan, vegna þess að það er miklu fleira sem þarf að þroskast í umræðunni í samfélaginu
áður en það kemur að fyrstu kosningunum, miklu fleira heldur en það sem að opinberar stofnanir þurfa að sinna. Þannig að sem sagt, sá ungmennahópur sem kemur til með að fá kosningaréttinn yngri í fyrsta sinn, hann þarf ákveðinn tíma til þess að sem sagt, bara samsama sig þeim réttindum og taka þá í rauninni ákvörðun það hvort þetta eitthvað fyrir hvern og einn einstakling, hvort hver og einn einstaklingur vill setja sig inn í málin og nýta kosningaréttinn, og það alveg, ég myndi segja, nokkra mánaða eða nokkra ára umhugsun. Það eru þær efasemdir sem mér fannst veigamestar í þessu máli, og ég tel að tíminn sem að gefst fram á næstu sveitarstjórnarkosningu sé nægjanlegur bæði fyrir þessa umræðu og eins fyrir það sem að opinberir aðilar þurfa að vinna. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Það eru atriði sem hafa komið fram sem snúa að því nú hér fyrr í umræðunni var fjallað það til að mynda nafnlausan áróður og þar fram eftir götunum. Eitt af þeim atriðum sem var sérstaklega rætt á fyrri stigum umræðunnar var það hvernig samskiptum frambjóðenda og ólögráða barna yrði háttað í kosningabaráttu. Ég verð að viðurkenna, ég nú svo einfaldur, ég sé ekki alveg að það sé komin nein lausn á þessu. Þarf foreldrið að vera með þegar rætt kosningar við barnið. Það voru ýmsar umsagnir sem horfðu í þessa átt, og þetta kannski undirstrika hvað þetta kauðslegt að slíta þessi réttindi í sundur. Að menn sé að frambjóðendur megi herja á börn sem eru ólagráða og fjárráða, og hefur hv. þingmaður ekki áhyggjur af þessu atriði? Þá svarar andsvarið síðara sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka þingmanninum seinna andsvar. Þessi sjónarmið komu í sjálfu sér lítið til umfjöllunar í umsóknum eða fyrir nefndinni. Þau hafa hins vegar töluvert komið fram hér í þingsal. En hins vegar brugðust einhverjir af gestunum sem mættu brugðust nú við þessu og gerðu lítið úr því að foreldrar til dæmis hefðu áhrif á endanlegar ákvarðanir barna. En þetta auðvitað hluti af því sem að gefst þá tækifæri til þess að þroska í umræðunni á næstu árum með hvaða hætti geta stjórnmálaflokkar beint sinni upplýsingagjöf til þessa hóps. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, þakka þingmannum fyrir sína ræðu eða skýringar á afstöðu þingmannsins. Nú komið fram hér breytingartillaga að vísa málinu til ríkisstjórnar, og hún meðal annars rökstudd út frá því að málið sé stórt umfangi, sem það vissulega og það þarfnist þar af leiðandi betra utanumhalds og slíkt. Það með því að vísa þessu til ríkisstjórnarinnar til frekari vinnslu gæfi líka færi á því að skoða samhliða önnur tengd málefni tengd aldri, bílprófið, áfengiskaupaaldurinn og allt þetta sem við þekkjum, sjálfræðið og svo framvegis. Mér langar að spyrja þingmann út í þörfinni hvort að það geti ekki verið skynsamlegt að nota tækifærið og vísa þessu til ríkisstjórnarinnar ásamt þá þessum orðum að það skoða þetta allt í samhengi, til þess að þegar að kemur að kosningum eftir þá 4 ár, sveitarstjórnarkosningum, að þá séu menn búnir að mynda sér einhverja heildarskoðun af því hvar eiga þessi aldursmörk öll að liggja.
Það er óneitanlega ósamræmi í því að þú getur kosið 16 ára, þú megir keyra bíl 17 ára, þú megir kaupa áfengi 20 ára, vera inn á veitingarstað 18 ára. Það er að vera forseti 35 ára en það kemur þessu kannski ekki öllu við. En það er þetta er einhvern veginn ekki eðlileg samfelling sem finnst manni, eða mér í það minnsta. Þannig mér langar að spyrja þingmann hvort að það geti ekki verið betri leið að fela ríkisstjórninni þetta að gera með þessum hætti. Annað hitt er að ef við samþykkjum málið og lögin taka gildi, það er fyrir gang einhverju ára vinna, svo er kannski niðurstaðan svo að þetta hafi ekki verið rétt að fara þessa leið, að það hafi verið rangt af þinginu að samþykkja að leiða þetta í lög, þá þurfum við að taka lögin úr gildi með nýjum lögum. Og það sé nú ekki verri kosturinn ef svo staða kemur upp. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Þetta er vissulega næst besti kosturinn sem liggur fyrir, svo tillaga sem þingmaður ræddi hér um. Ég hef ekki neinar áhyggjur af þessu sem hefur verið rætt hér sem ósamræmi í réttindum. Mér finnst einmitt mjög góð rök fyrir að réttindin byggist upp með þessum hætti smátt og smátt. Fyrir sum eru líffræðileg rök eins og varðandi neyslu áfengis, aldursmörkunum við neyslu áfengis, öðru eru þroskafræði eða önnur rök varðandi þroska, líkamlegan og andlegan þroska eins og sem þarf að fara saman við akstur ökutækja eins og bíla. Og það eru félagsfræðileg rök og mér finnst alveg ágætt samræmi í þessu og einmitt að þetta sé í góðu samræmi við barnasáttmálann að réttindi öðlast ungmenni smátt og smátt og þar með ábyrgð. Annað sem að þingmaðurinn spurði var hvað? Það var, ég bara man ekki hvað það var, það kemur það í seinna andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, það sem ég var nú líka að spyrja var ef að svo óheppilega vildi til að niðurstaðan yrði sú að það hefur verið rangt að setja þessi lög, þá þurftum við að afnema þau. En ég get tekið undir það með hv. þingmanni, virðulegi forseti, að það sé skynsamlegt getur verið skynsamlegt að fólk öðlist réttindi í ákveðnum skrefum. Þá velti ég fyrir mér það að taka þátt í kosningum, það að velja sér fólk í fulltrúalýðræðiskerfinu okkar til þess að gæta hagsmuna sinna, setja sig ofan í stefnumálin, setja sig ofan í traustið, setja sig inn í það sem þarf að gera til þess að geta valið, til að geta sagt ég kýs þennan mann, þessa stefnu, þennan flokk. Hvort að það sé horft til þroska og allt þegar hv. þingmaður nefndi, hvort að það sé þá lægsta levelið í rauninni, ef við horfum á þetta þannig, var ekki nær að flytja þetta þá bara ofar og segja að þetta er það stór ákvörðun, svo mikilvægt mál að fólk þarf að vera búið að lifa aðeins lífinu lengur til þess að geta tekið slíka ákvörðun, og ég nú horfði til mér svo bílpróf eða brennivín og allt þetta. Þá svarar andsvari í síðara sinn hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið. Já, þetta er nú svo vafi sem við stöndum alltaf frammi fyrir þegar við setjum lög hér, að við kynnum að vera að gera mistök. En þeir sem eru sannfærðir að þetta sé rétta leiðin, það eru þeir sem eru tilbúnir að styðja þetta frumvarp. Ungmenni öðlast kosningarétt til Alþingis við 18 ára aldur og miðað við það, þá finnst mér ekki sér til fyrirstöðu að 16 ára geti kosið til sveitarstjórna og rauninni kannski eðlilegt að fá tækifæri til þess að hafa áhrif á sitt nærumhverfi fyrr heldur en að mun taka þátt í kosningum á landsvísu.
Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég nú einn af þeim sem hef haft miklar efasemdir ágæti þess að fara fram með þeim hætti sem gert og lagt til í þessu frumvarpi. Röksemdirnar eru margar, en sú breytingartillaga sem hefur verið lögð fram að fresta gildistöku til 1. júní næstkomandi gefur mér einmitt tilefni til þess að draga þá ályktun að við ættum nú kannski aðeins að hægja á okkur, ættum nú kannski að nota tímann fram að svona næstu 2-3 árin til að marka stefnu þegar kemur að kosningum og kosningarétti og kosningaaldri almennt. Það hefur verið þannig hér í gegnum tíðina að þá hefur Alþingi borið gæfu til þess að ná svona sæmilegri sátt, víðtækri sátt breytingar á kosningalögum. Og af hverju það? Jú, það vegna þess að þetta ein af grunnreglum lýðræðisins. Og þess vegna höfum við talið og gegnum söguna talið það mikilvægt að við séum að þróa og þroska og breyta lögum og reglum kosningar, en við gerum það með þeim hætti að við séum sæmilega sátt sem flest, ef ekki öll. Hér í ræðu þegar þetta frumvarp kom hér og við byrjuðum og hófum 3. umræðu fyrir nokkrum vikum, og þá einmitt rifjaði ég upp ræðu sem Benedikt Gröndal, einn af leiðtogum og einn af, held ég, merkustu stjórnmálamönnum okkar á síðari áratugum, hélt hér í þessum sal, þar sem hann lagði einmitt áherslu á það hversu mikilvægt það væri að menn væru samstíga í þeim breytingum sem gerðar eru á leikreglum þegar við erum að tala það að velja kjörna fulltrúa, hvort heldur til Alþingis, til sveitarstjórna eða forseta Íslands. Við höfum á undanförnum áratugum verið að færa kosningaaldurinn niður. Ég einn af þeim sem hins vegar tek undir að við höfum kannski farið okkur aðeins og hægt. Það kann að vera. En ég held hins vegar að það sé nú betra að fara hægar heldur en hraðar eða of hratt. En við höfum hins vegar verið að veita stöðugt fleirum þau réttindi að velja kjörna fulltrúa í sveitarstjórnir til Alþingis. En þessum réttindum, þessi sjálfsögðu réttindum, fylgja auðvitað önnur og verða að fylgja önnur réttindi. Ég sé ekki hvernig við getum slitið í sundur kosningarétt annars vegar og hins vegar sjálfræði og kosningarétt og kjörgengi. En það gert í því frumvarpi sem við fjöllum hér. Og það nú kannski stærstu eða veigamesta gagnrýni mín á þetta frumvarp. Ekki endilega að við séum að lækka kosningaaldurinn, vegna þess að ég í hjarta mínu sammála það að við eigum að stefna að því að færa hér kosningaaldurinn niður, hvort að 16 ára akkúrat rétti aldurinn, við getum líka rætt það. En samhliða verðum við að reyna að átta okkur á því hvaða áhrif það hefur og hvort að það sé ekki rétt hjá mér og mörgum fleirum að það sé nauðsynlegt að stíga þá skrefið og færa sjálfræðialdurinn bara til þess að menn hafi þá raunverulega
sjálfræði til að nýta sér kosningaréttin sem verið að veita þeim. Vegna þess að við erum ekki að tryggja það með þessu frumvarpi. Við erum ekki að tryggja það. Og að við tökum það skref að það sé eðlilegt, og við segjum það er eðlilegt að sá einstaklingur sem hefur rétt til að kjósa sér fulltrúa, hann hefur leið óskoraða rétt til þess að bjóða sig fram í það embætti sem hann er að kjósa. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstur veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, þakka þingmannum fyrir ágæta ræðu og sjálfsögðu alveg í samræmi við þá ræðu sem hann hefur haldið hér í þessu máli fram að þessu. Ég fór að velta því fyrir mér undir ræðu þingmannsins hversu ósköpunum við erum að afgreiða þetta mál núna. Það í sjálfu sér þjónar engum tilgangi. Það er ekki kosningar fyrir en eftir 4 ár. Það er ekki eins og það gagnist núna. En einhvern veginn í stað þess að reyna að ná sátt málið, koma á friði málið, og þá ætti að flutningsmenn þess að keyra hér í gegn núna í eins miklu ósætti og mögulegt er, það finnst mér alveg stórmerkilegt. Og ég fann að halda að þetta snúist í rauninni bara það eitt að geta sýnt hér að ákveðinn hópur getur náð þessu fram hér í þinginu. Ég held að þetta snúist ekki lengur málið sjálft. Þetta snúist bara það að það sé einhver kaup hér á baku tjöldin sem gera verkum og þetta málið að klárast. Mér finnst það ekki gott. Það er engin ástæða til að klára málið núna. Það er búið að gera málið þannig og höndum úr garði að það gagnast engum, ekki vinna eftir 4 ár. Þess vegna væri nær, og það er það sem ég langar að spyrja hv. þingmann út í, hvort að það væri ekki meiri sens að ná breið fylkingu á bak við þetta mál, þar sé að lækka kosningaldurinn með því að vísa málinu til ríkisstjórnarinnar, til umfjöllunar, til meðferðar, til þess að koma með tillögur, til þess að mennta fólkið, til þess að ná utan það heild og hugsanlega samræma akkúrat það sem hv. þingmaður nefndi í sinni ræðu sem er geysilega mikilvægt. Það er svolítið sérstakt að kosningaréttur og kjörgengi fari ekki saman og það er vitanlega ennþá skrýtnara að sjálfræðisrétturinn og kosningaréttur fari ekki saman. Það er mjög undarlegt ef við förum að hugsa það. Það var til þess að ég fór að velta fyrir hversu óskupónu er verið að keyra þetta mál hér í gegn. Til hvers? Halda þeir sem að vilja klára að þeir græði mikið á þessu næstu sveitarstjórnarkosningum? Ég efast það, veit ekki betur en kannanin sýni að það sé nú kannski Sjálfstæðisflokkurinn græði mest á því að unga fólki til að kjósa. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, hvers vegna ættum við vera að afgreiða þetta frumvarp núna? Ég kann ekki svarið við þeirri spurningu, en ég held að það sé óskynsamlegt, eins og ég sagði hér í ræðu minni. Ég held að það sé skynsamlegt, ég held að það sé eftirsóknarvert og ætti að vera eftirsóknarvert fyrir hvern einasta þingmann hér inni að reyna að ná almennri samstöðu þær breytingar sem við erum að gera á kosningalögum. Það eru þetta fordæmisgefandi hér, ef við ætlum að afgreiða mál, breytingar á kosningalögum í miklum ágreiningi. Það er þá fordæmisgefandi fyrir framtíðina. Við erum þá að gefa svona ákveðið fordæmi fyrir því að það sé hægt og það sé bara skynsamlegt og rétt að breyta einhverjum leikreglum þegar kemur að því hvernig við stöndum að vali á kjörnum fulltrúum. Ég vara við því. Ég hins vegar velti ég fyrir mig hvort að leiðin sé að vísa málinu til ríkisstjórnarinnar. Ég hef ákveðnar efasemdir það. Ég hygg að það sé vel hægt að taka þá ákvörðun hér og sameinast það að við höldum áfram að vinna málið. Hér í þinginu höfum forræði á því, en ég vek líka athygli á því að það er annað sem að veldur mér hugarangri og er ástæða fyrir gagnrýni minni, og hún er sú að ég sé ekki að það sé rétt að veita fólki annars vegar 16 ára atkvæðisrétt í sveitarstjórnum en meina því
að hafa atkvæðisrétt þegar kemur að alþingiskosningum. Ég vil nefnilega ganga lengra heldur flutningsmenn þessa frumvarps. En við þurfum líka að ræða af fullkominni hreinskilni hvaða áhrif lækkun kosningaaldurs hefur á bara barnaverndarmál almennt og hvernig við stöndum að því að verja réttindi barna hér á Íslandi. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Þetta eitt af þeir sem að þarf svo sannarlega að skoða sem hv. þingmaður nefndi hér. Hvernig ætlum við að halda utan um börnin? Hvernig ætlum við að halda utan um þá sem að fá þennan rétt? Þannig að hægt sé að segja með vissu þegar að því kemur að þessir einstaklingar hafi fengið þroska og tækifæri til þess að kynnast í hvað það að hafa þennan rétt. Ég get tekið undir það. Það sem að mig langar svona setna að vera veltu fyrir hv. þingmann sem að hefur efasemdir að þessi rétt er vísust til ríkisstjórnarinnar og allt er lagi með það, ég virði það algjörlega. En hugmyndin með því, hugmyndin, það gefur okkur eins og færi til þess að taka á þessum mismun sem er í kerfinu hjá okkur þegar kemur að því að verða sjálfráða, að kaupa áfengi, keyra bíl og svo framvegis. Það gefur okkur færi til að fara í rauninni heilda endurskoðun á þessu systemi öllu saman. Og með því að vísa til ríkisstjórnar, þá gæti ríkisstjórnin, þegar það er væntanlega einhver hérna inni sem að styðja hana, gæti hún tekið það í fangið og sinnt þessu af alúð og komið fram með mál, þingmál fyrir næstu sveitarstjórnarkosningar sem að gera það verkum að menn getur sameinast um það. Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, þetta er alveg rétt hjá hv. þingmanni að auðvitað gæti það verið skynsamlegt að ríkisstjórnin færi að vinna að samræmingu þeirra mála og hvenær eigum við til dæmis að lækka sjálfræðisaldurinn. Hvað þýðir það? Og hvaða öðrum lögum þurfum við að breyta? Ég hygg að við þurfum til dæmis bara að athuga hvernig það samrýmist barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Svo dæmi sé nefnt. En ég ætla bara að vekja athygli þingmannsins á einu. Og það er auðvitað þannig, verði þetta frumvarp samþykkt, þá erum við að taka ákvörðun um það að börn sem eru 12 ára í dag fái kosningarétt og verði komið með kosningarétt við næstu, eða sveitarstjórnarkosningar eftir 4 ár. Eitt af grunnatriðum sem kemur að kosningum er aðgengi frambjóðanda að kjósendum. Hvað ætla menn að gera? Eru menn að taka hér ákvörðun um það að tryggja aðgengi væntanlegra frambjóðanda í sveitarstjórnarkosningum eftir 4 ár að börnum sem ekki hafa verið fermd einu sinni, hvað þá að vera? Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni fyrir góða ræðu. Það eru atriði sem ég langar til að koma inn á sem snúa að því hann ræddi hér það að halda málinu á forræði þingsins til frekari skoðunar á næstu árum. Mér leikur hugur á að vita hvernig hann sér fyrir sér að það myndi gerast ef slík leið er fær. Ég held að það sé mikið til þess vinnandi að finna leið til þess að hægt sé að vinna málið áfram, skoða þetta heildstætt. Því að eins og hv. þingmaður hefur komið inn á hér í ræðu sinni fyrir í dag og sömuleiðis fyrir nokkrum vikum þegar við hófum 3. umræðu, er þessi stór undarlega staða að það sé verið að slíta í sundur kosningaaldur og sjálfræðisaldur, kjörgengi og kosningarétt. Og þetta því miður þá bara fæ ég þetta ekki til að ganga upp með neinum vitrænum hætti. Þegar síðan ofan á bætast áhyggjur af því með hvaða hætti samskiptum frambjóðenda og þessu yngstu kjósenda skal vera háttað ef þessi samþykkt er breytt, ef þessi breyting er samþykkt án þess að aðrar reglur séu aðlagaðar.
Því að ég hef ekki orðið var við það hjá þeim sem tala fyrir þessu máli hér í þingsal að þeir séu gegnumgangandi að tala fyrir því að aðlaga sjálfræðisaldurinn til lækkunar, svo dæmi sé tekið. Nema þá helst hv. þingmaður Óli Björn Kárason sem hefur talað skýrt í þeim efnum og fært fram ágætis rök fyrir því. En mér leggur hugur á að vita hvernig hann sæi fyrir sér, hv. þingmaður, að þessu sem sagt áframhaldandi vinnu hér innan þingsins gæti verið háttað. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, það eru auðvitað nokkrar leiðir til í því. Það gæti nú til dæmis, og væri kannski góður bragur að því, að allir þingflokkar sameinuðust það að taka ákvörðun að vinna að málinu. Að við getum sameinast það markmið að við ætlum að endurskoða kosningalögin og hugsanlega líka gera breytingar á stjórnarskránni vegna þess að við lækkum ekki kosningaaldur til Alþingis nema með breytingu á stjórnarskrá og það sé þannig. Og ég tel að formenn allra þeirra þingflokka sem hér eru geti vel komið sér saman það að skipa til verka fulltrúa allra þingflokka sem hafi þetta að markmiði að endurskoða kosningalögin, meðal annars aldurinn og líka hvort og með hvaða hætti við ætlum þá að lækka sjálfræðisaldurinn vegna þess að ég skil ekki frekar en hv. þingmaður Bergþór Ólason hvernig það gengur upp að veita mönnum annars vegar kosningarétt en gefa þeim ekki sjálfræði til að beita þeim kosningarétti eins og þau eða viðkomandi kjósandi telur rétt að gera eða tryggja að hann fari með þann kosningarétt sem frjáls einstaklingur. Og það auðvitað eitt af því sem að truflar mig mjög þegar kemur að þessu frumvarpi. En það sem truflar mig líka auðvitað það að þegar í ljós kemur að menn ætla að keyra mál af þessu tagi hér í gegn í ágreiningi, og það ekki lítill ágreiningur, þetta bara ágreiningur og það eru álitamál sem við eigum eftir að ræða og komast að niðurstöðu. Ef menn ætla að gera það í ágreiningi í þessum efnum, þá eru menn að setja hér ný viðmið það hvernig Alþingi Íslendinga ætlar í framtíðinni að standa að því að breyta lögum kosningar. Þá veitir andsvar síðara sinn hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Það var nú það sem ég langar að koma inn á hér í seinna andsvari mínu, einmitt þessi bragur sem á þessu að ætla að afgreiða breytingu á lögum eins og lögum kosningar í svona miklu ósætti sem að ég held að hljóti að vera fordæmalaust, því að auðvitað eru lög sveitarstjórnarkosningar þeirra gerðar að það ekki eins og þyrfti til dæmis aldursviðmið til alþingiskosninga breyta stjórnarskrá. En það enga síður þannig að þetta lög sveitarstjórnarkosningar, það að þeim sé breytt í ágreiningi, það held ég að nú verða menn að leiðrétta mig ef ég er rangt með, en það hlýtur að vera fordæmalaust og því miður bara alveg galið eins og það horfir við mér að ætla að breyta lögum eins og þessum. Einmitt eins og þessum. Það eru ótal margir lagabankar sem má breyta í ágreiningi og ég hef nú oft talað fyrir því að menn eigi að takast á og klára mál og menn eigi að slást í pólitík, en breytingar á kosningalögum þar þykir mér það ekki eiga við. Þá svarar andsvari í síðara sinn hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, við séum nú ágætlega samstíga, ég og hv. þingmaður Bergþór Ólason, í flestu, en þó að ég vilji nú ganga aðeins lengra heldur en hv. þingmaður þegar það kemur að einmitt að veita fleirum kosningaréttinn, það að segja lækka kosningaaldurinn og þar með sjálfræðisaldur. Ég bara segi, og það ekki tilviljun
að þegar að Benedikt Gröndal leggur fram hér frumvarp árið 1965 leggur hann til að kosningaaldur verði lækkaður í 18 ár, að þá í ræðu, ekki einu sinni, ekki tvisvar, ekki þrisvar, heldur að rauði þráður í hans ræðu, að menn gefi sér góðan tíma til þess að ræða þessa tillögu hans. Það liggja ekkert á og það sé svo mikilvægt að menn afgreiði málið í sátt, hafi nægan tíma til að mynda sér skoðun og ná sátt málið. Og ég skil ekki þegar að það liggur fyrir að það eru 4 ár þangað til að lækkunin kemur þó raunverulega í gildi, að menn sé ekki tilbúnir að skoða málið í sátt. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. Forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni fyrir prýðisgóða ræðu og ég hjó eftir því í ræðunni að þingmaðurinn talaði að við erum að gera þetta í breiðri sátt að breyta svona lögum og ég tek algjörlega undir það og hann vitnar í Benedikt Gröndal sem flutti frumvarp þetta mál 1965 og þetta var nú á lögum nokkrum árum seinna, ég man ekki hvaða ár einu sinni. En í því ljósi langar mig að spyrja þingmanninn hvort við ættum þá ekki, af því að ég er sammála það að við eigum að vanda okkur, hvort við ættum þá ekki að ganga enn lengra í því að tala þá meira að segja bílprófsaldur og sjálfræðisaldurinn. Ég var eitthvað að googla hérna áðan og langa til, með leyfi forseta, það var spurning sem ung stúlka 14 ára gömul sendi umboðsmanni barna fyrir 2 eða 3 árum og spyr, verður maður ekki, með leyfi forseta, verður maður ekki fjárráða 16 ára og sjálfráða 18 ára? Þá svarar umboðsmaður, nei, einu sinni urðu börn sjálfráða 16 ára en fjárráða 18 ára. Á 1997 var þessu breytt þannig að það var sjálfræðisaldurinn var hækkaður í 18 ár. Fólk verður því bæði sjálfráða og fjárráða 18 ára. 18 ára aldurinn er líka kallaður lögræðisaldur. Þess vegna langar við að spyrja þingmann, gætum við ekki að vanda okkur enn meira og jafnvel í sömu andráni að ræða bílprófsaldurinn vegna þess að mesta slysatíðni í umferðinni er hjá ungu fólki sem er ungum drengjum og stúlkum sem eru 17 til 18 ára. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég hygg að ég fari rétt með þegar ég segja að samkvæmt könnunum sem gerðar hafa við að því að hv. þingmaður var að tala bílprófsaldur, þá er það þannig að bílprófsaldur í Bandaríkjunum er 16 ár. Það er 17 ár hér. Slysatíðni í Bandaríkjunum fólki 16 ára á fyrsta ári bílprófs er sú sama og 17 ára á fyrsta ári bílprófsins. Það er að segja, ef við myndum lækka bílprófsaldurinn hingað niður í 16 ár, að það er ekki líklegt að það muni leiða af sér einhverja fjölgun til dæmis bílslysa. Það er nefnilega æfingin skapar meistarinn í þessum efnum. Og ég hygg að, og núna það eru nokkur ár síðan að menn tóku þá held ég skynsamlega ákvörðun að menn geta fengið æfingaaksturs-leyfi 16 ára og það hefur gefist vel og það hefur örugglega leitt til þess að alvarlegum slysum hefur fækkað. En þegar við ræðum það
að lækka þá sjálfræði aldurinn, vegna þess að ég kemst ekki fram hjá því að það verði að vera samhengi á milli kosningaaldurs og sjálfræðis. Þá verða menn líka að bara velta fyrir sér hvaða áhrif hefur þetta þá á önnur atriði sem okkur þykir vænt um. Það voru nefnilega ákveðin rök fyrir því að menn tóku hér ákvörðun að hækka sjálfræðisaldurinn upp í 18 ár. Og rökin voru fyrst og fremst þau að við vildum halda lengur verndarhendi yfir börnunum okkar. Þá veitir andsvar í síðara sinn hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. Forseti, ég þakka þingmanninum fyrir þetta svar. Þá er það reynsla, segjum við frá Bandaríkjunum, að það er ekki meiri slysatíðni þó að bílprófsaldurinn sé 16 ár. Það er æfingin sem skapar meistarann. En mér datt þetta nú bara í hug þegar við erum að tala um að samræma aldur til hinna ýmsu þátta, en við getum verið sammála um það að kosningaaldursbreytingar eða svona stórar breytingar þurfum við að taka í sátt, í breiðri sátt. Og það værum við ekki að gera núna ef þetta er samþykkt þessi breyting nú í vor með þessari breytingartillögu eins og frá hv. þingmanni Kolbeini Óttarssyni Proppé. Þess vegna er ég sammála þeirri breytingartillögu sem að hv. þingmaður Bergþór Ólason kom með að vísa þessu til ríkisstjórnarinnar. Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég held ég þurfi ekki að svara hv. þingmanni öðrum heldur en þessu. Ég hef verið fylgjandi því að lækka hér kosningaaldur. Ég greiddi því atkvæði á landsfundi Sjálfstæðisflokksins að lækka skyldi almennan kosningaaldur, þar að segja líka til Alþingis. Ég var þar undir, ég var þar í minnihluta. Það munaði ekki miklu. Það eru skiptar skoðanir í Sjálfstæðisflokknum eins og ég hygg að sé í vel flestum flokkum. En mér finnst það erfitt að sætta mig við að vera stillt upp við vegg, eins og mér sýnist að það sé verið að reyna að gera hér með framlagningu þessa frumvarps, að í rauninni neyða mig til þess að leggjast gegn máli sem ég er að mörgu leyti sammála, nema ég tel að það séu svo miklir fingurbrjótar og brotalamir í frumvarpinu að það bara hreinlega gangi ekki upp. En ég get tekið undir með flutningsmönnum frumvarpsins þegar kemur að lækkun kosningaaldurs, en það verður þá að vera samkvæmni í hlutunum. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. Forseti, já, við ræðum hér þetta frumvarp að lækka kosningaldur barna niður í 16 ár og höfum rætt það hér fram og tilbaka, og síðan er komin breytingartillaga og svo er komin hér frávísunartillaga frá Bergþóri Ólasyni. Það segir með leyfi forseta: Í ljósi umfangs málsins og þeirra sjónarmiða sem komið hafa fram við umræðuna er rétt að leggja til að frumvarpinu verði vísað til ríkisstjórnarinnar svo tími gefist til að undirbúa málið nægilega vel.
og ég tek heils hugar undir þessa greinargerð eða í frávísunartillögunni og í ljósi þess sem maður hefur heyrt frá vísum mönnum og meðal annars vitnað hér í ræður og frumvörp síðan 1965 þar sem virtir alþingismenn og alþingismaður þá háttvirtur fyrrverandi þingmaður Benedikt Gröndal talaði að við yrðum að vanda okkur til slíkra ákvarðanatöku í svona stórum málum. Ég spurði síðasta ræðumann hvort við ættum þá ekki að ganga enn lengra og fara þá í breytingu á bílprófsaldri og hann var nú ekki alveg sammála því en maður lesið það í fréttum að mikið af ungu fólki lendir í slysum einmitt á þessu fyrsta til öðru ári sem þau hafa bílpróf en það hefur reyndar minnkað eftir að æfingaaksturinn kom til hjá fólki sem 16 ára en í sambandi við kosningarnar þá þurfum við að vanda okkur í þessu og koma þessu í breiðri sátt til laga ef það yrði þá á lögum. Það nú líka þannig í lögum að unglingar eða ungt fólk sem 18 ára það má fara inn á vinnuvítingastaði en það verður að horfa á hina neyta áfengis, það má ekki neyta áfengis fyrir hinn tvítugt. Þegar ég var ungur og fékk kosningarétt þá var maður að vera tvítugur og ég held að ég geti fullyrt það að á þeim tíma þegar ég var tvítugur þá var ég ekkert mikið að velta þessu fyrir mér og ég heyri það á unglingum í dag sem ég tala við að þau hafa ekki mikinn áhuga á þessu svona heilt yfir. Það er eitt ungmenni sem treystir sig til að kjósa en það hafa líka komið eins og ég sagði hér í ræðu fyrir í dag að það komi mjög harðorðar ályktanir það að við eigum að láta ungt fólk í frið og leyfa því að taka út sinn þroska áður en að það er kosningarétt. Og eins þessi rök með sjálfræðisaldurinn og lögræðisaldurinn og svo þá kosningaraldur að þetta sé samræmanlegt þannig að það sé þurfi ekki að leita í raun og veru samþykkis foreldris hvort barnið megi kjósa. En mér finnst þetta mál ekki fullrætt og mér finnst að það þurfi að taka þetta eins og fram hefur komið í breiðri sátt á Alþingi að við getum verið stolt af því þegar að sú ákvörðun verður tekin að það hefur verið gert þvert á flokka á hinu háa Alþingi. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni ágætisræðu. Hv. þingmaður kom inn á að hann styddi frávísunartillögu frá hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni og mig langar aðeins að fá skýringar hjá hv. þingmanni af því ég fæ ekki alveg orð framsögumann frávísunartillögunnar til að koma heim og saman við sjálfa tillöguna. Því að þar er kveðið á að í ljósi umfang málsins og sjónarmiða sem hafa komið fram sé rétt að leggja til að frumvarpinu verði vísað til ríkisstjórnar
og með leyfi forseta, svo að tími gefist til að undirbúa málið nægilega vel. Hér hvergi talað þessa miklu sátt sem að hv. þingmaður kom hér sjálfur inn á í sinni ræðu. Hér ekki talað það sem að margir hv. þingmenn, og ég held að ég fari ekki rangt með að hv. þingmaður Sigurður Páll Jónsson þeirra hafi komið inn á að það þurfi að skoða samræmingu á réttindum hvað varðar aldur líka. Þannig að mig langar aðeins að spyrja hv. þingmann hvers vegna ekki kveðið á þetta í frávísunartillögunni, af því að við lestur frávísunartillögunnar ekki að sjá að málið eigi neitt að breytast. Það er bara að undirbúa það betur eins og það í dag, efnislega. Svo langar mig að spyrja hv. þingmann í ljósi þess að hann talar þá nauðsyn að koma á breiðri sátt og það fara aftur til ríkisstjórnarinnar og komi hingað inn aftur og verði afgreitt í sátt. Hvort að það eigi í huga hv. þingmanns við öll mál. Á það við öll mál frá til dæmis flokki hv. þingmanns, Miðflokknum? Munu þingmenn Miðflokksins leggja til að þeirra málum, ef það verður ekki sátt þau hér, verði vísað til ríkisstjórnarinnar svo hún geti unnið að breiðri sátt málið? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Kolbeini Óttarssyni Proppé fyrir þetta andsvar. Það nú alveg, ég get nú sagt það bara með fullri samvisku að verði málið samþykkt eins og hv. þingmaður leggur til með sinni breytingartillögu, að þá verður það ekki í breiðri sátt. Svo það sé nú bara sagt, það mín skoðun. Varðandi það að ef að þingmenn þingflokks Miðflokksins myndu leggja fram mál sem að þeir myndu vilja fá í gegn, en það yrði ekki breiðri sátt, hvort að það ætti að vísa því til ríkisstjórnar, þá nú að segja það að þetta mál nú stærra en það að það geti átt við öll önnur mál. Þetta er stórt mál, þetta er grundvallarmál sem að, eins og ég vitnaði í ræðuna áðan og fleiri þingmenn þar á undan, að margir eru sammála og held flestir að þurfa að taka í breiðri sátt. Þannig að ég finnst þetta nú kannski ekki alveg koma þessu máli við. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, þakka þingmanninum hv. svarið. Komið var inn á hér í umræðinu og eins og ég kom inn á í fyrir andsvari mínu og ég heyrði ekki að hv. þingmaður kæmi sjálfur inn á í sínu svari. Þessa umræðu sem hér hefur komið fram í dag og reyndar á fyrri stigum þessar umræðu að samræma beri þann aldur sem að ungmenni öðlast réttindi á. En að spyrja hv. þingmann hvort að hann telur nauðsyn á því, og ef svo þá langar mig að spyrja, virðulegur forseti, hv. þingmann hvort að hann sé þá ósammála samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins, en þar kveður í 5. grein á það að börn njóti sívaxandi réttinda miðað við aldur og þroska. Er hv. þingmaður ósammála Sameinuðu þjóðunum það? Og ég heyrði hv. þingmann, virðulegur forseti, segja hér áðan að þau sjónarmið höfðu heyrst að þetta láta unga fólkið í friði. Þess vegna langar mig til að spyrja hv. þingmann líka þá stöðu sem uppi í dag, nefnilega þá að varðandi ýmis réttindi öðlast börn og ungmenni öðlast ýmis réttindi fyrir áður en þau fá kosningaréttinn, fyrir 18 árin. Til dæmis ráða þau öllu sjálfsaflafé og gjafafé. Foreldrar þeirra geta ekki sagt þeim hvað það á að gera við þá peninga. Og við 16 ára aldur öðlast börn réttindi til að skrá sig í trúfélög. Geta tekið ákvörðun að fara í fóstureyðingar.
og þau geta tekið ákvörðun eða öðlast réttinn til að taka ákvörðun heilbrigðisþjónustu. Þau geta með öðrum orðum hafnað heilbrigðisþjónustu ef þau vilja og hv. þingmaður talaði að þetta væri mjög stórt mál. Það að taka ákvörðun að hafna heilbrigðisþjónustu getur verið gríðarlega stórt mál. Einfaldlega spurning líf og dauða hjá viðkomandi einstaklingi. Þann rétt veitum við börnum 16 ára. Er hv. þingmaður á móti því og vill hækka þann aldur sem ungmenni öðlast þessi réttindi við til samræmis við 18 ára kosningaaldur? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. forseti. Ég veit, svo ég kom inn á þetta sem þingmaður nefndi síðast, ég verð nú að viðurkenna það að ég vissi ekki að þetta væri í lögum, en ef þetta er svo að þá ég veit ekki hvernig ég á að svara því eiginlega. Mér finnst þetta ekki sambærilegt, ég vil nú bara segja alveg eins og er. Og í sambandi við sáttmála Sameinuðu þjóðanna er réttindi barna vissulega tekið fram þar að þau að njóta sammælis, en það er kannski svolítið vont að tengja það við akkúrat þetta mál sem við erum að tala um hér. En að samræma aldur lögræði, fjárræði og kosningaaldur, þar er ég er á því að það beri að samræma það bara í ljósi þess sem ég sagði áðan og fleiri þingmenn hafa sagt. Takk fyrir. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég þakka nú hv. þingmanni fyrir ágæta ræður sem hann hélt hér áðan. Það var eiginlega eitt sem að stakk mig meira heldur en annað í því sem hann sagði hér áðan. Þegar hann ræddi þá, staðreynd eða þá beiðni að þann vilja að ungt fólk væri látið í friði gagnvart áróðri og svo framvegis og kynningu. Þetta rifjaði upp fyrir mér að í meðferð nefndarinnar, stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar þetta mál, þá fengum við einmitt til okkar á fund nefndarinnar gesti sem ræddu einmitt í þessa veru. Það er að segja fulltrúar ungs fólks sem koma á vettvang höfðu áhuga á því að fá kynningu en vildu samt ekki, eins og þau sögðu sjálf, að pólitíkusar væri að þvælast í skólunum hjá þeim. Og það er eitt sem ég hafði þá áhyggjur af og hef enn, að það er sem sagt fyrirkomulag þess, vegna þess að við erum að tala um, verði þetta frumvarp að lögum, og þá erum við að tala um það að það þurfi með einhverjum hætti að nálgast grunnskólabörn. Og ég velti því fyrir mér hvort að hv. þingmaður hafi skoðun á því hvernig væri hægt að koma svona kynningum fyrir. Og það svo sem hefur ekki alveg með þennan kosningaréttaraldur að gera, en það var alltaf slegið mig að í den tíð þegar maður átti 6 ára börn þá fengu þau inn lúguna kynningabækling frá umferðarskólanum Ungir vegfarendur. En ég hef ekki orðið var við það að unglingar sem að verða 18 ára núna og verða þá 16 ára eftir að þetta frumvarp verður á lögum, að einhver slík kynning hafi verið í undirbúningi, hafi verið í gangi eða neitt slíkt. Og mér langar til að heyra álit hv. þingmanns á því hvernig hann telur að best væri að nálgast ungt fólk til að kynna fyrir því þessi réttindi og þær skyldur sem að kosningarétturinn felur í sér. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir þetta andsvar og ég get sagt það bara til með það að ég sé það þannig fyrir mér með þá fræðslu að hún yrði að vera fyrir hendi og það hefur ekkert verið rætt það akkúrat þann vinkil í þessari umræðu þetta frumvarp og
og það verður að segjast eins og að það má helst ekki ræða þessi mál í skólunum í dag nema að vissu leyti frá vissum aðilum. Þannig að ég geti sagt það bara að það þá partur af því að vanda sig í þessu máli svo að fræðsla til barna og unglinga yrði ennþá meiri inn í skólum. Og ég nefndi það nú einmitt í ræðu sem ég flutti hérna áðan um reynslu eins og á Norðurlöndunum og í Danmörku, að þar hörfu þeir frá þessari hugsun að lækka kosningaldur til 16 ára en jöku sem sagt bættu við í fræðslumálum pólitík, stjórnmál til þessa aldurshóp og fengu það út úr mælingum í könnunum að áhuginn jókst við það. Þó þeir lækkuðu ekki kosningaaldurinn í 16 ára heldur jöku fræðslu, áróður getum við sagt, að þá jókst áhugi unglinga á stjórnmálum þó þau hefðu ekki kosningarétt. Og það var mín hugsun fyrst þegar að þetta mál kom fram í haust að auka áhuga ungs fólks á pólitík en við betur athugaða skoðun er kosningaaldurs stærra en svo að það sé hægt að afgreiða það að svo komnu máli. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. Forseti. Já, ég skil áhyggjur hv. þingmanns vegna þess að það kom í ljós líka í meðferð þessar ágætu nefndar háttvirtrar að í máli fulltrúa menntamálaráðuneytisins að þar á bæ eru í sjálfu sér ekki til neitt efni, miðlægt efni sem hægt að senda til dæmis út í grunnskóla og framhaldsskóla en það virðist vera svo sem að það sé í svona valdi hvers og eins kennara hvernig hann eða hún með kynningu á stjórnmálastarfi og einhvern veginn þá slóða mig þannig að það væri í sjálfu sér miklu æskilegra og eðlilegra að skólayfirvöld, og þá er ég að tala um menntamálaráðuneytið, tækju höndum saman við stjórnmálin, við stjórnmálaflokkana og fengju sem sagt fulltrúa þeirra til þess að kynna fyrir börnum og unglingum í skólum sem sagt stjórnmál, og þá er ég ekki að tala um flokkastjórnmál, ég er að tala um stjórnmál á breiðum grunni. Og ég held einhvern veginn að eins og ég segi, þetta var ekki fyrir hendi þegar kosningaaldurinn var settur niður í 18 ár, þannig að þetta er í sjálfu sér ekkert nýtt, en ég held að áður en við tökum svo stórt skref sem að við erum og svona örlagaríkt eins og við erum að ræða hér, þá finnst mér að það er raunverulega ósanngjarnt að við ætlum unglingum að taka þátt í stjórnmálastarfi og kjósa ef að við erum ekki búin að veita þeim einhverja, ég ætla ekki að segja leiðsögn, þetta eru upplýsingar svona pólitískt ástand yfir höfuð, og þá segi ég aftur ekki í pólitískum áróði, ekki flokkspólitískum innrætingu, heldur svona almennum upplýsingum um gildi kosningaréttarins. Þetta er gott að fá álit hv. þingmanns á þessu. Þá svarar andsvari í síðara sinn hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. Forseti, ég þakka þingmannunum fyrir þetta ansvar. Mér þykir svolítið skrítið að heyra þessa, hvað á ég að segja, frétt til mín allavega að fulltrúar menntamálaráðuneytisins hafi komið með þetta inn á fund nefndarinnar, að það væri ekki í raun og veru nein sérstök fræðsla. Auðvitað ætti það að vera, ég er alveg sammála þingmannunum því, auðvitað ætti það að vera þá bara, hvað maður að segja, samhliða grundvallaratriði að ungt fólk gæti
gengið upplýst stjórnmál í kjörklefana ef það ætti að fá kosningarétt 16 ára. Það nú bara svoleiðis að það eru miklu færri heldur en fleiri sem að hafa sýnt þessu áhuga eins og fram hefur komið hvað eftir annað og einmitt að sú fræðsla væri stjórnmál en ekki flokkspólitíks fræðsla sem náttúrulega gengur ekki. Og ég vitnaði nú einmitt í það í ræðu hérna í haust þetta sama mál að þegar ég var unglingur þá var einn kennari sem vogaði sér að ræða þessi mál, alveg ópólitískt, en hann lét æfa okkur að standa upp og tala og þetta vakti einhverjar taugar upp í mínu brjósti sem að var síðan ekkert fyllt á eftir eins og ég sagði þá fyrir 40 árum síðar þegar ég bauð mig fram til Alþingis. Þannig að það full ástæða til þess að fræða ungt fólk stjórnmál og síðan myndi þau sér skoðanir í framhaldi af því þannig að þau viti það að hvað máli snýst en ekki bara það að þau geti farið inn í klefa og kosið eitthvað sem mamma og pabbi eða einhverjir segja að þeim að kjósa. Andsvörum lokið. Nú umræðum 11. dagskrármálinu frestað og það tekið út af dagskrá. Út af dagskrá eru jafnframt tekin dagskrármál nr. 12 til og með dagskrármál nr. 15. Útbytt á fundinum. Þingskjal 848 Félagsþjónusta sveitarfélaga frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjal 852 Vátryggingastarfsemi frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjal 863 Matvæli og fleira frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjal 864 Ættleiðingar frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjal 909 Staða hafnarsjóða og stefnumörkun í hafnarmálum skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Þingskjal 910 Nefnd framtíð Reykjavíkurflugvallar skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Þingskjal 917 Bankasýsla ríkisins fyrirspurn flutningsmaður Inga Sæland. Þingskjal 918 Ábyrgðarmenn og greiðsluaðlögun fyrirspurn flutningsmaður Ólafur Ísleifsson. Þingskjal 919 Mengunarhætta vegna saltburðar og hættulegra efna í nágrenni vatnsverndarsvæða höfuðborgarsvæðisins fyrirspurn flutningsmaður Ólafur Ísleifsson. Þingskjal 920 Gagnasöfnun vegna byggðar og atvinnuþróunar fyrirspurn flutningsmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi slitið.